yï tueŋ ë, ku tɔ nyi pan Bor, aye Muɔnyjäŋ de Magɔ̈r Aliap. Ku ka ë yï, Mawan yï tueŋ ë, ku tɔ nyi pan Bor, aye Muɔnyjäŋ de Magɔ̈r Aliap. Ku ka ë yï rin daai, ku tɔ cï rin wɔ yïr, ram ciɛl pan tueŋda, wun ë ye wä nyi jɔɔk. Ba ë nyi jɔɔk, ku ka rin ka la juɔɔr ëbɛ̈n, dɔŋ lur kuɔk par ë dït, ku nɔŋ pan acï lec pan tueŋda. Ku tɔ cï rin wɔ yïr, ram ciɛl pan tueŋda, wun ë ye wä nyi jɔɔk. Ba ë nyi jɔɔk, ku ka rin ka la juɔɔr ëbɛ̈n, dɔŋ lur kuɔk par ë dït, ku nɔŋ pan acï lec pan tueŋda. Aye raan media. Raan Victoria, Ɣɔc Makur. Kën na gɔ̈k ya. Acɔl Ɣɔc Makur. Cɔl Ɣɔc Makur. Dhaman ɣɔn kura cäŋ kueer. Go luel, yeŋa bï lɔu na? Go bil gɔ̈t na. Can bï rin acäŋ kur kueer bï kɔc tëde. Ɛn agut bil kënë. Acɔl Diktor. Ɛn cɔl Diktor. Ɣɔc Makur. Cïn kë ca looi. Cak a yuir ke yuir ya. Anyan acak we. An ke Makuën cï tɛ̈n, akɔn acäŋ ya, kɔn awany Makur, Agudau. luɔi keek. Adiɛɛr paan dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, paan dït athïn. Ku raan mut diɛɛr ke, ke Gäräŋ Deŋ Gulɔc, Gäräŋ Agut Magɔɔk, Gäräŋ Deŋ Gäräŋ. Raan thiin cïn dhɛl de cɔɔr anaŋ akuɛth wɛi guɔ, ke wën col wën ni tɔŋ alony mɔc. Raan thiin cïn dhɛl de cɔɔr anaŋ akuɛth wɛi guɔ, ke wën col wën ni tɔŋ alony mɔc. Kul bï aliɛr wai kën ayuën gɔk aliɛr acï woŋ thou nak dɛn. Raan thiin cïn dhɛl de cɔɔr anaŋ akuɛth wɛi guɔ, ke wën col wën ni tɔŋ alony mɔc. Kul bï aliɛr wai kën ayuën gɔk akööl acï woŋ thou nak dɛn. Raan thiin cïn dhɛl de cɔɔr anaŋ akuɛth wɛi guɔ, ke wën col wën ni tɔŋ alony mɔc. Raan thiin cïn dhɛl de cɔɔr anaŋ akuɛth wɛi guɔ, ke wën col wën ni tɔŋ alony mɔc. Raan thiin cïn dhɛl de cɔɔr anaŋ akuɛth wɛi guɔ, ke wën col wën ni tɔŋ alony mɔc. Raan dït de rɔk la liec mac. Makur ai rian nhiar majuk ana kino mar panda. Raan dït de rɔk la liec mac. Makur ai rian nhiar majuk ana kino mar panda. Panda de dɔŋ dɔr akini kan ŋɔŋ luŋ majuk. Luŋ kɔr panda lir kuany ku kuari. Kito ke gaya bany. Ajam jöŋ wɛɛi diɛi. Ithiɛɛduɔn mïth ka diɛl wak, le buk nyuɔ̈th pan Aŋakuei. Wek kɔc ë nyïïr man, yöŋ cï nyan wuɔ̈c nɔm ye. Adiɛl wac aca looi apiɛth. Ke adhiɛth ku mbïïr ku magök ke Daniel. Matɛr Magɔ̈k, muk tïŋ riɛɛr guɔ yɛn ayïn mawut. We buk ke nyuɔ̈th pan dɔŋ duɔ̈ɔ̈r. Ke nyaŋda ka buk leec apiɛth ë tony wok muk ku raan. Kë ye ca nɔŋ athiëëc bï cïn ë nyiɛɛi looi lɔ kërɛ ma wan dɔŋ duɔ̈ɔ̈r. Ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayɛn. Majöŋdït wai mïth ke Bor Alian. Ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayɛn. Makuur wai mïth ke Luɔl Bɛ̈ny. Ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayɛn. Mabekdït wai mïth ke Juɔ̈r Mac. Ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayɛn. Mabekdït ë rɔk la liec mac. Makuur ai lian nhiaar Majök ana kï nɔm maar panda. Mabekdït ë rɔk la liec mac. Makuur ai lian nhiaar Majök ana kï nɔm maar panda. Panda në dɔŋ dɔ̈ɔ̈r akïn ë gan ŋɔŋ löŋ Majök. Ë löŋ thɔ̈ɔ̈r ë panda le kuany ku kuari, kë tɔ̈ ke gäi abany ken. Ku yär wëu ma ca tem den, ku pan col ma beu. Ku kuur ma jaŋ jöŋ wɛɛi diɛi. Ithiɛɛduɔn mïth ka diɛl wak, le buk nyuɔ̈th pan Aŋakuei. Wek kɔc ë nyïïr man, yöŋ cï nyan wuɔ̈c nɔm ye. Adiɛl wac aca looi apiɛth. Ke adhiɛth ku mbïïr ku magök ke Daniel. Matɛr Magɔ̈k, muk tïŋ riɛɛr guɔ yɛn ayïn mawut. We buk ke nyuɔ̈th pan dɔŋ duɔ̈ɔ̈r. Ke nyaŋda ka buk leec apiɛth ë tony wok muk ku raan. Kë ye ca nɔŋ athiëëc bï cïn ë nyiɛɛi looi lɔ kërɛ ma wan dɔŋ duɔ̈ɔ̈r. Ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayɛn. Majöŋdït wai mïth ke Bor Alian. Ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayɛn. Makuur wai mïth ke Luɔl Bɛ̈ny. Ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayɛn. Mabekdït wai mïth ke Juɔ̈r Mac. Ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayɛn. Wunda na yïl Makuɛth, wunda në dhïŋ ë Bori, wunda ya thɔŋ ke wun Jiëŋ. Marum wä buk piɛth acie liu wun Aŋakuɛth, thɔn ku Makuën piɛth arɛɛr ke wä. Ka piɛth cuk ke ɣɔɔc wä le ku Makuur aɣɔc riaar. Wunda na yïl Makuɛth, wunda në dhïŋ ë Bori, wunda ya thɔŋ ke wun Jiëŋ. Marum wä buk piɛth acie liu wun Aŋakuɛth, thɔn ku Makuën piɛth arɛɛr ke wä. Ka piɛth cuk ke ɣɔɔc wä le ku Makuur aɣɔc riaar. Kë yï wɔ kɔc wuɔɔr wun ɛn cï cieŋ jiëër raan wun Aŋakuei aman tiɛɛl. Ku dhïŋ ë piɔ̈u tɔ̈ ke yïn Maliɛm, na yöök kuur mɛn ë thoŋ Bor, ku ayïn ë riääk, ku cä muɔ̈ɔ̈th mïth ka Aŋakuɛth ɣään wääc, ku lek lök na kɔc man. Kë yï wɔ kɔc wuɔɔr wun ɛn cï cieŋ jiëër raan wun Aŋakuei aman tiɛɛl. Ku dhïŋ ë piɔ̈u tɔ̈ ke yïn Maliɛm, na yöök kuur mɛn ë thoŋ Bor, ku ayïn ë riääk, ku cä muɔ̈ɔ̈th mïth ka Aŋakuɛth ɣään wääc, ku lek lök na kɔc man. Gal ma kuɔn. Yar mal Mariar, jɔn dudum thoŋ Majök. Ëna ye ke mun ni mɔr wun le yom ku ba nuan, wän raan Aŋakuɛth. Gal ma kuɔn. Yar mal Mariar, jɔn dudum thoŋ Majök. Ëna ye ke mun ni mɔr wun le yom ku ba nuan, wän raan Aŋakuɛth. Wunda na yïl Makuɛth, wunda në dhïŋ ë Bori, wunda ya thɔŋ ke wun Jiëŋ. Marum wä buk piɛth acie liu wun Aŋakuɛth, thɔn ku Makuën piɛth arɛɛr ke wä. Ka piɛth cuk ke ɣɔɔc wä le ku Makuur aɣɔc riaar. Wunda na yïl Makuɛth, wunda në dhïŋ ë Bori, wunda ya thɔŋ ke wun Jiëŋ. Marum wä buk piɛth acie liu wun Aŋakuɛth, thɔn ku Makuën piɛth arɛɛr ke wä. Ka piɛth cuk ke ɣɔɔc wä le ku Makuur aɣɔc riaar. Kë yï wɔ kɔc wuɔɔr wun ɛn cï cieŋ jiëër raan wun Aŋakuei aman tiɛɛl. Ku dhïŋ ë piɔ̈u tɔ̈ ke yïn Maliɛm, na yöök kuur mɛn ë thoŋ Bor, ku ayïn ë riääk, ku cä muɔ̈ɔ̈th mïth ka Aŋakuɛth ɣään wääc, ku lek lök na kɔc man. Kë yï wɔ kɔc wuɔɔr wun ɛn cï cieŋ jiëër raan wun Aŋakuei aman tiɛɛl. Ku dhïŋ ë piɔ̈u tɔ̈ ke yïn Maliɛm, na yöök kuur mɛn ë thoŋ Bor, ku ayïn ë riääk, ku cä muɔ̈ɔ̈th mïth ka Aŋakuɛth ɣään wääc, ku lek lök na kɔc man. Gal ma kuɔn. Yar mal Mariar, jɔn dudum thoŋ Majök. Ëna ye ke mun ni mɔr wun le yom ku ba nuan, wän raan Aŋakuɛth. Gal ma kuɔn. Yar mal Mariar, jɔn dudum thoŋ Majök. diäär dït dɔŋ duɔ̈ɔ̈r kakë. Ya wan Barjɔk, ya wan Anyol, ya wan Barjɔk, ya wan, ya wan, Awan Barjɔk, ya wan Anyol, awan Barjɔk, awan Anyol, awan Barjɔk, awan Anyol, awan Barjɔk, awan Awan, awan Anyol, awan, awan Anyol, awan Barjɔk, awan Awan, awan Barjɔk, awan Anyol, awan Barjɔk, awan Barjɔk, awan Anyol, awan Barjɔk. Abun, abun, cï kɔc aa gel nyïn. Amɛn ke man atiɛl kuur kënë, ke baai rin ke bɛ̈ny. Anyin Maguet, nyan Agut Ajɔk, cï piŋ da Bol. ye këc guɛ̈n ŋö. Tiŋ kuɛɛr Ajak ku tiŋ Leŋ Makuëi alaat aca laŋ nhial baidït. Alɔŋdiɛn ë diäär ë kuëi, aca ciën nɔm nɔŋdiɛn ë dheŋ, kuëi athiek këc guɛ̈n ŋö. Tiŋ kuɛɛr Ajak ku tiŋ Leŋ Makuëi alaat aca laŋ nhial baidït. Alɔŋdiɛn ë diäär ë kuëi, aca ciën nɔm nɔŋdiɛn ë dheŋ, kuëi athiek këc guɛ̈n ŋö. Lɛ̈k thok ayen dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ku tiŋ Akuɔɔk ë Macar, alanda ka käny nhial many de. Na tik tiɛɛŋ nhial yïn bï cath rin ke kuëi nɔm la wic. Tiŋ kon kut, ku tiŋ nyaŋ, tiŋ Akuaŋ, Madul alath ke cäŋ kuïn de alath. Cɔl Macuɔɔr man Ajaŋ Biöör ka piööc diäär thii piɛn kuëi many de. Na tik tiɛɛŋ nhial yïn bï cath rin ke kuëi nɔm la wic. Tiŋ kon kut, ku tiŋ nyaŋ, tiŋ Akuaŋ, Madul alath ke cäŋ kuïn de alath. Akur Magɔn man ë Magɔn Biöör agut thic apiööc diäär thii cieŋ many de. Na tik tiɛɛŋ nhial yïn bï cath rin ke kuëi nɔm la wic. Tiŋ kon kut, ku tiŋ nyaŋ, tiŋ Akuaŋ, Madul alath ke cäŋ kuïn de alath. Akur Majur Thiɔ̈ŋ ke ye nyan aɣeec Bor Mathiäŋ në baidït. Na tik tiɛɛŋ nhial yïn bï cath rin ke kuëi nɔm la wic. Tiŋ kon kut, ku tiŋ nyaŋ, tiŋ Akuaŋ, Madul alath ke cäŋ kuïn de alath. Atɔŋ Malin Kuai, man Thiɔ̈ŋ Maguit kën Aluɛɛl many man Ajaŋ Kueer. Na tik tiɛɛŋ nhial yïn bï cath rin ke kuëi nɔm la wic. Tiŋ kon kut, ku tiŋ nyaŋ, tiŋ Akuaŋ, Madul alath ke cäŋ kuïn de alath. Aluɛɛl Biɛɛr nyan ë wun ë Juet Mathɔndït, ke man Acuer nyan ë wun Ariik. Na tik tiɛɛŋ nhial yïn bï cath rin ke kuëi nɔm la wic. Tiŋ kon kut, ku tiŋ nyaŋ, tiŋ Akuaŋ, Madul alath ke cäŋ kuïn de alath. Man Deŋ Thiɔ̈ŋ agut Akuac. Na tik tiɛɛŋ nhial yïn bï cath rin ke kuëi nɔm la wic. Tiŋ kon kut, ku tiŋ nyaŋ, tiŋ Akuaŋ, Madul alath ke cäŋ kuïn de alath cï kuëi. Tiŋ kuɛɛr Ajak ku tiŋ Leŋ Makuëi alath aca laŋ nhial baidït. Alɔŋdiɛn ë diäär ë kuëi, aca ciën nɔm nɔŋdiɛn ë dheŋ, kuëi athiek këc guɛ̈n ŋö. Tiŋ kuɛɛr Ajak ku tiŋ Leŋ Makuëi alath aca laŋ nhial baidït. Alɔŋdiɛn ë diäär ë kuëi, aca ciën nɔm nɔŋdiɛn ë dheŋ, kuëi athiek këc guɛ̈n ŋö. Tiŋ kuɛɛr Ajak ku tiŋ Leŋ Makuëi alath aca laŋ nhial baidït. Alɔŋdiɛn ë diäär ë kuëi, aca ciën nɔm nɔŋdiɛn ë dheŋ, kuëi athiek këc guɛ̈n ŋö. Lɛ̈k thok ayen dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ku tiŋ Akuɔɔk ë Macar, alanda ka käny nhial many de. Na tik tiɛɛŋ nhial yïn bï cath rin ke kuëi nɔm la wic. Tiŋ kon kut, ku tiŋ nyaŋ, tiŋ Akuaŋ, Madul alath ke cäŋ kuïn de alath. Cɔl Macuɔɔr man Ajaŋ Biöör ka piööc diäär thii piɛn kuëi many de. Na tik tiɛɛŋ nhial yïn bï cath rin ke kuëi nɔm la wic. Tiŋ kon kut, ku tiŋ nyaŋ, tiŋ Akuaŋ, Madul alath ke cäŋ kuïn de alath. Akur Magɔn man ë Magɔn Biöör agut thic apiööc diäär thii cieŋ many de. Na tik tiɛɛŋ nhial yïn bï cath rin ke kuëi nɔm la wic. Tiŋ kon kut, ku tiŋ nyaŋ, tiŋ Akuaŋ, Madul alath ke cäŋ kuïn de alath. Akur Majur Thiɔ̈ŋ ke ye nyan aɣeec Bor Mathiäŋ në baidït. Na tik tiɛɛŋ nhial yïn bï cath rin ke kuëi nɔm la wic. Tiŋ kon kut, ku tiŋ nyaŋ, tiŋ Akuaŋ, Madul alath ke cäŋ kuïn de alath. Atɔŋ Malin Kuai, man Thiɔ̈ŋ Maguit kën Aluɛɛl many man Ajaŋ Kueer. Na tik tiɛɛŋ nhial yïn bï cath rin ke kuëi nɔm la wic. Tiŋ kon kut, ku tiŋ nyaŋ, tiŋ Akuaŋ, Madul alath ke cäŋ kuïn de alath. Aluɛɛl Biɛɛr nyan ë wun ë Juet Mathɔndït, ke man Acuer nyan ë wun Ariik. Na tik tiɛɛŋ nhial yïn bï cath rin ke kuëi nɔm la wic. Tiŋ kon kut, ku tiŋ nyaŋ, tiŋ Akuaŋ, Madul alath ke cäŋ kuïn de alath. Man Deŋ Thiɔ̈ŋ agut Akuac. Na tik tiɛɛŋ nhial yïn bï cath rin ke kuëi nɔm la wic. Tiŋ kon kut, ku tiŋ nyaŋ, tiŋ Akuaŋ, Luɔnda buk jɔl gɔl. Raan jam ënë cɔl Lëu Athiɛŋ Wël. An ke head of the MCs. Ku kɔc ka abï röt lueel, buk luɔnda buk jɔl gɔl. Ee Nhialic pïïr. Raan jam ënë cɔl Dun Majur Deŋ Lual. An one of the MCs. Panda wec cak leec, ɛn ë cɔl Kuɔl, Kuɔl Ateny Kuɔl, ɛn one of the MC ëköölë. Wek cuk loor në ye kööl thiekic, cïn paan dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, cïn en nɔm mar, ku cɔl week. Recognition ba ke gam, bɛ̈ny guest of honor, Deputy Minister of Cabinet Affairs, Honorable Alier Samuel Ateny, yïn cuk loor në ëköölë. Patron of the day në ëköölë, ku aliu, ku wek wä tuɔi acting commissioner, yen executive director county, Lier Makec, yïn cuk loor. The special guest of today, Lord Mayor Diar Agot Alier, yïn cuk loor. The special guest of today, former commissioner Bor County, James Gai Makor Lek, yïn cuk loor. The chairperson of Jonglei Electoral Commission, Honorable Tuor Majong Guec, yïn cuk loor bɛ̈ny. Jonglei Youth Union, represented by the deputy chair, Jacob Mationg Tong, yïn cuk loor. Makam Paramount Chief, tɔ̈ Deputy Paramount Chief, Gordon Anon Akol, acuk loor në ëköölë. Representative ke BCYA, tɔ̈ acting chairperson BCYA Bor, Yuin Garang Kur, tɔ̈ deputy chair BCYA Juba, Ajaŋ Yuɛl Ajak, ku tɔ̈ new elected chair BCYA Bor. Atɔ̈ Bor Makur, cï wɔ bï neem në ëköölë, cï ëkööldɛn cɔl thiekic, tɔ̈ Jɔk Mariar, cï ëkööldɛn cï cɔl thiekic, wek cuk ke leec wën kaman cath kenë week. Bɛ̈ny Gai Agɔɔk, man cï kɔɔr bɛ̈ny BCYA wäär, ku në kë yen dhööc tök, go mande, go lööm në ëköölë, yïn cuk loor, yïn bɛ̈ny. Ee dhööc ë ke ya tök, ee riɛn Mariar Manyaŋ, ku na ca bɛ̈n ëköölë, ke yïn cuk loor. Thank you. Wek panda, në little introduction ca looi, kɔc cï bɛ̈n kedhie, wek ca ke recognize në nyïn kuɔn yic. Recognition ca gam, yen ka ban an kɔ̈ɔ̈c, ku an bï mic kɔ MC, alëu athiëk, aba cɔɔl, bï program da bï bɛ̈n jɔɔk. Peter Alëu, yïn bï bɛ̈n. Ee yen wek cuk kek leec. Raan ku cïn Kuɔl Ateny nɔm määr ënë, taban paan Aŋakuei ke ye paan dɔŋ duɔ̈ɔ̈r anɔŋ mɛride. Acïn, taban acïn kë cï dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, acïn kë cï dhiëth. Yen raan cɔl Debor Makuën Akei ku Deŋ Tual atɔ̈, atɔ̈ thïn ënë. Wek cuk ke rɔt recognize, ku ba tɔ̈ piɛth wën dɔŋ duɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈ny Aŋakuei Wrestling Association, Arɛ̈ŋ Maguën Kök, adhil tɔ̈ ënë, ee kën lueel. So yïn cuk recognize, ku na cuk nhïïm, cuk nɔm määr ke we juëc we kɔc kuɔ. Agut cï tënë kë jamda buk gɔl. Akɔl ë cuɔl, ku program ana nɛ̈ŋ kɔc tɔ̈ kënë yen ka cäŋ yen, ee kɔc kedhie cï kek gɔl. Ku man cïn akɔl cuɔl, ku cɔk kɔc ala jam alë ëbɛ̈n, ku wɔ bï jäl ë na lë thaa 9 rin wakɔ̈u. Ku na lɔɔr baai thaa 9 rin wakɔ̈u, yïn cï jam, yïn bï piɔ̈u riääk lɔŋ wan lɔɔr paandu, ku piny ɣer, ku kɛn jam. Kënë athönku week, na cï jam na cï lɔ dëër, ke Nhialic abï tɔ kenë yïn. Agut cï tënë, ke kɔc buk ke cɔɔl aa kɔc ë kanitha, tɔ Bishop Abraham nɔn ë Jiël, bï këdɛn bï jɔɔk thok në lɔ̈ŋ, go raan dït cä cɔɔl. Paan cï guëër, paan Baidït ku ye paan Bor, ku jɔl a paan Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, cie kënë looi në ye kööl wec akë loor, go mat ɣɔn week në ye kööl në rin ke wun ku wä, ku jɔŋdït lɔ jek. Kɛn bï lɔ̈ŋ lieu thok, kɛn ke raan cɔl Daniel Manyɔŋ Ayuɛn, kɛn ye Archdeacon Manyde. Kë bä man ye cök, ë bishop de diocese na thɔ̈ɔ̈c, yen ka cï lɔ lɔ̈ŋ tï. Pa ë paan de Baidït cï guëër, ku paan Bor aye muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Lon bä looi në yemɛnë, ë lɔ̈ŋ ke bä lieu thok, ku bï Baibol bï bɛ̈n, bï kë thii lueel, can ayuk nyiic, thaa ë bï kuur, man ë lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda, yïn cu leec arëët Nhialic de käi de piɔ̈u, Nhialic de riɛɛr ku riëëu, Nhialic de käi de piɔ̈u. Yïn thiëcku në yemɛn miäk, yïn man cï wɔ maan nïïm në yeköölë. Yïn cï kɔcku ŋɔ̈ɔ̈n ë ɣän waac, ku yïn cï kɔcku kɔc cï wɔ ye leec. Yen Kërtho Bɛ̈nydïïtda, acä akutnhom de Bɛ̈nydït cï guëër ëtɛ̈n ë köölë, acä muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Taban, kë wɔ bï cïn kaam alë bɛ̈n cök de Baibol kueen. Ku la ye wɔ ke rɛɛc cök, ku ya liep, bï liep thok de lɔ̈ŋ, ku jɔl a cök de Baibol. Acie kë bï cem. Cɛn Nhialic pïïr. Dit buɔɔt, dit David. Dit buɔɔt, ku thiërrou, ku dhetem. Ee jam ku lueel. Alë Yakoba dhïn duɔ̈ɔ̈p bei në pɛɛi cï wɔ wɔ cït kɔc nyuɔ̈ɔ̈th. Goku thok thiäŋ në dɔl ku liep kɔn ë ket, go ya lueel në juööric, ee Yakoba ke ka dïït looi në keek. Yakoba ke ka dïït looi në wɔɔk, acuk ɣɔ̈k ke piɔ̈u miɛt. Wël pɛ̈ɛ̈ida yïn Yakoba, bɛ̈r pɛ̈ɛ̈ida wek cï cïïr ciɛɛm. Aye pɔ̈k në pïu ke nyin abï aa tem në miɛt ë piɔ̈u. Na ciɛk ya cal ke duɔɔt ke ɣɛɛc kɔ̈k ke, abï bɛ dhuk në miɛt ë piɔ̈u ke rɛɛc, ɣɛɛc rɛ̈k kenë nhom, ee bï ŋɔ̈ɔ̈m ya tɔ̈ kenë wun ku kenë wä, ka bï ya tɔ̈ kenë jɔŋdït lɔ jek. Acï ruɔn thɛɛr tueŋ, ku ëmɛn wäthɛɛr wadä amin. Ee bï dɔ̈ɔ̈r ya tɔ̈ kenë wun ku kenë wä, ka bï ya tɔ̈ kenë jɔŋdït lɔ jek. Acï ruɔn thɛɛr tueŋ, ku ëmɛn wäthɛɛr wadä amin. Ee cie pɛc, ake cï pɛc ke, ake cï ke pɛc, ke ake la kur wal. Ba ye cï riaar. Gokï lɔ tɛ̈ nɔŋ ë mïïth cam ke man en Egypt, Masr. Ba murur azaman, man jun ke la tɔ̈. Ruɔ̈n juëc arëët, ka bï lɔ në yaaŋë. Ka bï ya jäl ciɛ̈t kɔc ke pɛc ke, ku ake cï ke pɛc. Ai, ake cï ke pɛc ke. Ba ke ya piɔ̈ɔ̈th jäl bï miɛt arëët, man jun ke la jäl, ke thuun ë kuan yen yic. Ku paanden, piny leer ke thïn ke piny thiëëk kuarken thïn. Abraham ë thiëk de tï, Ithak ë thiëk de tï, ku Jakob kuɛɛrden ë thiëk de tï. Ba tɛ̈ɛ̈n ka cï ke piɔ̈ɔ̈th baai de Juda, baai de Juda, ayen ë kuɛŋ, ku duɛɛr ye rou, ë käŋ thɛɛr kënë. So, tɛ̈ de nɔŋ kë cï ŋɛk aa kur roorde. Në pïïr piath ku cäŋ piath ë tɔ̈ thïn, tɛ̈dë nɔŋ athii, ke cie yen aa kur rou, kën bɛ cɔc amit piɔ̈u bï ya continuing, bï cäŋ ëtɛ̈ɛ̈n ku jɔ rëër ëtɛ̈ɛ̈n. Na wën cï bɛ̈n paanden, tɛ̈kɛn ka cie paanden piɔ̈u miɛt arëët, ba wun däŋ apiɛth dït arëët, ë piɔ̈u miɛt, ë bɛ̈n ke kɔckä ë nɔŋ keek. Bɛ̈n ke miɛt piɔ̈u de Itharel, ɣɔn ee ke dhuk pinyden. Ëtɛ̈ɛ̈n, ë ka ye David lueel, ë dïn ai ku lueel, nɔmke piathde ku miɛtde ke ye mɛ̈ɛ̈th cäŋ ë mät, acït niöök piathde nɔm, niöök ye kuëër piny ka ku tïŋ daarun, ɣɔn kuëër raan piny, kuany kuëër raan nɔm de thok. Ma nu kë piath ka kë piath arëët kë la jek, ee kë cɔl cieŋ ë ka. Nɔm ke piath ku miɛt të ye mɛ̈th cak në mɛt, bï kɔc nɔŋ mɛt, ku bï kɔc nɔŋ dɔɔr. Kɔc cï ke kɔc ke ke bɛ̈n ke yiic, we hope. Ku ŋɔ̈ɔ̈th ya lɔn ë ka bï nɔŋ dɔɔr, abï nɔŋ cieŋ piɛth në kɛmken. Agut ë paan ë cɔɔr ke thïn röt, dhöl ke jiël ke thïn aya, bï nɔŋ dɔɔr kën keek, bï cieŋ ater. Të jiël yïn thïn, ba cieŋ ater wala raan ë jiël yïn nɔŋ en. Ku ba bɛ cieŋ ater wala raan cïn bɛ̈n nɔŋ en. Bï dɔɔr bï jal dun ë kɛmkuɔn, bï mat bï jal dun ë kɛmkuɔn, ye Nhialic nhiaar ka. Nhialic ë piɔ̈u la yum, ke ye mïth ke cäŋ në mät, ku ye ke cäŋ de dɔɔr, ke cïn ateer, ku cïn tɔŋ, ku cïn tiɛɛl, ku cïn ater kɔ̈k. Ka ke kedhie, ke ka bï wɔ ke wɔ nïïm ciɛɛt në kööl, na de kë cɔl mät athek ya rëër. Cie raandu bɛ̈n, bï nyuɔ̈i, bï la dhuk tëden ë ciɛɛl en cï nɔm thɛɛr. Ku ba loor apiɛth, ku jɔl a cieŋ apiɛth. Rin ke Bɛ̈nydït Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Deŋ Dïn Awäär, man yen ë bɛ̈ny mahakama Bor, bɛ̈ny court piny Juba, atɔ̈ ënë, atɔ̈ Yuɛl Ajaŋ le keek, atɔ̈ Ali Luŋɔŋ keek, kɔc dït Aŋakuei. Ayun Aliɛɛr Thany atɔ̈ ënë, ku atɔ̈ bɛ̈ny Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r piny Juba, man yen ë Mulana Luɛnh Acol Ɣɔ̈k, atɔ̈ ënë, acuk recognize. Ku atɔ̈ Mama Mer Malek, man yen bɛ̈ny diäär ke Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r paan Juba. Ku atɔ̈ Deŋ Mɛn Deŋ Ayɔɔm, ë former chairman Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r. Ku atɔ̈ bɛ̈ny panɛn ke Jɔŋlei, yen cɔl Nuɛɛr Paŋga, Ajaŋ Maluɛth, acuk recognize. Former chairman Aŋakuei paan Nimule, Atany Tiir Anyiɛth, yïn cuk loor. Former SG BCYA paan Nimule, paan thɛɛr pan Mayen, acuk recognize. Former chairman Baidit community piny Nimule, acuk recognize, ku yïn cuk leec të mec cïn bɛ̈n thïn paan Nimule. Wɔ cie Uthath Abel Manyuɔ̈ɔ̈n Jɔŋdiŋ acuk recognize, ke raan dït ɛn tɔ̈. Agut cï tënë, ke raan du cɔɔl, ë raan ë loi ajuɛɛr. Taban ajuɛɛr anɛ, tënɔŋ kɔc ke cuk ke kueny en. Ke raan ë tɔ̈ en ë bɛ̈ny committee, ë Kuɔl Pan Mayen. Akïŋ pat bär ba kɔckun cï kony abï kën rɔt looi, ba kek bï leec in 1 minute, ka jɔ yiɛ̈n yïn. Thank you. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen rin cie ka kan ë cak piŋ, an ka cɔl Kuɔl Pat, Pan Makudit, Pan Mayen, an muɔny Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, kë tueŋ, ai kɔc cï guëër kedhie, ŋɛɛr Honorable Deputy Minister Alir Samuel Ateny, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie. Ɛn cï bï bɛ kuën wek kɔc kuɔ, can ɛn cï diɛɛr dhaman. Ku recognition ë looi të wën kɔc cï jam. Kë ba lueel, yen ë kërɛ rou, ee Nhialic yen ë ka lɛɛc. Na juiir cï looi, ë lon ë yïn ɣɛn, ë 2023 yen ke yïn ya, ke kën aa wäär nɛn ka juiir cï Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r bï ya nuaan, go luɔi go kɔ̈ɔ̈c. Na wäär ka cie kɔ̈u jɔ̈ɔ̈r në jɔt ë kɔ̈u yic, ke yen acïn Nhialic acïn wɔ kony, ayen ka cïn wɔ thaŋ aa cuk deer. Man an lec Nhialic arëët, ku an mit piɔ̈u. Ɛn aya, an lec paan Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, man cä gam ku ba lon ba looi. Wɔ cï luui tök të wën, të tɔ̈ en thïn ëbɛ̈n ë Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, wɔ cï wɔ cin mar, wɔ cï lon piɛth acuk looi. Ɛn anɔŋ kɔc ke lui kënë ɛn. Kɔc ke lui kënë ɛn acäk wɔ bɛ cɔɔr rin, lakin wek ke ya ke lim, wek kɔc tɔ̈ en bäk bɛ̈n tënë. Wek kɔc ciën ë committee, wek kaar keek bäk bɛ̈n, wek cäk wɔ bɛ cɔɔl bäk ke tënë. Kɔc committee, tëdun tɔ̈ yïn thïn ke wan ke thiin ë määth ku ba bɛ̈n. Ee yen ke ke lɔ ke bɔ̈, ke dhaman alɔ. raan kääc alɔ̈ɔ̈më, yen ee cɔl Thɔn Manyɔŋ Abɔ̈ŋ, yen ee mïth ke Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r acï ke muk ë run paan Bor ënë, jiël bɛ jäl wäär, jiël bɛ la Juba. Go na wäär ke wɔ cï ke bï yɛn ë lɔnë, wɔ në yen. Man yen ke nɛ̈ɛ̈p, awu yen ke deputy, yen looi wɔk ë lɔnë. Raan yen liu ënë, aya Nyaŋ Kuɔl Yool. Nyaŋ Kuɔl Yool, yen ka tï, yen ke ke bɔ̈ ciëën tɛ̈ɛ̈n. Yen ke secretary of the committee. Raan cɔl Adiɛr Kök Ŋɔ̈ɔ̈r, yen ke ke tɔ̈ lɔŋë, yen ke raan dɛn ye wëu kɔ̈k muk. Kuɔl Atɛ̈ny, yen ke ke thiëc rɔt tɛ̈ɛ̈n, yen ke raan information. Nyan dɛn tɔ̈ në wei, ee Nyariɛŋ Deŋ Mayɛn. Nyan dɛn tɔ̈ kënë wɔɔk, ee Ajɔŋ Maluŋ Woi. Tiŋ dït ɛn tɔ̈ kënë wɔɔk, aya Mer Malek, en ke tɔ̈ kënë wɔɔk. Tiŋ dɛn de tɔ̈ kënë wɔɔk ya committee, aya Yaŋ Lɔŋ Aguer, ai diäär ke tɔ̈ kënë wɔɔk. Biöör Lëŋ Buɔl, yen ke raan dɛn ajuɛɛr. Aa kë cï rɔt looi ëbɛ̈n, yen ke ye muthul ë yen. Yen wɔ nɔŋ wän mäthɛn kën bɛ̈n ku ke tɔ̈ në Nimule, ee Ŋɔ̈r Kök, Kök Ŋɔ̈r, ee member de committee, ku yen akën bɛ̈n. Yen wɔ nɔŋ wän mätha, Nyuɔn Abuɔl Col, yen ee member of the committee, yen atɔ̈ piny de Australia. Yen wɔ ke lui wän bäny kuɔ, bɛ̈ny de Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, yen ee Luɛnh Acol Ɣɔ̈k, yen ee lui kënë wɔɔk. Wɔ ke lui wän bɛ̈ny de Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r ya, paan de America, cɔl Ayuen Riɛŋ Deŋ. Wɔ ke lui ya, wän bɛ̈ny Mabiöör Majur, ë bɛ̈ny de röt thii piny de Juba. Wɔ ke lui ya, wän Alir Deŋ Akɔ̈l, ke bɛ̈ny de röt thii Bor. Wɔ ke lui wän mɛ̈rkuɔ, man ya Mer Malek, yen ye tiŋ dïït de diäär, yen muk diäär piny de Juba. Ku jɔl a mɛ̈r ciëën Bor, Mama Malɛ, ke kɔckë, ku jɔl a kɔc cï lui kënë wɔɔk. Thalatin kuɔ kedhie, aa kɔc kënë wɔɔk. Ke kɔc akë kueenkë, alë ba lueel, ku luɛl Nhialic Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r kënë week. Lon cuk looi, acï lon pialic, ee lon ciekic, acïn wɔ röt gaam, ku ya raan cie cin gaam, ku raan cie piɔ̈u gaam, cie lëu ëköölë, ayen kek kɛ̈ɛ̈c wɔɔk në ëkööl cït ëköölë. Man alë ba lueel, mabruk, ku Nhialic abï dhiac ke ke cuk ke looi, bï ke dhiac ke kuɛny ke yiic. Na nɛŋ këdun cï jäl në këde Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, ke ka lecku. Wän mätha, Bulën Ayuëër Riääk, man tɔ̈ piny de America, alë ba lueel acï dïït ye kënë kënë mïth akëcke, keek aa ke yök keek. Man ë we mïth akëckuɔ ku daaikë, ë ka lueelku ke wäär luɔi ke yen ke kënë. Aka wai ke kënë, ke yen ke ke wäär yen wɔ col jam ku rukku jam. Man ë we cuk ke leec ëtɛ̈ɛ̈n, ku paan ë Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, yen aleec week. Yen aleec mïth akëckuɔn ke piny de Nimule, kek aa kɔ̈ɔ̈c kënë wɔɔk arëët, cän kë loiku, ee cuk teek, lakin ŋɛk ee kë cï tɛ̈k en, yen acï dhiɛl them ku ka cï dhiɛl looi, ayen ka cïn wɔ wä nïïm kuɔ̈ɔ̈t. Kɔc ke tɔ̈ në Juba, aa lënden acï looi. Kɔc Bor ënë, we ca ke leec aya, na juɛɛr ca looi, ku cï man looi wɔ keen ë tɔŋ week. Kɔc cï bɛ̈n piny de Guɔl Yäär, kek aa lon piɛth en ya cï looi, we cuk ke leec aya. Wän awän mätha, Ayuen Buɔl Awël, ee raan töŋ cï lui arëët, yen ee tɔ̈ piny de Nuɛɛr, ka na wäär ë piŋ, ke paanden anaŋ kë looi, go woŋde go ɣɔɔc ku tɛ̈ɛ̈u nhial, aka cïn wɔ luui. Piɔ̈n ë baai ka yïn Ayuen Buɔl. Ee wëu wäär ca ke looi cïn ke wok ɣɔɔc, abï Nhialic abï ke lɔ̈k dhuɔ̈k thïn, abï tääu në jiëëmic. Yen ë cɔɔk raan naŋ këden cï looi ya, abï Nhialic abï dhiac ke ke kony, ka bï dhiac ke looi. Man wek ca ke leec. Kɔc juëc ë wɔ kony, ke ya lɛɛi, wek leec ku keek aya, në ciëënduɔ̈n, ku ka yuk lueel ëköölë, ee loi rɔt në week. Yen ɛn bï jam, ku luɛl awek paan Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, ku jɔl aa yïn paan cï guëër, yen ye paan Bor, yïn Aŋakuei, ke ku kuut wɔ nïïm në ye köölë, yen aa kɔc ka Atiɛɛl. Atiɛɛl aya Atiɛɛl ku raan ŋö? Aya Ŋɔŋ Aliɛɛr. Aliɛɛr ee wën Aliɛɛr Kuany, ee wën Aman, Aman ee tiɛŋ muɔi akon, kek aa diäär yakë piŋ, ke diäär ka Aliɛɛr Kuany. Atiɛɛl ku raan ŋö? Ee dɔc cieŋ, aman kɛ̈ɛ̈c wɔɔk ënë, yen acie raan jadid ë tɔŋ wɔɔk. Kë jadid ee yen buk, bukden ee tɔ Pathuyith. Ku në ye mɛɛn, ke ka jiël Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r ajiël loor, raan bukden acuk la dhuɔ̈k. Ku ka ke tïŋ kënë wɔɔk, aka cïn raan adäk lueel rin ë keek, aa nyic röt kedhie, ku ka nyic röt kënë Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r. Man bukden yen ke la dhuɔ̈k, ku yen ka yen Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, yen ka yen nɔm kur në ye köölë. Ku bï ke bï nyuɔ̈th paan Aŋakuei, ku bï ke bï nyuɔ̈th paan Bor. Ënɔn adë kɔc wäär yak ke yök nɔŋ nyaŋ, ye ke kueen ke dur Apathuyith, akën bɛ Apathuyith. Kek aa ya Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r në ye köölë. Yen abï cïïr alë, tɛ̈n ee history, ee history. Abï bï cïïr alë ë taariëk gɔl rɔt tëde, yen anɔŋ kɔc bï lueel. Man ee kë luɛɛl, ee ke kuut kɔc nïïm, ku bï jäl cïïr adë ku bɔ̈ dë, ee kënë abï jäl ke lueel alë. Man alë ba lueel awek kɔc Atiɛɛl, we cuk ke loor, we cuk ke bɛ loor. Paanduɔ̈n ke acïn tëde wën ke tɔ̈. Yen ke të dhiëth we thïn, kuarkuɔn agut cï bä bɛ bɛ̈n, acïn të cïn wek kɔn riɛɛr thïn. Man we cuk ke leec aya, na juɛɛr ca looi. Ɣɛn alec Sultan kuɔ, në kuny cïn kek kuany cök, yen acie kë koor, ee ye luɔi ke cï kuany cök ë dhaman. Yen we ca ke leec wek kɔc dïïr kuɔn wäär kuany ke cök, agut të kööl ben ke jäl aa cɔɔi Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, man ee kën adhil tɔ̈ aya. Wäär ane cï jam naŋ live video thiin cuk looi, guɔ luel awäär kɔc ŋɔ̈ɔ̈r ye jam ku lueel awäär Aŋakuei nyin tök or raan tök. Ka bï lueel wäär, ku ka bï jäl lɛ̈k kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, ke kɔc jɔlku ke cɔɔl në ye köölë, aake liu kënë wɔ wäär. Ku në ye manë, ë ka yuku jäl lueel jɔl kɔckun ka jɔl ke ya la kueen ke wär keek. Ku wɔɔk yïn cï wɔ ë wɔɔk, man ë kën adhil tɔ̈ aya. Na le bɛ̈n, ke kɔc dïïr community, ku jɔl a wɛ̈t ë mäthkuɔ kedhie, ku jɔl a wek kɔc ŋic akë kueen, mɛ̈rkuɔn cï röt gaam, mën wäär aa rëër, ku ka gum, naŋ kë cï bɛ̈n Guɔl Yäär kënë meth, kë cï bɛ̈n Juba, kë cï bɛ̈n Tooc, ke kɔckë aa gum, ku ka yuku lueel kë luɔi ke kër paanduɔ̈n. Nhialic abï dhiac ke cuut week, na nɛŋ kakun cï lɔ̈k riääk në bɛ̈ndu në ye kënë yic, ke ka bï Nhialic abï ke la cuɔl yïn këdït arëët. Man alë ba lueel aduk piɔ̈ɔ̈th bï da, ku man ee kën atɔ̈ ya. Yen wɔ naŋ tiŋdɛn tɔ̈ piny de Australia, yen ee tiɛŋ moc, yen aye cɔl Nyan Jöŋ Ciɛŋ Kɔ̈u Ajuɔ̈i, yen ee tiŋ raan cɔl Pan Col Ajuɔŋ, ë Ajöŋ Aliɛɛr, yen ee tiŋ dak Wɛi Dɔŋ Duur, ku yen ee nyan ë Kɔɔk Kuai, yen ee man Akon, yen atɔ̈ ë tï lon looi, ayuku lueel ke nyin Pan Col acï dɔmic. So ka cï ke looi në ke nïnkë, ayuku lueel cïn dek atɔ̈ ënë. Man yïn man Akon, na piŋ wɔɔk, ke ka lëu buk lueel yïn cuk leec, mën cïn cï maar wën mïthku, ku yïk mïth ke wɛ̈t bɛ̈ɛ̈iku, man tɔ̈ Australia tɛ̈ɛ̈n, ku jiɛl America, ë kën adhil tɔ̈ ya. Wɔ naŋ raan dɛn tɔ̈ Australia ya, ë cɔl Mamera Guto Anyaŋ. Yen ee lui arëët ya, kën ke bɛ̈ny ke mïth ka, ke Baidït ë tï, man ayuku lueel ë lon ye looi, aye looi ke kër Baidït, ber bɛ looi ke kër Aŋakuei, ku jiɛl a kër Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r. Man alëu buk lueel yïn Mamera Guto, yïn cuk leec, man ë mïth akëcku, dɔm thok ayuiir riääk, kënë mïth akëcken mɛi keek, we cuk ke leec në lon cä looi. Lon cuk looi ënë, alëu ba lueel aweek, we juɔ̈r Aŋakuei, kɔckuɔn këde, yïn Aŋakuei, kɔcku kë, ku yen ka yän jam nhiɛɛr, na nɛŋ raan ye jam tɔ̈ yïnɔm, ke ka cï wo bɛ tɔ̈. Man aya lueel ë kɔc ka tiɛɛl ka, ku ke piath, we ca ke leec, kän guëërduɔ̈n, ee ye nyuɔɔth, nɔn adë ka Aŋakuei atɔ̈ tök. Man alëu ba lueel anhiac ɣöl kënë week. Ee paan Bor cï guëër, alë ba luel awec ake leec. Ajuɛɛr, ee cɔl week, ku bï nyuɔ̈th week ku ba tïŋ. Can acïn raan kuc kɔ̈k aa tiël wäär, wäär aake naŋ aläladen të tï Pathuyith. Na wäär cuk ke jɔt, go alath go bɛ̈ɛ̈i bei, go bɛ̈nydɛn tɔ̈ në ye thaŋ, abï bɛ lueel alë, go bɛ̈n bï ku tɛ̈ɛ̈u alanhde. Man ayuk lueel ku raan guëp, anaŋ kɔ̈k alanhde, aka ba tïŋ alë abï nyuɔ̈th week. Ee bɔ̈ ke ya alama, ee bɔ̈ kenë raan jël ke 41. Ee run aya 222, yen ke bï buk. 431 aka ke bï keek, ku na ye manë, ë ka ya lueel awɔc röt cuɔr, ku jɔl aa kakuɔn cuk bɛ dhiëth ke nïn kä. Man yïn Akuëi akɔɔr ba nhiam në kɔckun të bɛ̈n wɔ yiic. Kɔc cï wɔ yiën të tɔ̈ wɔk në ye köölë, aa lecku keek. Kän wäär acuk dɔc pïïr, ku yen aye tɛ̈ɛ̈r, na wäär acï bï lueel apiny acï dɔŋ duɔ̈ɔ̈r acï lööm, man yïn cuk leec. Yen kɔŋ Bor akën lueel, man alë ba lueel ayïn ca leec ë londu, lon ca looi, Biöör arɛɛm Biöör, ee raan töŋ, yen ee raan ë kɔc dïïr, ku yen akutnhom nhial yen kääc en, yen ke jɔl tɔ̈ ke supervisor, yen ke nyin tïït, na nɛŋ kë cuk kuɔ̈i woi, ke ka woi nyin piɛth, ku lueel ë dhëlkë, man yïn Biöör arɛɛm Biöör, acïn gëthit, londu yen apiɛth, ku alë ba lueel alon ca looi, abën paan ë dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, abën ë cuɔɔt. Na kër, ke ka ba lueel la wek baai, amat ye köölë, ee cïn de dɔ̈ɔ̈r, ku ee cïn de mɛt, ku ke la tueŋ, alë ba lueel Nhialic abï tɔ̈ kenë wɔɔk, ku duk wɔ cä ruya, ago Nhialic ago wɔ lɛɛr tueŋ, në dɔ̈ɔ̈r ë tɔ̈ kenë wɔɔk. Wek ca ke leec, Nhialic de paan nhial kenë wɔ wɔdhia, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Aya lɛɛc ka, ku yen ka cän kek tɔ la nyuc, ke luɛɛl nyinden yic ke kɔ̈kkë, man wɔ bï jɔt la nyuc, Nhialic kenë wɔɔk. Apuɔth, bɛ̈ny ajuɛɛr acuk leec, raan ënë cuk yen ajuɛɛr. Agut cï tënë kë raan ë kë cuk lueel ëmɛ, ee introduction kɔ̈k atiɛl. Acïn wɔ kɔc dït ke dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ake cuk ke gɔ̈r ke rou. Kɔc dït ka cï wo bɛ jam ke rou, acan baŋ tök acï raan ajuɛɛr acï juëër. Go raan tök aba ja cɔɔl, ee raan ŋuan. Ee former Sultan dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, yen ë Alier Aŋ Mayɔm. Ku Alier Aŋ rëër baŋ ŋö, bï makarapon lɛɛr tɔ̈ ɣɔn thïn. We ca muɔ̈ɔ̈th, kɔc kaŋ, ca cä jam. Man ɛn bï thawar wala bɛ ɛn Guɔl Yar. Na ca nyic, atiɛl ë path wäär ɛn cä kaŋ akuëi lueel man. Ka tiɛl ë tac. Ku tac döŋ wei. Ake atiɛl duëër yɔŋ, ɛn ke bï. Aya piŋ. Ku aya wuny. Ku atiɛl. Ye duëër kuɔth aya yɔŋ. Ɛn wun ɛn ake ya kony naŋ ake. Adiäŋ akuëi yïn. Ke yïn ɛn ca nɔm thuɔɔu. Dɔŋ duɔ̈ɔ̈r. Raan tök de dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, ku yöör ke gäk, ka luɛɛl bï nɔ̈ɔ̈c. Ke caŋ de wäär yen yïn aŋ akuëi. Ke ya lueel, cïn kë ca lueel. Wäär ɛn ë liɛɛr ye kërë bï lueel, kërë kɔc diëër ka liɛɛr. Dhïth na wä tiɛɛl, acie, en ke dhïth ke ya duëër cie, ca kɔc, ku ka ya duëër, ke ya duëër lueel, ee ke ŋɛ̈r wei. Ke na, yen a ŋɛ̈r raan ë yɔu, en ke ke cɔl luɛɛl ke. Ɣɔ yen, na ca tem, cï man cän ë piŋ, ka ke thök ë kööl. Ke we thiöök yen. Ku ya lueel akë wäär, wäär aliɛny, liɛny ke yen ke wën. Ɛn, ke ɛn cie lɔ thïn. Aya piŋ, ku nuɔɔk. Ɔ yen wek wɛ̈ɛ̈tkë, cie cieŋ, ë ya cieŋ. Manë yïn Aŋakuei, yïn ca leec. Ee yen, shukran Sultan, Alier Aŋ Mayɔm, yïn cuk leec bɛ̈ny. We panda, we cak muɔ̈th. We cak muɔ̈th rin ke Nhialic. Kɔc kuɔl ë cuɔl ë baai cï röt bɛ cuɔl ke rin ke Bɛ̈nydït. Jam thïn tëët koor en ka bä cuɔny. Acän Atiɛɛl Kuur atɔ̈ tök ën, atɔ̈ tök ën, ë të wën acïn të cï en lɔ thïn. Ku jɔl kɔc wäär, kɔc wäär ka ŋadï jal waar, jɔlkï buk ka la wɛɛr lɔ Pathuyith, ku bɛ rɔt tiɛɛl ë waida, abɛ rëër në nhiaŋ, man ë raan töŋden bɔ̈ kenë ye, adhiith në nhiaŋ, acïn të pɛɛi dɛ cïn en lɔ dhiith thïn. Bɛ̈n bï Atiɛɛl, Atiɛɛl ë dï, ë dï ɣɔn tɔ̈ en Pathuyith ke monyde. Go dï amɛn nyanda, yïn ŋaŋ ë tɔŋ, ku ye ŋaŋ Atiɛɛl. Ë bɛ̈ny ku luel abär ba ɣɔ̈k kɔ̈k bï ya, ba ke bï ya ŋïn wäthok, ba ke ya geet. Bɛ̈n bï Atiɛɛl ka, ku jɔ kɔc nïïm lɔ mäth ë buk, cï buk be dac thiic. Yen ka jël Atiɛɛl tɔ Pathuyith. Na ye wäär, ke ke nɔŋ raanden cï bï a jam ku lueel yeŋö, yeŋö ye buk tɔ Pathuyith ku ye raan ye tëde cam? Goku jal rɛɛc, luelku ke tëde, ye tëduudë, apiɛth ku ye ŋa nyan ŋɛc cieec, ku raan ë tɔ ke nyïïrke ku ka cï nyïïrke cieec. Kë wäär cï wɔ buk kë jal yiëc Pathuyith ka. Anyic Pathuyith, aka kën buk, akën la pɛ̈n, acï la yiɛ̈n wɔ. Man wek paan Bor, Atiɛɛl ka, Atiɛɛl ka buk wɔ wapiɔ̈ɔ̈th kan Nhialic ku bï jal a paande. Ke töŋdiɛn de rou ke, raan cɔl Atiɛɛl Kuur, acïn kë cï wuɔ̈ɔ̈c tëwën, agut ëman bï en, abɔ̈ ke wut, man acie raan bï dɔu, aba ya miɔɔc këdu ku miɔɔc këde. Ku diɛɛta, ben Aŋakuei dhiëëth, cï de thiëk ke cök, rin ke Bɛ̈nydït. Kë tɔ̈ ke jamdiɛn jal ë dɔŋduur. Kënë wɔ yen nɔŋ kɔ̈k kuɔn cɔl Nhial ë Mac, anɛ̈rkuɔ. Atiɛɛl ë waida, man wei yïn nhial wën Atiɛɛl, takë ke wei kuat, cïn kë bɛ̈ɛ̈r bɛ piŋ, rin ke Bɛ̈nydït. Shukran, shukran, Bɛ̈ny Aliɛɛr, yïn cuk leec. Yïn cuk leec. Agut cï tënë ka juɛɛr kut kɔc nïïm ënë, yet ke jäl thiɔ̈k bï bɛ̈n. Ye raan buk cɔl ënë Makuën Cïteŋ, ënë Akun Acäŋ Yak. Na cie kë pinyden cï bï looi, ke kë kut kɔc nïïm ënë abï jäl looi. Go Makuën Cïteŋ, bäk tueŋ. So, acï kakë baai acie pen ka kën bɛ̈n. Patron cuk cɔɔl, Honorable Samuel Ateny Peny Ariik, man en Commissioner Bor County, en ke patron. Ku yen acï kakë baai acie jɔɔr ka tɔ̈ du, na ka cie lɛɛr. Ku acting commissioner atɔ̈ ënë. So kënë en ke kär ba lueel, na ye raan jam ŋö kën Michael Makuei abɛ̈n, ke ka cï kakë Junub acie lɛɛr ka naŋ kë tɔ̈ en thïn. Bär Makuën Cïteŋ. Muɔ̈th arëët ëbɛ̈n. Kuën Cïteŋ. Paan Bor, paan Baidït, paan Aŋakuei, ku jɔl a paan Dɔŋ Duɔɔr. Kɔc ka Atiɛɛl ayuk ke welcome rin ke Dɔŋ Duɔɔr ku rin ke Aŋakuei. Man DJ, tääu diɛ̈nda. An ke Makuën Cïteŋ, Akun Acäŋ Yak, kɔn Awac Makur, Aguda. Magök ë Daniel, Pater Magɔ̈k, muk tïŋ riɛɛr ku ayen ayïn Mawut, we buk ke nyuɔɔth pan dɔŋ duɔ̈ɔ̈r. Ke nyaŋda ke bul ye ya piɛth ë tony wok muk ku raan. Ke ye ca nɔŋ athiɛɛi bï cïn ë nyiɛɛi looi lɛ kërɛ ma wan dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayec. Majöŋdït wai mïth ke Bor Alian, ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayec. Makur wai mïth ke Luɔl Bɛ̈ny, ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayec. Mabekdït wai mïth ke Juɔ̈r Mac, ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayec. Mabekdït ë rɔ̈k la liec ë mac yiic. Makur ai riaam nhiaar Majuk an akïm nɔm maar panda. Mabekdït ë rɔ̈k la liec ë mac yiic. Makur ai riaam nhiaar Majuk an akïm nɔm maar panda. Panda në dɔŋ dɔ̈ɔ̈r akïn ë gan ŋɔ̈ŋ löŋ Majuk. Ë löŋ thɔ̈ɔ̈r ë panda lir kuany ku kuari. Kë tɔ̈ ke gäi abany pïïr. Ku yär wëu ma ca den dïïr. Ku pan col ma bï. Ku kuur ma jam jum wɛɛi diɛi. Yï thiɛɛr duɔ̈n mïth ka tiɛɛl wac, ye buk nyuɔ̈th pan Aŋakuei. Wek kɔc ë nyïïr man, ku yöŋ cï nyan wuɔ̈c nɔm ye. Atiɛɛl wac aca looi apiɛth. Ë adhiɛk gum diir ku Magök ë Daniel. Pater Magɔ̈k muk tïŋ riɛɛr ku ayen ayïn Mawut. We buk ke nyuɔɔth pan dɔŋ duɔ̈ɔ̈r. Ke nyaŋda ke bul ye ya piɛth ë tony wok muk ku raan. Ke ye ca nɔŋ athiɛɛi bï cïn ë nyiɛɛi looi lɛ kërɛ ma wan dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayec. Majöŋdït wai mïth ke Bor Alian, ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayec. Makur wai mïth ke Luɔl Bɛ̈ny, ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayec. Mabekdït wai mïth ke Juɔ̈r Mac, ku bï kɔc ë thɔny nɔm ayec. Kɔc ka tiɛɛl diäär, ku kɔc ŋuɛ̈n, ku röt thiic, ku nyïïr. Agut na nɛ̈k mïth thiic ëbɛ̈n, na ka daai lɔɔr ka bɔ̈. Wo cuk kek lɔ̈ŋ dac kë bɛ̈n, kɔn ë cuɔl. Wo kɔn nin kaam ë yɛn kënë Juba. Diäär, dac kë bɛ̈n. Yen wek kɔc daai, yen ke section ë cɔl Atiɛɛl Kuraŋö, mɛn jël Pathuyith. Yen akɔɔr bï jäl lɔ̈ŋ tëde bï läŋ ku bï bless, bï dït cäŋ akuei, ku bï cieŋ mat ya piɛth kënë Aŋakuei. Yen Atiɛɛl ë nya nɔ̈k duɔ̈ɔ̈r, ë nya dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, ku yen ë jël tɔ̈ Pathuyith. So Nhialic kënë yen ëbɛ̈n Atiɛɛl Kuraŋö. Yen, kek amec, taban, diäär arɔ̈ bɛ cuɔr math. Kë bï looi në wɔ bï guest of honor, Honorable Deputy Minister of Cabinet Affairs, ku guests kɔ̈kë abï bɛ̈n. Ë chief ë Baidït, Gordon Anon Akol, abï bɛ̈n tueŋ. Thalatïn ke dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, kaka Aŋakuei, bɛ̈ny Aŋakuei Juba, ku bɛ̈ny Aŋakuei Youth Juba, ku bɛ̈ny Nimule, ku deputy chairman BCYA, ku bɛ̈ny Baidït, we bï röt jɔɔr ku bä kënë bä bï witness. Ku wedhia we bänyde tueŋë, diäär bän ke we cök, akɔl akɔr bï jäl. Kek aa bɛ̈n, wek aa diäär ke paan Atiɛl Kuur ka bɛ̈ɛ̈r ëka. Acä kek tïŋ. Cuki, cuki. Yen miɛt piɔ̈u ku cï bɛ̈n ke lɔ, ku ke bɛ̈n thïn, ke yen ë cɔl Nhialic. Yen, kuɔc kanitha wec akë waar wek rin tör kën. Ka na cï piɔ̈u miɛt, ke lɔ wën ë maar ë Nhialic, go man lec. Ee yen ma lec Bishop, pal ɛn awänydiɛ̈. Agut cï tënë, ke raan ba päl, ë guest of honor. Ee Nhialic pïïr. Yen wɔ wodhie, wɔ lec Nhialic arëët, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, kë cï rɔt looi në ye köölë. Yen acïn kë wär kë cɔl raan. Raan awär këriëëc ëbɛ̈n. Na nɔŋ wëndhïïtdu, du woŋ, akë dït piɛthdun yï cam, ayï ɣaac raan, cä raan ke akër. Raan athiëk arëët. Ka ëköölë, ku wɔ ye paan Aŋakuei, ku paan Bor, paan Baidït, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Acie rɔt ë dɔc looi kë cït kënë. Acie rɔt ë dɔc looi. Ke naŋ raandun cï lɔ kuat tëde, ku bï nɔŋ yïn, yïn piɔ̈u miɛt arëët. Piɛth nɔŋ wɔ ku wɔ. Yen, ɛn cän ye këthiekic, cɔl ɛn bɔ̈. Ade raan tök ɛn nɔŋ malaria. Nɔŋ malaria, awun tiɛŋ ŋɛk ë këde. Anɔŋ këdu riric në ye kööl, akököl cï bï dɔc bɛ ë kɔ̈u beer, kïn kɔm thïn. Wɔ rɔt cä wum arëët wun miäkduur ku dhie rɔt, raan bï tät ë kɔ̈u, ku nyiɛɛi kan bï dhil kɔ̈u tënë. Cän akökölë, tek arëët. Go paan Atiëël, woi Aŋakuei, cï wɛc kök tök paan Aŋakuei, ku wɛc paanda wodhie. Acï Nhialic guiir, cï Nhialic guiir akököl Aŋakuei. Bɛ ɛn ë luɔi confirm ye kööl ke lec Nhialic arëët. Ɛn ë mɛn paan Aŋakuei, ku ya raan akuma Junub. Ku wek, an bï piɔ̈u, ka we cɔɔl paan Aŋakuei, ku we Aŋakuei, ka Aŋakuei kɔ̈k cä ke yök. Acïn Aŋakuei, ŋot Aŋakuei. Raan ëbɛ̈n thiekic ku commit. Kë ba ya tïŋ, ba ya tïŋ paan Aŋakuei. Ye kë wai kë, cï man yï mïth woi, ka ba ya woi kïn mɛn Aŋakuei. Ye dït ba ya caa, yïn Aŋakuei duɔ̈n leec, kë ka looi, tɛ̈n cï löŋ bɛ̈i. Kakë ayeke looi we bï naŋ moŋɔɔr, yen ke baai piŋ. Ye kɔc bäny, ke ye kɔc wïïr, ee raan cï Nhialic yen athiɛɛiden ë liep, yen ke piɛth lueel, ee nyan thiɛɛi bï tiim, ku dïït ke bï dïït ke nyan thiɛɛi Aŋakuei. We cuk thiëëc wek, wek kɔc ëbɛ̈n, we cuk leec, kën Aŋakuei aba cieŋ, yï nya, yï tik, ka yï moc, aba piɔ̈ɔ̈ny, aba cieŋ, yïn cïn guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c, yïn cï piaŋ. Yïn piɛth acï cä wäär, kën buk bɛ̈n, yïn Aŋakuei leec, ka bïn kuei leec, yïn lääu. Anɔŋ raan athiëën, ee raan de yök, ku nɔŋ kë cï tïŋ ka cï wuɔ̈ɔ̈c, ka cï kuc lueel, ee raan Aŋakuei kënë. Ku kɔc ke jam wään, na de kë buk ke muhim, ee yic buk ke muhim. Buk kënë ke yï tääu kanun yic. Yen ke yï cä wɛ̈ɛ̈c ku wɛ̈ɛ̈c paanduɔ̈n, ku tïŋ kë tïŋ paanduɔ̈n. Yen ke buk, kë cïn ku looi ëmënë, ee miɛt piɔ̈u. Ku wäär ca looi, yen ke ganun, yen ke löŋ, bï buk bï bɛ̈n. Aŋakuei, ee nya bɛ̈n, Aŋakuei ee nya, yen ke cä thiëkic. Ka wɔ Aŋakuei-da cï bɛ̈n ku kïn bɛ̈n, ke kööl thiëkic kënë. Ka bï Nhialic abï thiëëi, kɔ̈k Nhialic aa tɔ̈. Ëmɛn yen acä confirm, ka në mɛn Aŋakuei bɛ raan akuma, raan däk atiëël, tɔ̈ kënë wook, ë wɛ̈ɛ̈da Aŋakuei-da, wek ca lɛc wede. Shukran. Ayen yïn cuk leec. Munasaba cäk jɔ rëëc kënë, ya lɛɛc ke gäm Bɛ̈nydït. Bï pial guɔ̈p bï tɔ̈, bï mat bï tɔ̈, bï dɔɔr bï tɔ̈. Kënë Aŋakuei ëbɛ̈n kuŋ ke thok dhiɛl, kënë kɔc aa tiɛɛl. Cath de Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ya lɛɛc ka yïn ku yïn Nhialic de pïïr, Wun Yecu Kërtho du lɔ̈ŋda. Në mɛn thiɛɛthë, në guëër thiɛɛthë, ë guëër la yuöm yïn Bɛ̈nydït, ë kɔckun ë cɔl Aŋakuei piɔ̈ɔ̈th, ku yï piɔ̈u yïn Nhialic Bɛ̈nydït. Ku na ku nɔm de baai cï bɛ̈n, ke ya cäät de ke loi ku në kööl ëtënë, alec wɔ yïn Nhialic de paannhial ku piny. Awäthi athiɛɛidu yïn Bɛ̈nydït, wɔ lɔ̈ɔ̈ny athiɛɛidu paannhial, bï paan bï nɔŋ mɛt, bï nɔŋ dɔɔr, bï nɔŋ pial ë guɔ̈p, bï nɔŋ nhiɛɛr, kuny bï rɔt aa kuny. Ɣɛn ke dhiëëth Bɛ̈nydït, bï ke piɛth ya rɔm, bï ke wɛ̈ɛ̈r röt ya rɔm, tök ke kɔc paan tök, ke yïn buk ya leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Yen aku cïn në raan dït dɔm duɔ̈ɔ̈r, në nyaŋ puɔl bär ba lin ba bï looi da, na ka bï ke Ku yï raan daai, kë ye raan paan Bor, kë cï dɔm duɔ̈ɔ̈r cï looi, aye nyic ke kë raan Aŋakuei, yen ke looi. Ka nɔŋ cïn Aŋakuei cï looi, ke tääu në kɔc atiël kɔ̈th, ke nyooth në kë cï looi në ye köölë ke kë raan Aŋakuei. Ye man thiɔ̈kë wɔ nɔŋ täk yaai ke thiëër, ku täk yaai ke thiëër acuk kek tee në dhïc dhïc. So, raan tueŋ buk cɔɔl, na ye raan lëu cath, ke bï bɛ̈n tueŋ, wɔ nɔŋ raan ë cɔl Kɔc Naai Tɔŋ. Kë cuk looi ë kë Aŋakuei në ye köölë. Yen luel. Yen luel. Shukran. Raan rou, wɔ nɔŋ Akeny ë Kueen Akei. Akeny ë Kueen. Akeny ë Kueen Akei. Wɔ nɔŋ raan rou Akeny ë Kueen. Akeny ë Kueen. Okay, wɔ nɔŋ Akɔŋ, Akɔŋ Waŋ Anyiɛth. Na tɔ̈, ke bï lööm. Sample raan dɔ. Shukran. Raan cï gam, ë acting commissioner, ë nyin Bor County Commissioner yic, ë ye köölë. Wɔ lɔ në raan ŋuan, aya piny Macäŋ Ŋaŋ. Atɔ̈ raan bï gam, ë Sultan Gordon Anɔn Akɔl, yen ka bï yiɛ̈n en, yen ke bɛ̈ny ë Baidït. Shukran. Wɔ nɔŋ Pancol Macäŋ Ŋaŋ. Yen. Wɔ nɔŋ Akeny Tɔŋ Akei. Raan dhetem, atɔ̈ ka bï bɛ̈n. Këde. Aywa. Abï meya, abï yiɛ̈n en. Ë Pancol. Okay. Ë Pancol Macäŋ. Yen wɔ lɔ, wɔ nɔŋ Akei, Akeny Tɔŋ Akei. Abï former commissioner, yen ë bɛ̈ny Gai Makoor, ku yen ke yïn wek alath wek kɔc Atiɛl, aŋoot thïn. Ku yen ke bï yen dɔm goor bei, yen ya yen former. Wɔ nɔŋ Akut Tuny Akei, atɔ̈ ku bɛ̈n. Këde, abï raan dït dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, Yɔl Ajaŋ Leek, abï tääu yenɔm. Abï bɛ̈ny General Duɔɔr abï yen en. Ateny Diar Cak. Wɔ nɔŋ Kon Cak. We baai. Nhialic, yen ke këriëëc bɛ̈n looi. Ka wek kɔc Atiɛl, na ca bɛ̈n cï köölë, ke we cuk ke biäär, Aŋakuei. We cuk ke mai, Aŋakuei. We Aŋakuei. We cï riɛl, we cï ajël ya. We cï kɔc kɔ̈k tɔ̈ Aŋakuei. We Aŋakuei, të ka cïn këdït buk lueel. Nhialic abï tɔ̈ ke week. Kon Cak. Kon Cak. Kë bï jal rɔt looi. Kuɔt bɛ̈n, aywa. Jɔt Majɔŋ Dɛɛl, abï yen en. Yen, bɛ̈ny Sultan Guaar, yïn bï kɔn akei, arɛ̈ɛ̈r piny ënë, ba la yen nɔm Aŋakuei. Wɔ bɛ. Thɔn ke jäl tɛ̈n. Aluɛɛr Biaar. Thɔn. Thɔn ke jäl tɛ̈n bï dɔm. Media, media. Yen, Ayor Biaar, Ayor Biaar, abï, okay. Alier Luk, abï yen nɔm ŋadï tïŋ tɛ̈n. Në rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn Ayor Biaar, yïn raan kɔ̈k Atiɛɛl, an ee bɔ̈ Juba, ku an ee muɔny Aŋakuei, ku an ee muɔny ɣɔ̈l Aŋakuei. Aŋakuei, cieŋ apiɛth. Man kë bï ɛn Juba, ee këdu yïn Atiɛɛl. Aluɛɛl ënë, cieŋ ë je nɔn Aŋakuei. Na nɔŋ nuani, ke thiëi wan ŋu, ku kënë yïn, ku dun ë looi nɔm. Ɛn Alier Luŋɔ̈ɔ̈ŋ, an ke bï a lath piny akuur bei thïn. Abï bɛ̈n Rɛŋ Mayɔm. Abï bɛ̈n Dɛl Jɔi. Abï bɛ̈n Dɔŋ Duɔɔr bɛ̈n man cï jɔ naŋ wut alath ëbɛ̈n. Cieŋ ë cäŋ Akuei, yen ke bï ɛn Juba. So, akë tääu nɔm ë, ë cïn Aŋakuei. Aba cieŋ athɛɛr, ku cieŋ ë cäŋ Akuei, ë rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn ka bïn diäär ku ya keny yïn Atiɛɛl, rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wël nyin ënë. Taban, wun jiël wak Atiɛɛl, kɛlɛ kɔr wak ke liu. Lakin a wak gur nyin, alë buk luel ke miɛr guɔ̈pda, mak wak cin, wak wak gur. Acï bï jam arït, dhaman diäŋ wut. Wek luel ku welcome, miɛr wak Atiɛɛl. Alë we lääu, we Aŋakuei, we Dɔŋ Duɔɔr. Ala nu, ala ni tääu. Tiŋda Aŋakuei, tiŋ cä Aŋakuei käny, ku cï luɔi, ku cieŋ kënë kuat, rin ke Wun ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ye, bakë, wek kɔc nyin nɔm malaya, tiŋ ë kɔc raan nɔm. Bakë, bakë, bakë gal kënë. Tiŋ ë kɔc raan nɔm, wek kɔc nyin nɔm malaya. Kan dhaman acïn. Yen, të lɛ̈ɛ̈r kuny dït kë jam ëtënë, ke Makuën Akei, ku raan cɔl Deŋ Tual, akɔn bï bɛ̈n tueŋ ɛn, abï baai ke bï tïŋ. So, këdït, yen ke nyin dït Atiɛl tɔ̈ ënë. So, abï wën raan dït abï lueel, ku looi kë cä kec. Yen ke wɛ̈ɛ̈r thiin cï lueel piny kënë. Makuën Akei Debor ku Deŋ Tual, we kɔɔr keek baai, lakë we bɔ̈. Agut cï tënë, ke raan ba cɔɔl, Sultan Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, ku ke Sultan Atiɛl section, ku raan ba cɔɔl, Kura Guɛk Sultan. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï baai dït ëbɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ku bɛ̈r Aŋakuei muɔ̈ɔ̈th ya rin ke Bɛ̈nydït. Ku paan Bor aca muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kë an ke muɔ̈ɔ̈th anɔŋ käŋ ke rou bä ke lueel. Käŋ ke rou bä ke lueel, ë lɛc ka bä dhuɔ̈k Pathuyith. Wɛ̈ɛ̈tkë paan cɔl Pathuyith ë paan piɛth arëët. Man yïn raan can bï wël bä buk bɛ̈ɛ̈i Aŋakuei, acie cakë kënë Pathuyith. Man yïn Pathuyith, na nɔŋ të tɔ̈ yïn thïn, ke lɛɛcdu ka. Kë an piɛth Pathuyith lueel, ke Pathuyith acïŋ kënë ɣɛn ë buk, ku ka cie aguɔ̈u ɣɛn ye tɔ̈ thïn. Guɔ̈pdiɛ̈ ku kuandiɛ̈ ëbɛ̈n, ku lɛpkë kɔc cä ke thië, atɔ̈ paan cɔl Nɔŋ-nyaŋ, ku yen ya Aŋakuei. Ku man cï ɣɛn paan cɔl Nɔŋ-nyaŋ, bɛ̈ny bɔ̈ Nɔŋ-nyaŋ, ke yen ya lama ë raan cɔl Ŋuɔn Nyin Anyiëër. Ŋuɔn Nyin Anyiëër yen ke bɔ̈ Nɔŋ-nyaŋ, ke ye bɛ̈ny, ke ye alama. Ku Ŋuɔn Nyin Anyiëër ë tɔ̈ buŋ path, ë tɔ̈ buŋ Aliauic, ye ye muɔny Aliau. Ku Ŋaŋ ke ye Buluk, Ŋaŋ nɔŋ Kuiith, yen ke ye Buluk. Kuëëth ë bï Nɔŋ-nyaŋ ke muk cin, raan cie Kuëëth ya cɔl Kuëëth, ee Kuëëth Pathuyith, Ŋaŋ ë määth kënë raan cɔl Akuën Kuur. Gok a Pathuyith, ku ke thiëëk nyan Pathuyith ya, nyan cɔl Nyaluɔth Kuɔɔt, acï thiaak. Ke tiëŋden ë limir diäk, yen ke cieŋ cïŋ Ŋaŋ kënë. Na bï Kuëëth Nɔŋ-nyaŋ, Kuëëth ë bï Nɔŋ-nyaŋ ke muk cin, ku ye Ŋaŋ ye Buluk Ŋuɔn Nyin Anyiëër, ku ye ka liap, atɔ̈ buŋ Abuyuŋic. Na ber Ŋaŋ jäl ku jël Ŋuɔn Nyin, ke raan cï bäny bï lööm ë raan cɔl Gäräŋ Ŋuɔn Nyin. Gäräŋ Ŋuɔn Nyin dhilic de ë paan cɔl Nɔŋ-nyaŋ, ku ye piny Aŋakuei, ku ye piny Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r. Yan, kakë bï Aŋakuei ke wɔ buk ë ya looi, a looi kueek, ke wɔ ya liap. Na jɔl, buk bï wël bï kɔc aa buɔɔr ka wël ke ɛn ye dhuŋ cï dïïr. Ɛn ye cäŋ, ka jɔl buk bɛ̈ɛ̈i Bor. Ë yï Gäräŋ kënë Kuëëth, Kuëëth ke ye Buluŋ dït, Buluŋ dït Gäräŋ Ŋuɔn Nyin. Ku bɛ̈ɛ̈i ke en atɔ̈ Nɔŋ-nyaŋ acï tɔ̈ Pathuyith, atɔ̈ piny Aŋakuei, ku akën Aŋakuei ke yɔ̈ɔ̈k jälkï. Kë bï ɛn acïn kë ca kuɛm piɔ̈u, ke kë ca kuɛm piɔ̈u Pathuyith aliu. Na cï yï Kuëëth cï cieŋ aya, ku wëlkë buk Bor, ke ke bɔ̈ ku mɛ̈rkï ke ye thany, ku luel, "Awɔ bï naŋ koor, wɔ bï naŋ bumbada." Yï Kuëëth kënë Gäräŋ ku Majuëc Kuac kek aake bï aka yiëc bei, bï a bumbaden. Yen ke kër leer kɔc, aa rin ke thany ka ke leer kek luelkï yek kɔ̈k wɛ̈ɛ̈r yɔu. Wɔ kïn ë Nyaŋ akën ku dɔ̈ɔ̈r. Abï Kuëëth bɛ lɔ piny, ku jɔl kɔc cɔl guöt awan, jɔl ka lamden bɛ̈ɛ̈i bei alam kɔ̈k anyiëëric, bï jäl alama, yen ke jɔl yiɛ̈n Abor ŋa. bï Abor jäl jäl wäär, ku jɔl alam Abor jɔl tïŋ thok, jɔ yiën ɛn, bï thiɛth agör agɔl Baidït. Bï lueel aa kɔc ë piny Aŋakuei cieŋ, aa ye Pathuyith. Na leer ënɔŋ wɔɔk, ka cuk gam, ku ka nɔŋ wël cak thiëëc thïn, aba në yï ca ja wuɔ̈ɔ̈c, ka ca tïŋ, aba ja piŋ nɔŋ Buɔɔr ca wuɔ̈ɔ̈c, ka ca tïŋ. Ee kuëëth ke piëëc, ku luel ayïn kuëëth, aya Aŋakuei lueel ë raan ë pinyda cieŋ ë muɔny Pathuyith, go luel ke yï ɛn muɔny Pathuyith. Ku na ye wek nɔŋ duɔ̈n jäl bï kɔɔr, ke piny acä pɛ̈l. Go kuëëth go kɔ̈u naŋ kɔc juëc, go mɛ̈ɛ̈r kuëëth kɔ̈u, ku luɛɛl abuk aba wël, buk aba bɛ̈ɛ̈i Aŋakuei. Ɛn ja ril kɛn buk, ku ɛn ye ja dhuɔ̈n nɔm ciëën, ya dhuɔ̈i ciëën, yen ke lɔɔk rɛ̈ɛ̈c jäl bɛ̈ɛ̈i. Ku ka ca rɔt dhiël thïn ɛn cï bɛ̈n Aŋakuei. Man Pathuyith akën tɛ̈ kënë ɛn, acïn raan nɔŋ kë ca lueel kënë ye. Ku ɛn ee cï kääc, ɛn ee yïn alath kɛn cï kääc. Në kɔc kɔc yiic ɛn ee yïn alath kɛn, ɛn ee cï kääc. Bɛ̈ny rou ajɔl bɛ̈ɛ̈i wäär can jäl a muɔny Aŋakuei. Go Pathuyith gɔ̈k nyinden jäl lɔ yiën ë raan. Lök yiën ë Gäräŋ Kuëth, Gäräŋ Kuëth Akei. Ku Kuëth yen ke wën ë limir rou ë mamada, ku babadiɛ̈ wën ë limir diäk ë Kuëth kɔ̈u. Go lɔ tïŋ thok, ku yïn Gäräŋ Kuëth, yïn alath Gäräŋ Kuëth. An kuc ca kɛ̈ɛ̈k kënë Pathuyith. Man Pathuyith alɛɛc, Pathuyith ë luui kapiɛth. Pathuyith acïn raan ye nɔm teem ku bï kɔc rɛ̈ɛ̈r. Ee ya raan nɔŋ kë liu Pathuyith, ye raan kɔc diäk, ke ye raan kɔc juëc, aye Pathuyith, aye ca ye muk thulde, bï kërë Pathuyith looi. Ee kënë ye lɛɛcdiɛ̈ nɔŋ Pathuyith. Yïn Aŋakuei, an cïn të rɔt tɔ̈ ɛn thïn, an ee tɔ̈ näŋ nyaaŋ tënë, ku yen ka tɔ̈ ɛn thïn agut cï manë. Na nɔŋ kënë ba kony nɔŋ week, ë ka ba kuöny week. Ku yïn Pathuyith raan tɔ̈ wään, na nɔŋ mäthdiɛ̈n ë tɔ̈, ka nɔŋ kënë ya luɔ̈i wek, kɛn kën aa jäl ɛn tɔ̈ Baidït. Man ë Nhialic kënë week, na nɔŋ lon ya luɔ̈i week, ë ka ba luɔ̈i week wedhie, acïn raan ba kuany wei në rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen, yïn cuk leec. Thiëëc Nhialic pïïr. Kë tueŋ yen bän gɔl, ee lɛc ka gam. Ë kɔc cï bɛ̈n, guest of honor, Deputy Minister, kënë kɔc cath kënë yen. Alë ba lueel, dhaman ë gääu, ku aba jɔ lueel, protocol observe. Wec këda aca thiekic, bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku ca bɛ̈n ke we cï gup piɛŋ, ku ka ca them ba ritic. Pathuyith alɛc kek arëët, can wäär bï a tiɛɛl, ke keek aa wërë ka cï gɔ̈ɔ̈r. Ku ka riric, can bä raan jäl aa den cït kënë, yïn wërë ba gɔ̈ɔ̈r ku bä lɔ. Alɔ raan Pathuyith tɔ̈ ënë, ke ka ya luel acien duɔ̈n wën ë dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, acï bï maar. Oh, aca luɔi nyiɛɛi mɔc. Ku kë ca luɔi dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, abï tɔ̈ në taar yɔŋ dɔŋ duɔ̈ɔ̈r yic. Oh, aca luɔi ke nyiɛɛi mɔc. Ku na cäk we leec, ka cïn wek buk lueel, ëlë buk lueel Nhialic, cakï nɔm në këpiɛth ba luɔi Pathuyith, bï a yen ye lɛcda. Këde ban lɔ thïn tääni, taban Atiɛɛl ë tɔ̈ të wën në dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, aca tïŋ ë monydït nhial rɛ̈ɛ̈r piny ënë, aye lueel an, ee dhiëth ë nɛ̈k nyaŋ. Ku yen ke raandït cï thiɔp në keyiic, raan dɛ̈t wën jɔl ë wuɔ̈ɔ̈r, acan wën lueel ake bɔ̈. Aliu, yen ke dhiëth ë nɛ̈k nyaŋ, ku raan ëbɛ̈n ee dhiëth ë nɛ̈k nyaŋ. Ma wut ɣɔn de muɔny apun në tɔ̈ tɔ̈ keek. Cä ma wut, cä lony. Eŋa? Acï lɔ Pathuyith, ku ka lɔ tuaar yen ë tɔŋ. Adhil around 86 ëtɛ̈ɛ̈n, au 87, yen ke jiël keek, yen ka ler buŋden ler yen Pathuyith. Tɛ̈n ɛn acä nyic. Angelus pɛ̈ wei, wɔ wäär tɔ̈ rökï. Kë tɔ̈, alec 30 ka Aŋakuei. Acan wek 30 ka Aŋakuei, na wek kï röt jɔr, wen, ë program kënë, ka tiëël, ë dï kïn bɛ̈n. Acan ë dɔŋ duɔ̈ɔ̈r nɔm, aye nyic atiëël ë nyaande. Ku na cɔɔk ka ke cɔk ya lɔ Pathuyith, ë ka rɛ̈ɛ̈r ke nyaande. Awäär condition ënë ca bï tääu wäär, ku luɛlkë ye yï ka kuɔc jäl, yï ke lɔ ëtï. Ëlë, bï röt mar, au bɛ̈n. Ëbɛ̈n, wëlkë, kek acïn atiëël, acan atiëël acï lë be cök thok. Bï jäl a nyuɔ̈th ye tënɔ le nyuɔ̈th en. Yen ke kek cä bɔ̈, aman aa luel aweek, wek cä ke leec a 30 ka Aŋakuei. Këde yen cï rɔt jäl mar thïn. Ë ya luel alɔŋ këde dɛ̈t ë lui gasi tu yadë. Can ɣɔn yɛn cïn ë buk bɛ̈n, ë bï luel alë, an, acï jäl bɛ̈n la bɛ̈n ë ka cuk ë rɛɛc. Ku në kööl tök, ku na ye kööl, ke ye wut ku lɔ nɛ̈ŋ nyan. Ee kënë aya takic, yöŋ yen ke rɛɛc, ku ye tɔŋ ke lɔ tuɔl. Aya takic, ku ka cä ye yök. Ɛn ë jam alë, na lɔ raan lɔŋ kë tɔ̈ ë piɔ̈u, ku atiëël ë yen nɔm kuei, ku ke yen kɔ̈u kuei, ku ka ke confirm acï ya Aŋakuei. Ɛn ë jam ë we jël we piɔ̈ɔ̈th waar. Jël we piɔ̈ɔ̈th waar, ku cak Aŋakuei, cak ke cieŋ në dɔɔr. Cak Aŋakuei, cak ke cieŋ në dɔɔr. Aŋakuei ë riääk ke kuɔckë, wɔ dɔl keek në ɣɔn kɔ̈k. Can wɔ röt nɔ̈k wɔ pɛ̈i në kë na le juiir, ke ka cïn ë nɔm. Aye la ɣööc ye rɛ̈ɛ̈c yen ë näk kɔc, ka ye ŋö? Jɔlku wɔ piɔ̈ɔ̈th waar, ku cɔkku cieŋ Aŋakuei, cɔkku dhuk tëde. Kënë ke töŋ ca lim lɔŋ week, ku wek kɔc Aŋakuei. Ku atiëël ëbɛ̈n, alɔŋ kë bï looi ka bï kuɔny week pan Aŋakuei, acïn të peec dɛ̈t. Ka kënë ee töŋ ca lim lɔŋ week. Wek kɔc ka atiëël, alɔŋ töŋ ban we thɔn. Can raan acï bɛ̈n alɔ̈ɔ̈m ënë, an bï jäl. Kɔc kuɔn kë nhiɛɛr, ya ke lueel, ka tɔ̈ ka cï döŋ Pathuyith. Ke kɔckë, cak tɔ̈ ë ke ye cin de dɔ̈ɔ̈r ë kamda wën ë Pathuyith. Acï ke guöm keek, cak tɔ̈ ke ye cin de dɔ̈ɔ̈r. Kek abï wɔ ke cieŋ ë wudun nyin ëtɛ̈ɛ̈n. Acï raan bɛ̈n ka cï cop, ku na kën bɛ̈n ë ka cï dïïr, go ya luel ake cin de dɔ̈ɔ̈r në kɛmkuɔ wën Pathuyith, acan acïn kë manku në kɛmkuɔ. Yen ke töŋ can we thɔn. Dɛ̈t yadë, raan we thɔn, ɛn ë jam, të cï we bɛ̈n thïn ë cɔl dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, ë Nhialic dïït cï raan ca bɛ̈n, aye dɔŋ duɔ̈ɔ̈r lueel ë ke këdiɛ̈. Acan dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, alɔŋ kë cï maan ë ka mɛn Nhialic, alɔŋ kë cï dɔŋ duɔ̈ɔ̈r nyuɔ̈th yeth, kë ka ye bɛ̈n bei dɔŋ duɔ̈ɔ̈r yeth, ë kënë ka yï dɔŋ duɔ̈ɔ̈r yen ë cɔl ye këde. Ku kë yï dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ca maan ke Nhialic ë tök bɛ̈th, dɔŋ duɔ̈ɔ̈r acie jɔ̈ɔ̈l. Dɔŋ duɔ̈ɔ̈r acie jɔ̈ɔ̈l. Dɔŋ duɔ̈ɔ̈r alɔŋ piny de tooc, abï la guɔ̈r ciëën, acï kör piny raan dɛ̈t. Ë rɔt gël. Acie jɔ̈ɔ̈l. Kë ba looi kë, ku we ye kɔc ka atiëël. Acï lɔ në nhiaar wäär kanitha aca lɔ yök ë kääc. Yïn raan këc kanitha paandu, wën raan de lɔ col, ku ba kɔc gam wei balath, ku ba wul abɛ̈ɛ̈i bei ba police ɣɔɔc, ku ba gathi ɣɔɔc, aya ciɛɛn nyaai, kënë ku tɔ̈ ke nyaai kë. Ka käŋ akuc cieŋ në dɔ̈ɔ̈r. Yïn raan ye kënë looi, yïn ciëën rɔt, rɔt rɔt ciëën. Ye yï kuany cök, raan cï kanitha tääu piny, ye yï ye kuany cök. Kuany kɔc tɛ̈ɛ̈n, rin ke wun ku wäär Jɔn Dil Ajek. Aye man cä wɔ jam, ke yïn Aŋakuei. Cɔl yï dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ë ke ŋɔ̈ɔ̈th, ku thiëc ke ku cɔl ya tiëël ka kɔn jɔ daai ë kalɛ. Ku bï kɔc cïï thok ye wun ë kɔc kɛ̈ɛ̈k. Na ye ɣɔ̈k Bor, ke ka liääp. Na ye ɣɔ̈k wɛ̈t, ke cie liääp, ke yiëëdë. Kënë aya lueel aya. Man jiɛɛm ë wɛ̈ɛ̈kë. Apiɛŋ ɛn Aŋakuei. Man jiɛɛm ë wɛ̈ɛ̈k na ye lueel, ya kar thany ye ke ye dëu thiëc jö. Ka cïn ë luɛɛl ye wek ë daai lueel rɔn ë kën. Aya lueel akar buɔɔr kën thany ye ke ye dëu thiëc jö acä jök aŋuɛ̈n. Man cä wɔɔk bï kɔ̈k aa tiëŋ kuur ku ye miäŋ. Ku na miäŋ anɔŋ ke tuɔɔc thïn ke ke cam ku ke ke cam ë galam. Ku kuur aba wɛ̈t wɛ̈ɛ̈k ke anɔŋ nyäŋda cä wɔɔk ke yïn nɔ lam wäär ë tëdakën. Aba bï luɛɛl nya yen ke cam ku ka gɛ̈t galam. Ke nya yï bï. Aye wɔ jam wulë, pan acïn raan bï kor bï kɔc röt nɔ̈k. Kɔɔr bï kɔc ke cök, jäl ŋiëëc ke kërë ë naŋ kɔc yiic. Naŋ kɔc, acïn kë siasa thïn. Ya ye, acïn kë yök. Kamdɛn wäär ke dɔŋ duur. Kɔc kɔ̈k abï gäk ëmën yen, kɔc cïn yï galam cï mandɛn abï gäk. Yïn cï mɔ̈u wɛ̈ɛ̈r abuɔi ku ye puk looi. Dɔŋ duur aake nhïïm bï wɛ̈ɛ̈r galam ku ye puk looi. Ye cï yök thïn ëmën. Cïn kë cï yök aya bac. Kë acïn tɔŋ kë kaar. Yïn gäi malith. Ke bï kɔc nyuc pïïr. Ku bï raan reny ŋɛ, bï jal yen, bï jal a pïïr eeŋa reny ŋɛdï. Ku athɛɛr, ku wɔ ye tɔ̈, cie kuur kënë. Tɔŋ cam ku ë tɔ̈ nya gör aliɛp ka ciɛm kɔc kedhie, ku acïn raan näk raandë. Ku na jɔ kɔc bɛ̈n, kɔc aa ke buɔɔr bï cam, ke kɔc näk röt ye kɔɔr ke tënou kä, kën acï tɔ̈. Ke ye thukdiɛ̈. Ɛn kënë bï ɛn ë nhial. Ɛn ë nɔŋ kë luɔi, ku na loi kë cït kënë, ke la dhil bï raan tɔ̈. Bï raan bï këde bï lueel. Ɛn cïn këdïït, ye këdïït tɔ̈. Na cï kur aa gök bɛ̈n, ku ke muɔny Aŋakuei, ka Aŋakuei nɔŋ kë ye rɛɛc. Agut cï wɔ, ku cï tiɛŋdu cï rɔt cï ya la nïïm Aŋakuei, ku cï cop cök acï bï la dhuk, ke la ya nyiëëu, ku ke nyanden ke jäl la ya raanden, cï bɛ ye. Acïn të bɛ kuur bï thïn acɔl lɔ bï lɔ nyaaŋ. Ke ka cï la nïïm, ka la nïïm ku lɔ dhuk, acïn të bɛ ye la dhuk. Man yïn kuur, ke ba jal looi ke kɔc liu. Ee yïn yɔp ke jɔ peen ke cïn kërɛɛc ke ë lɛ̈k. Ku yïn bï luöi ka piɛth thɛɛr bï ka piɛth bï bï ke bɛ̈i në rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen wɔ cï piɔ̈u bï wɔ bï thök. Sultan acuk leec. Yen ayï bɛ̈nydɛn, former Sultandɛn, cɔl Aguto Anyaŋ. Yen ee yup telephone ku atɔ̈ piny Juba. Aye lueel muɔ̈th kɔc ka ku ɛn cï a raan cï thuɛɛt, cath acä lëu. Yïn kɔ̈k atiɛl, aye lueel kë cï kɔc kuɔ looi, yen ke këdiɛ̈ ya dɛ kënë. Wek ca kek loor, ku ɛn aliu, so ee yup telephone. Agut cï tënë, ke ɛn cï thiɔ̈k ɛn bï thök, kɔc ba kek thär raan bï jäl bɛ bɛ̈n. Ka dak ë woi ke cï dak arëët. Ya kɔɔr bï kɔc ke kuɔɔr yiic. Ma kuën cï teŋ. Ana nyan Maria. Welcome back. Ye bɛ̈ny kuɛth abör. Maŋar yan piny tiɛm koth, cï kën thuak riɛi, an acie bï diɛɛr cath. An ë rɔt tääu tënɔɔk ke wuk ë baai, duɔ̈c cä bï naŋ atɛɛr ke diäär kuɔk rap. An acie jɔt ka yuel döŋ cï kën kure, wok aa cïï roor ke lënh aa luɛl. Bä kuëndiɛ̈ bɛ̈n athul nyin ë, yɛn dhuɔɔr rɔc ku ɣac ayöm. Eliŋ ɣɔc wun abë geu, ku eliŋ bul aɣɔc mabör. Ayumdiɛ̈n pan Makuur athiu. Ca luŋ ɣɔc tɔŋ kɔc cïn gup cɔk nak baai. Ke ye wëër yɔ̈ɔ̈k raan thok yiic. Ei lei, ac dhuɔɔr guëër, cï lieu jïl wä, ac dhuɔɔr bär anyɔ̈ŋ, Acuk ruɔ̈k tuŋ, ke löŋ ke ya rou yom, ku löŋ alɛ̈k wa. Marial akeny guɔ̈p cï kën wee wee, aye ke cuar ë nɔm nɔm nhial. Akëc ayul piny tɔŋ yï wën Thultan, Maŋuak Ajoŋ Amuɔ̈r ë. Ai dhuɔr guet, cï liɛu cï wa. Ai dhuɔr abara nyɔŋ kï tïŋ nɔm kuɔ̈u. Jël Marial acï röt dɛ thok kör jël. Ayuwa, ɛn kɔ tɔr kë jël adhuk. Ɛn nyɛdït. Ɛn agut kuei. Wa rɛ̈ɛ̈r ke Majöŋ Payam. Wa rɛ̈ɛ̈r ke DJ Majur. Ma piɛn. An atɔ̈ ɣöt Gäi Manyɔk. Agol kuei. Cï Gäi Manyɔk cɔl bï jäl atueŋ ë londe. Gäi Manyɔk lɔ tueŋ. Gäi Manyɔk lɔ tueŋ ë londe. Ca ɣööc de ke nhom amer ku yɛr ma wut. Panan aca kor bï rac ë kɔc ta diɛt. Ayï raan dït tak ku kor ë paida diɛt kor. Acïn londɛn yuk mac ma jöŋ leke. Ke bɛ̈ny kuɛth abɔr, aba kuɔk rac, ë ka nyar apak, ma kuën ka jië, Marial aca lok thuk, wok pan alir lik, acïn piu dhie yï kul puɔ̈u, ku tuŋ thok ke deŋ kuɔl tɔŋ ayam luɛth, awɛc Marial, ku luɛth lë ma kɔk abɔ̈ piny kë run, jɔŋ nɔm ku jɔ tuɔɔr dhiau, bï jur dhïc, nyɔk aram ku jɔ dhuɔɔk kë puɔ̈u atɔ̈, ku jɔ lɔ baidït, tɔŋ awɛc thɔn ma muɔɔr ë ke man nhial, ayï na wɛŋ kɔ̈k, ku kum Marial yuiir. Ca ɣööc de ke nhom amer ku yɛr ma wut. Panan aca kor bï rac ë kɔc ta diɛt, ayï raan dït tak ku kor ë paida diɛt kɔ̈th. Acïn londɛn yuk mac ma jöŋ leke, ke bɛ̈ny kuɛth abɔr, aba kuɔk rac, ë ka nyar apak, ma kuën ka jië, Marial aca lok thuk, wok pan alir lik, acïn piu dhie yï kul puɔ̈u, ku tuŋ thok ke deŋ kuɔl tɔŋ ayam luɛth, awɛc Marial. Ku luɛth lë ma kɔk abɔ̈ piny kë run, jɔŋ nɔm ku jɔ tuɔɔr dhiau, bï jur dhïc, ë nyɔk aram ku jɔ dhuɔɔk kë puɔ̈u atɔ̈, ku jɔ lɔ baidït, tɔŋ awɛc thɔn ma muɔɔr ë ke man nhial, ayï na wɛŋ kɔ̈k, ku kum Marial. Aye thel yar lɔ na kur wɛlɛn, abï bɛ̈ɛ̈i wundït riawa. Jamaŋ akuc ala yök ë Mayɔm lik, Mayɔm ë biöör ë gat, abɛ̈i tɔŋ kuën col, acɔl nyande ku thiɛɛk raan ë ka dhil bɛ̈ny. Adham aca kual ë diɛt aca kuën cök aba thöl. Agal ë dhöl tök ë Mamer, thɔn yup ajuɔŋ abï thur. Ku laar ë pum puur ë ma kɔc da kuɔth, ayup ajuɔŋ ë puɔl. Min kɛn jam athap, muɔr dhuɔɔr jɔ puɔ̈u, diktor wën adït dɛ̈ɛ̈r, ajöŋ nyïr wan, akɔ̈l amuc kɔ̈k. Wun diɛ̈n nɔŋ ë diktor aluɛl maluel, deŋ nyɔk arɛɛr, deŋ diɛ̈n ë nɔm, acïn maŋöŋ many bol, ke pan guala, ku wa thuk ajaŋ luɔl tɔŋ awär dit, acïn ŋic nhiar duany awäc thɔn. Ku ŋa gɔŋ ma kuany waar ë puɔ̈u dɛ̈ɛ̈c, pan aliap abuk luɔi, kedun ma puɔl, ca wën ator anyar, alith awäc thɔn. Marial wac apuɔ̈u, ë löŋ nɔm tɔŋ ya awäc thɔn ma kuën dëk. Ja thɔn abun kuɔl wɛlɛn, ku Mayɔm riɔp awäc ma kur. Marial gɔl nyi pïn bul nɔp, ba mer dul gɔl kuny kuan. Thɛŋ diɛ ma kuny ya. Thel yar lɔ na kur wɛlɛn, abï bɛ̈ɛ̈i wundït riawa. Jamaŋ akuc ala yök ë Mayɔm lik, Mayɔm ë biöör ë gat, abɛ̈i tɔŋ kuën col, acɔl nyande ku thiɛɛk raan ë ka dhil bɛ̈ny. Adham aca kual ë diɛt yic, aca kuën cök aba thöl. Agal ë dhöl tök ë Mamer, thɔn yup ajuɔŋ abï thur. Ku laar ë pum puur ë ma kɔc da kuɔth, ayup ajuɔŋ ë puɔl. Min kɛn jam athap, muɔr dhuɔɔr jɔ puɔ̈u, diktor wën adït dɛ̈ɛ̈r, ajöŋ nyïr wal, akɔ̈l amuc kɔ̈k. Wun diɛ̈n nɔŋ ë diktor aluɛl maluel, deŋ nyɔk arɛɛr, deŋ diɛ̈n ë nɔm, acïn maŋöŋ many bol, ke pan guala, ku wa thuk ajaŋ luɔl tɔŋ awär dit, acïn ŋic nhiar duany awäc thɔn. Ku ŋa gɔŋ ma kuany waar ë puɔ̈u dɛ̈ɛ̈c, pan aliap abuk luɔi, ke Adun Mapuɔl, Jawën Ator Anyar, Malith Ɣɔc Thɔn, Mariar Wac Apuɔ̈u, Lom Nɔm Tɔŋ Ya Ɣɔc Thɔn, Makuën Deŋ, Jal Thɔn Adun Mapuɔl, Walɛn ku Mayɔm Riak Ɣɔc Makur, Mariar Gɔl Nyin Pïïr Bur Nɔm, Pamer Dul Gɔl Kuny Kuan, Dhëŋ Ye Macol Nyar. Ye pan cï wël ya riak, Arum Jurdi, Makuën Diɔ̈k Thiäŋ Du Wala, Kɔr Ciëk Awun Biöör Nyi Jak, Kɔr Luɔl Ku Padör. Ai thuɔɔr tɔ̈ kɔc ë luɔl bɛ̈ny ama bɛ̈i pan Aliam Marial. Abäk ë kueen ë many ayiɛl, wun ë biɔ̈k akur ca wan. Ayïn we puɔ̈u mɔ̈r akum tuk, ku bɛ̈n tëë pariak, ku jäl ajɔl athiɛɛi thïn. Ajaŋ ë luɔl, ku ja wun ë pariak, wek aa cieŋ ba ë dɔ̈ɔ̈r. Nhiaar ruc an cï bɛ̈ny ë pandɛn mɛc lööŋ ɛn tɔŋ aliap. Awä Nhialic kuɔc thɔn Makur thïn. Ca ɣaac ba thöŋ këde ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ba jöŋ Bor atɔ̈ gak. Cieŋ puɔth ayen ë tïc anɔŋ Mayök, abiök awäny Mayɔm Raniɛl. Rum thöör Makur bɛ̈ny nɔŋ baai, ë ka kuriɛr awäny kuac. Ɣok amat acäŋ Majök, ku dhïc dït awäny bil, ke kuɔɔth ë wun ë Bor, acie ŋɔ̈ŋ ë raan dhëŋ apuɔth. Ariar bek lon can kɔc tïŋ puɔth, ku jɔ jum muk dolar ka yïn ë nya anɔŋ kuɛt kɔ̈k cie mac riɛl. An ë ŋuɔŋ jɔ nyɔny ë dɛɛk thok, ba ciɛl lɔ̈th ë nyiɛr wala dït dɛɛr mɛnh ë ŋɔ̈ɔ̈ŋ, thɛŋ dɔŋ ŋɔ̈ɔ̈ŋ ë kuur. Ku ye ciɛɛr rɔt ba ye dhïŋde, acie thar Makuëi awäny Makur awäny Kuala. An abï ŋuɛ̈ɛ̈n ku an acïn diäär, ku nyuëëth thiëëk ye kööl ca. Ye pan cï wël ya riak, Arum Jurdi, Makuën Diɔ̈k Thiäŋ Du Wala, Kɔr Ciëk Awun Biöör Nyi Jak, Kɔr Luɔl Ku Padör. Ai thuɔɔr tɔ̈ kɔc ë luɔl bɛ̈ny ama bɛ̈i pan Aliam Marial. Abäk ë kueen ë many ayiɛl, wun ë biɔ̈k akur ca wan. Ayïn we puɔ̈u mɔ̈r akum tuk, ku bɛ̈n tëë pariak, ku jäl ajɔl athiɛɛi thïn. Ajaŋ ë luɔl, ku ja wun ë pariak, wek aa cieŋ ba ë dɔ̈ɔ̈r. Nhiaar ruc an cï bɛ̈ny ë pandɛn mɛc lööŋ ɛn tɔŋ aliap. Raan jɔl Biöör Maduk. Biöör Maduk acäŋ baai wek kɔc kuɔ. Ku na cieŋ baai ka piɛth bï kɔc muɔɔth. So, Biöör Maduk, Maduk na tɔ̈ kë yïn bär. Ke yïn Majök. Kɔc paan Bor ku jɔl a kɔc Baidït, ku jɔl a kɔc Aŋakuei. Ku Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r wek cak muɔ̈th rin ke Nhialic. An ke Biöör Alier Ajak. An ke Biöör Maduk. Ku an honorable ëbɛ̈n, ku jɔl a minister, ku Maulana, wek kɔc kedhie, aca ke muɔ̈th, ke tɔ̈ ke ku jɔl a tɔ̈ tɛ̈n kɔ̈k. Ee kënë miɛt piɔ̈u ëkööl wek kɔc kuɔ. Ke na miɛt piɔ̈u ke, ba ya kuc le yen thïn. Na bï raan tök manë, ka nɔŋ kë bï kuɔny baai. Ë raan cie lueel nhial lueel, ke kën ku nyiëëc, ë jäl nyiëëc manë. Anɔŋ cɔŋ cïn kɔc aa ciɛɛr thaŋ wäär. Acä lɔ ke yïn kën lɔ kït ë jɔŋ wäär ë piɛŋ bär kadhal. Ë ka lueel bär baai bï cït thiɔ̈ŋ arou. Mani ku raan guɔ̈p wën kɔc ku wöc ke cït thaŋ manë. Ke kën nhial looi rin yen ke cït thaŋ manë, wöc jäl Aŋakuɛɛth, wöc kë jäl mer wei Aŋakuɛɛth acïn këdë. Ɛn yadä, an, ka mit piɔ̈u arëët acan wëndiɛ̈, ë ya wën nyan Aŋakuɛɛth. Ku yen ë mɔny Aŋakuɛɛth. Acan kuëëth man thïn, wënden cä la kei, yen ke dhiëth tiŋdiɛ̈. Man ë tiŋdiɛ̈ na tɔ̈ ba ye tïŋ manë, yen acan piɔ̈u miɛt arëët. Na nɔŋ të cï Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r cï muk ke kën looi, ke Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r ka be jäl looi ëköölë. An bɛ̈n kë piɔ̈u miɛt ë wɛ̈t gäc, anɔŋ raan dɛ̈ nhiaar kë cï dhiëth, anɔŋ raan dɛ̈ man kë cï dhiëth ŋa cie kënë lɔ bï dhiëth. Wäär cïn Aŋakuei cïn dhiëth, ku Baidït cïn dhiëth, dhiëth Pathuyith. Ku ke tɔŋ bɛ dhiëth. Ca piɔ̈u miɛt cï mandiɛ̈n ke we maŋ we cin da bɛ̈n bei tɔŋ. Acan, nɔŋ raan dɛ̈ ŋiëë man de we. Ku ka cie thiɛth. Thiɛth alë bï naŋ ke yöör raan dɛ̈ thïn, ku cɔn cïn ke yöör thïn, anhiaar ɛn. Na ca bɛ̈ny Baidït cï manë, ke Greater Baidït abï thiek ëtɔ̈. Man abɛ̈n bɛ yan jam, man ma cï la kɔc kööl nïïm, kɔc aa kɔc wïc ciɛɛn muɔ̈k, ke cï dïk, ke cï juëc, ke cï bɛ bɛ dhïc. Kënë akën, ke wo ye kɔc kuɔ, en aa cuk ya bɛ̈n. Ke wo ye kɔc nhiaar cï man kɔc bɔ̈ Nimule, ku kɔc bɔ̈ tëmec, ayuk nhiaar bï aa jam. Acan bï ke piŋ, ŋɔ̈r ke kɔc Aŋakuei tɔ̈ ëtï, ŋɔ̈r ke yït ku kɔc Baidït tɔ̈ ëtï. Lakin të thïtëëda, an, du jam cï dhul tɛ̈ɛ̈n nhial. Të thïtëëda ke kë cï lueel, na ye 1 minute, kïn ca leec, ku 2 minute abï aa kë tɔ̈ kenë wɔɔk. Ku kë jɔ lueel kë, aluɛl lɛ̈k acuk ë looi kë, kë dhiël ë rɔt nhial. Ke Sultan Macir ka yuɛɛn wäthii ku luel yïn ku bä rɔt dhiël ë këdɛn yic. Kë dhiël ë rɔt arëët, yen ka nhiaar. An, jam luɛl ke we Aŋakuei. Na yɔ̈k bä ke cuɛ̈ɛ̈r, ka bä ke cuɛ̈ɛ̈r, la we bï run bä ke cuɛ̈ɛ̈r ke can, we bï naŋ bum bɛ dhïc. Ku ke dhiau we kɔc yak ke kääc ke naŋ Madiŋ ënë wärkuɔ. Aye ke kɔc la tem röt baai. Ë cɔn aa raan pet gaar, ka ya luel lɛ wɔ bï ya la tɔ̈ rou. Ku acïn kë tem kɔc röt. Yen cakë kënë jɔl kooc, ŋa Madiŋ ënë, ku cakë ka kuɔn lok ë looi cï man ya yɛn dɔŋ duöör, cï man ë yï ŋa, yakë jɔl lek ë looi baai. Kë jɔl lek kë riɛk paan Aŋakuei kë. Paan Aŋakuei. Acï tɔ bä bɛ̈n thïn wek kɔckuɔ, tɔ bä cie ŋou thɛɛr, ee kën kɔc juëc. Tɔ bä ŋou bä kun ŋeth. Ku ka cï raan dït kën piööc yen ala ka ye bɛ la ŋou acan ben naŋ ŋic. An kën ŋic yök ŋic ë kɔɔr tɔ bä yic. Ku na cɔl an ŋou tɔ bä man, ku cie an liu wën thɛɛr ka cä lök. Ë ya luɛl, an cï kɔc bï kony ë kajuëc. An ë Biöör Aliɛɛr, anɔŋ të muɔɔk, ku të muɔɔk, aya muk thuul nɔŋ yïn, yï raan gɔl raan bɔ̈ manë, ku raan tɔ thɛɛr Aŋakuei. Ala wajë mat wan yï. Wajë mat wan yïn, amï tɔ bɔ̈ bä nyaai tooc en, ala kut baai. Abän köl riɛɛr nɔŋ diɛn riɛɛr yök thïn kënë ke bä en ke tuŋ ka mat wan akuma ka ke looi ke yï. Amï miäu nyaai, amï cɔŋko nyaai, amï cïca nyaai. Ku akuma bä ala den ŋou thïn. Wo bäny ka Aŋakuei, yem ŋɛɛ raan de lɔ ŋɛɛ ku nyuuc cï raan cïn bɛ̈nyden security, gël en baai, aliu. Ku na ya lama cï piɔ̈ɔ̈th ke cïn bɛ̈nyden gël en baai, ka kaar bï piɔ̈ɔ̈th. Bï wɔ luɔi aa looi, can wɔ ka riit duön, ku aa luel abaai alek ɣau. Yïn atiëëk alek baai ɣau, yɛn miäk acï bï aa luel abaai ɣau yï liu. Ayen dɔŋ duɔ̈ɔ̈r akɔt bï jak ɣau man, ku jɔ wun töŋ du tääu thïn. Shukran, we ca leec. Yen, Biöör Maduk yïn cu leec. Ee yen acä bï wär thiik Macöŋ ku akuma la toc. Abuk gɔl man thɛi. Yen agut tiët tënë, ke kɔ̈k abä ke bɛ pär. Ku kɔ̈k alë wek, akɔlë juɔ̈ɔ̈r atɔ̈ we wïïk kuɔ̈n ë thukul ye, acïn raan bï bɛ ŋɛm ke lui bän. Ram ka ye gɔ̈ɔ̈r acï looi cööt ënɔn cï tɛ̈ŋ acï wuɔ̈r, bɛ ŋɛl ayuur paande. Baidït ayï jäl ë luaar, jäl arɛɛc cïn kë lëu, kam nɔm kɔn aŋök, panda many adhiëŋ abï ya mac akë lɛɛr mïth kueer mïth naŋ baai. Baidït ayï jäl ë luaar, jäl arɛɛc cïn kë lëu, kam nɔm panda many adhiëŋ abï ya mac akë lɛɛr mïth kueer mïth naŋ baai. Athiɛɛny arëët pïïr. We cä ke muɔ̈ɔ̈th, we paan Bor cï guiir ënë ëbɛ̈n, we paan Aŋakuei, jɔl aa we paan Jalik, jɔl aa we paan Juɔ̈r Kot, jɔl aa we paan Anyidi, jɔl aa we paan Kolnyaŋ, jɔl aa yïn, yïn cuɛi keer, yïn cä muɔ̈ɔ̈th, yïn cä wal kaman köölë. Kë luɛɛlë panɛn kuɔn cï bɛ̈n në yeköölë, ɣɛn ye cɔl Ateny Pancol, acä ke welcome. Abor muɔc alei, acä yiɛɛn dau. Jɔŋ Mariar, acä yiɛɛn miɔɔr. Raan tök en Jɔŋ Mariar, abï Macar Acäŋ Yak, aben cï thiinde bï lɛ̈k yïn. Man yen ke bï wɔ buk kɔc ënë, we cä ke leec. Wun wä ku jɔŋdït ajëk. An, ke Macar Acäŋ Yak, we cä kek leec, we cä kek muɔ̈ɔ̈th. Ye lɛ̈k cï kɔc coony, akën raan cï Abuda Wakil lɛ̈k wɔɔk, man adï kë nɔŋ kamaan bɔ̈ kenë yen. So, yïn akɔ̈ɔ̈r yïn cu muɔ̈ɔ̈th aya. Ë kë cïn kamaan ke piny pei bɛ̈n tɔ̈u wɔ thïn. Acïn këdït tɔ̈ kënë ɣɛn, raan ë number 3 aca yiɛ̈n dan Akeny Thɔ̈ɔ̈r. Kë thiin ba lueel ke ɣɛn arɛɛc pïïr Bol. Bɛ̈ny ë röt thii ku ye bɛ̈ny Ajak Majɔt. En a piɛth tɔ̈ kënë ɣɛn, yïn ca yen miɔɔr. Athiɛɛi Nhialic pïïr, panan Bol Acɔɔc, ë wën nyan tök, raan bï jäl döŋ, aa dïny bɔl ka bï jäl döŋ, ku yïn Bol Acɔɔc, yïn la tuk këdandun ë thɔ̈u. Ee yen apuɔth, wek ca kek leec, ca lɔ bɛ bï jam, na wek bï jam, në ka bï dɔm bei microphone. Ca leec në program ca looi, mënë ŋɛ gɔl yïn en, naŋ thɛɛr ke rou ke kaac akɔ̈lic, ku ë rɔt gam ë kër paanden, ku anaŋ cök, naŋ cök të tök, naŋ micila rɛ̈r, but ë rɔt gam bï kɔ̈ɔ̈c, yïn ca leec në Nhialic bï rɛ̈ɛ̈rkun ke bï ke lieu yic, ë kë cïn kërë dɔŋduɔ̈ looi. Wek paanda, wɔ cï ŋueny, ku acuk ŋueny, ka kööl ë lɔ, kööl ë cuɔl. Rin ciɛ̈n ya cäk ë piŋ. Ɣɛn cɔl Kuɔl, Kuɔl Atɛny, Atɛny Kuɔl. Ɣɛn mɛnh Dɔŋduur, ku ɣɛn MCA kööl. Kɔc bï jam, ana kɔc ba ke tɛɛm wei në program diëc, ku tim ban ɛn ke tɛɛm wei, aa kɔc baai, ku aba ke recognize në nyïnken yic. Chairperson Makuën Acol, yïn ca recognize ë paanduɔn. Na cak wɔ muk ke wɔ ye mïth Jɔŋlei, ke kër paanduɔn, acuk nhiaar cï kɔc bï cuɔl paanduɔn. Wɔ tɔ̈ paan Aŋakuei, ee kënë abï nïn apäl awanydiɛ̈. Bɛ̈ny de community de Aŋakuei, yen ë bɛ̈ny Mabeu, aba puɔl, cän wɔ naŋ bɛ̈ny Baidït, ee bɛ̈nyde. Ee kënë yïn Mabeu, acïn kɔc bï, kɔc acï ke bï cuɔl paandu, yïn ba puɔl në kënë. Kɔc ba ke tɛ̈ɛ̈m wei, Gai Agɔŋ Anuɔl, ë cï bɛ̈n kuel abïïr në kua bɔ̈, aba tɛ̈ɛ̈m wei, ë mɛnh Aŋakuɛth, ku ë paanden. Raan de ba tɛ̈ɛ̈m wei, ku ë bɛ̈nyda, ku abï naŋ purtha dït, ë Mariar Manyaŋ Akuɔɔk, yïn bɛ̈ny Buɔɔr, yïn bï naŋ run juëc wën ë wɔɔk, ku dɛ bï looi Baidït miäk, abï nïn dhia yïn jam. Yïn ba lim, ë man tɔ̈ bɛ̈ny Ayuen Garaŋ Kuur, ku tɔ̈ bɛ̈ny BCYA Juba, ke wɔ cï bï naŋ nïn ke diäk ke röt thiëëk ke Buɔɔr. Ee kënë abï na pal awäc, ku kënë acä nïn lim. Wek paanda, bäny ke röt thiëëk Aŋakuɛth, aake ba ke tɛ̈ɛ̈m wei, cï bäny ke Dɔŋduɔ̈ɔ̈r, lakin wek ba ke puɔl, wek bï kɔ̈ɔ̈c, wɔ ke na raan ë jɔt rɔt ë Nimule, ku raan ë jɔt rɔt ë Juba, ku jɔl a raan Bor, wek bï kɔ̈ɔ̈c ëtënë for only 3 minutes. 3 minutes, 1 minute, 1 minute. Ku an cï bï ba ciɛr alëu, an cï bï jal wek kɔ̈ɔ̈th, alëu wek par arëët. Cän alëu atɔ̈ thiëŋ nɔm, akɔɔr bï thiik, ku ka ca thöl thök. So, an bï kɔ̈ɔ̈c ë wek kɔ̈ɔ̈th. Bɛ̈ny Thɔn Ŋɔɔŋ Mac, Bɛ̈ny Dhïn Deŋ, ku Bɛ̈ny Thɔn Gai. 1 minute, 1 minute. Wek ca ke leec. Bɛ̈ny Thɔn Leek, acïn bɛ̈ny de jam, bɛ̈nyden ë Baidït, ku ke akɔ̈k gël baai. Wɛ̈t anhiac cï lueel, yen ke ba luɔi, yïn ca recognize. Thank you. Guest of honor, Honorable Katany, ca recognize the rest of the protocol. Ë ŋɛny de yic wek cä ke bï bɛ kueen acan acïn dhaman. Akɔ̈l ë kë jäl ëmääth, man kën aa thaa 5 abï guɔ cuɔl. Ku kɔc bï diɛɛr abun, kek aa kɔc gɔ̈ɔ̈r, kek kɔc bï jam. Ku kek abï kɔc waan kɔc dïïr nɔŋ wël bï ke lueel alë, bï lɔ jam kenë kurthi. So diɛɛrkë, ku rɛ̈ɛ̈rkë aya, cän ba wël miit ke kamaan ke kiic ke ke cɔɔl, ba ke piŋ alë. Acïn këdït bï lueel. Kööl wäär bɛ̈ yɛn ë bäny yic 2023. An cï baai cä lɔ baai bï kɔc lɔ Aŋakuei. Na lɔku, ku la maar looi pɛɛi 5, 2023, ke yen ka cïn Sultan Alier Kut, yen ka cïn wɔɔk, cï rɔt bï lɔ jɔɔr ku lɔ yïn Aŋakuei, an cï kɔ̈k Atiɛɛl, kën raan buɔt ke ŋuan, buŋden nɔŋ yic buɔt ke ŋuan acä lööm, acä receive atɔ̈ kën ɛn, ka ban we cɔɔl, ba lɔ̈ŋ. Ku abï looi ë Juba, ŋadï Madiŋ. Yen acï jäl bï gääu, abï nak run ke diäk, ke ka leec wɔ Nhialic, ku ka leec wɔ Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, acän cï ke loi rɔt, cï man cï rɔt looi në yeköölë. Yadɛ̈ɛ̈n ë pɛɛi dhoŋuan, ë pɛɛi dhorou, 2023, ke jam, ee kë yak lueel të wën yak duɔ̈ɔ̈r bä de wek kɛ̈ɛ̈k, ke luelku White Nile ënë. Ë pɛɛi dhorou, 2023. Ku aya lueel ëmën ëkööl ënë we cï nyiɛɛi rëër, ku raan wäär ë jam, ku lueel ë raan ye raandiɛ̈, aŋu yen wërëŋde yen liu, ku ye rëër pinydiɛ̈. Anɔŋ yiic, ku raan cï jäl yök cïn lueel lɔ bɛ̈i buŋdu, ku bï nyiic ke yïn tɔ̈u en anɔŋ yiic. Acän ë kakë, Aŋakuei ëmën cïn yen kuɔu cinde, agël yïn nɔŋ en kë jiɛɛm ë yök yïn ka Aŋakuei ka kɛ̈ɛ̈c, ku gël yïn ëbɛ̈n, cï bï raan Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r. Anɔŋ kë nuan yïn, ka Aŋakuei abɔ̈, ku looi lui yïn. Tɔŋ we cɔl akɛ̈ɛ̈k ee tɔŋ kuur, wäär yï wɔ ye bï lueel, acän ke cɔl resources, na wɔ kɔc Madina nyic kuɔ kɔc kɛ̈ɛ̈k. Acie wɔ pɛ̈ɛ̈n kɔc juëc aa kɛ̈ɛ̈k, piny akë kɔc, ke ye cam ë kɔc kɛ̈ɛ̈k aya. Kɔc kën kɛ̈ɛ̈k, aa kɔc lɔ yäp thiaŋ. Acän thiaŋ acïn aliec yen cuk ken yen ke dëny yor. So yïn motordu ayï jäl tuɔɔr ë cök, ba cöök, ba jäl ayööt, cïn ë dïr ku lɔ nɔ̈k acïn raan ger jam yöŋ yïn thiaŋ ye. Yïn thiaŋ ye mënɔ. Ku rɛ̈ɛ̈r ye mɛɛk pïu yiic acie ɣoi. Ee të cï jäl yïn ɣoi ke yï tiit ëtɛ̈ɛ̈n. Ku näk tëduönë, ke yen acie ɣoi, ka ye jäl mɛɛk, ka ye luel ka bï dhil tɔ̈ɔ̈në. Cï man ë cïn Sultan cïn ë lueel Kuɔr Makëër, yen ka muk kɔc kedhie, akɔɔr wäär jam, ë cï ke, yïk duɔ̈ɔ̈r waar luel ke cï ke kɔc, ë cï kɔc tooc aa tɔ tooc ëmën. So tooc ë yak da wädhia, ku amuk wɔ wädhia. Kë jäl than, ke wɔ ye röt thii. Ɣɔn cï macakël dïr, Biɔr Maduk ë bï jam ku lueel röt thii aguc cɔɔl. Acïn bär tɔ̈ röt wäriic. Kë riɛɛr ye muk wäriic ëbɛ̈n ale bɛ̈ɛ̈i bï ku bï tɔ̈ɔ̈u. Ka ka bï ke tɔ̈ɔ̈u nɔŋ ɛn. Ë dï guruden ë bä ke ya muk. Ka ke naŋ yäŋ abï bɛ̈ny ë yun ë dɔŋ duur abï ke lööm, ku ka bï ke tɔ̈ɔ̈u ayek. Acä bï rɛɛc. Ka mɔ̈k keek man aya ke lɔ mut tooc. Ku kɔc aake ye rɔ̈m thɛɛr, akan acä piny rɔ̈m riɛth ke we yup röt ë läth. Abï ŋɛk nɔm jɔt piɛl dhil en cïn nɔm piɛl thïn, ku le jäl cïn ë tiaam. Ke ka ye ke mut tooc cä, ye ke muɔ̈ŋ ŋu? Acï lëu ke muɔ̈ŋ röt. Aye ɛn ke wɛ̈ɛ̈r ɣɔn ku cä bɛ̈n ku nhiaar kë dɔɔr ke ɣɔn cï bï Maduk lueel yen ke looi. Anɔŋ raan kë riɛɛr lɔ muk wäriic, ku cï kɔc gam luel bï kɔc nyiɛɛc cieŋ. Ke ka yïn ke Biöör Maduk, ke cï Biöör Maduk lueel ka kuɔn wa kua bï ke nɔŋ abï ya tɔ̈ kënë. Na ye ke bɛ̈n ciëën yen luel ku bï ya tɔ̈ ke ka bä ke bï ye nɔŋ a. Ku wek kɔc ke nɔŋ nyaŋ, abï a lom bɛ̈ny lɔŋ duur ka bä ke muk. Na ye ke bɛ̈n ciëën ka bä ke bï ya yök ku looi wɔ ke ciëën. Të cï wɔ ke muk röt. Ë kënë apiɛth ben be tɔ̈ kënë week. Ke ciëën ë luɔi. Baai, cï man de cï raan luel raan abɔ̈, ku acï raan bï tɔ̈u, abɔ̈ kën ke ke. Ayuku nyiic man tɔ̈ ku wɔ kaŋ akuec en ë anɔŋ ka loiku keek. Awek wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛr, ba wɔ kuɔny ë lon ë ke kakë. So yïn ku raan guek, röt thiiku, tuɔɔm ke thook, kën bäny ke röt thii kaŋ akuec, kën anɔŋ kë riɛɛr looi röt thii kaŋ akuec ke bï la thïn ku bï looi. Yen ke cɔɔk diäär Jɔkë mɛ̈r kënë diäär Aŋakuei, na ye ke kɔɔr diäär, ke looi diäär, ke ke lɔ thïn. Ye ke looi nyïïr, ke ke lɔ thïn bï looi. Ke kënë yen ke mathan, ku an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, we cä ke leec. Ku adë minute kuɔn thöl, lakin luɔi ke 1-1. Ee yen MC. Protocol atɔ̈ tëde. Yen minute kuɔ ke lööm, bɛ̈ny Kuɔt. Acïn ka juëc buk ke lueel. Kërë rööya, ajuɛɛr cït kënë, acï kɔc dït, ke wël ke cieŋ acï ke lueel already. Akë yeku jäl bï tääu ëmënë, ë wɛ̈ɛ̈r koor acï wɛ̈ɛ̈r ke kɔc dït wën cï teek, acï ke ben wuɔ̈ɔ̈r. Kë ba lueel alɛɛc tɔŋ wun Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, yen ë kɔc piɔ̈ɔ̈c, ana ye raan ë kɔɔr bï nɔŋ raanden cök wei ëmënë, ka cï bï cuɔp wei. Ai kɔc kɔ̈k ka kɔɔr bï ke bɛ̈ɛ̈i. Ku cieŋ kënë ka piɛth arëët. Yen kɔc abï lɔ thïn, ana ye raandun ye tɔ̈ rökï, ama raandun ye rëër kenë yïn tëthiɔ̈k, ku ka cï kɔɔr ba mar, ka dhil yɔ̈ɔ̈k bï Aŋakuei abï dhiɛl looi yiëth ke yï ëbɛ̈n, ku Aŋakuei abï dïr, acïn kë bï ba wuɔ̈ɔ̈r. Aman alɛɛc duɔ̈n ë ka. Ka kërë röt thii yen ka ben wɔk jam thïn. Wek röt thii, wɔk aa röt thii ke muk Aŋakuei. Ku na ca bɛ̈n we cuk ke loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë lëu ba lueel wɔ mec ëtï, but alëu ba lɛ̈k week, raan en wɔk lui report tɔŋ en, ë Biöör Maduk. So lɔ̈m kë röt, ë kööl cït ëköölë, ku yak report duɔ̈n yak la dɔŋ Biöör Maduk, ku yak rëër wën Biöör Maduk, yen ka ben wɔk röt la nyic wɔn week apiɛth. Ku na thiëëcku tënë ëmënë, ku yeku bɛ̈n ku cuku wei yök dɔŋ Biöör Maduk, ke wɔ cï röt nyic. Kënë luɔi ke wɔ ya, ku yen ka kaar ba looi. Kë ciëën, wɛ̈ɛ̈r acï Makeny Kuɔl acï lueel wën we Salatin. Ku na cï Makeny Kuɔl cï lueel, ka ye ba ber kɔ̈u. Yïn Ŋɔ̈ɔ̈ŋ Awan, wɛ̈ɛ̈r wën cï lueel, löm ku ben yï lui thïn ë nïnkë, kën alir akur guɔ bɛ̈n. Can ë unity ka kɔɔr, ku cï kɔc ben kɛ̈ɛ̈r. Yen ë tënë, ka bï kɔc, an ë cɔl Dhïn Deŋ Dhïn Macar, ku Nhialic kenë week. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ke yïn guest of honor, Alit Samuel, yïn ca loor, yïn ca leec, në bɛ̈n cïn bɛ̈n Juba. Wek kɔc juëc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, në ɣɔn waac, yak Aŋakuɛɛth, yak juur peei, abï lɔ, wek cak luɔɔr tënë. Në tënë ya, wɔ nɔŋ juur waac yic, anɔŋ mïth cï Jɔŋlei cï bɛ̈n tënë, ku ka kɔc cie piŋ ë thoŋda. Wek cak luɔɔr, wek kɔc Jɔŋlei Youth Union, but awën wɔɔk, yen ka Aŋakuei ke cï mat tënë, në yith ke yiic kenë paan Bor. Ke we ye paan Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, në yith kuɔn ë cï bɛ̈n, alɛɛc ka kan duɔ̈k week. Në rëër cïn wek kënë, cïn wek kuɔɔr nɔm, aca juëër ku luɔikë abï aa këpiɛth në ëköölë. Ke we yï cabab në paan ë Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, yen ke luɔi kënë, ku yen ke ke wäär yan bäny kɔɔr, ku lɔ ɣɛn, an bï aa bɛ̈ny në röt thii Aŋakuɛɛth. Can aŋiɛc anɔŋ kɔc ciɛɛn tɔ̈, kɔc luɔi looi abï dït. Ke we Salatin, yen ke luɔi ke tɔ̈ në piny nɔm, ke we Salatin ke paan Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, yen ke ke luɔi ke kënë. Aca tïŋ kɔc kuɔn tɔ̈ baai në tënë, ajɔl a lɔ ɣɔn pei, ku ke ke lɛɛr ë paan cï juiir. Aya lueel ke we ke kɔc ëbɛ̈n, we kɔc ka tiɛɛl, paan Aŋakuei ë juiir, acït America, ku ka cït London. Wɔɔk ke wɔ ye Aŋakuɛɛth, raan ëbɛ̈n, yen ka yuk nhiaar arëët, ku yen ka yuk luɔi, ku ë tɔ̈ kenë wɔɔk. Na nɔŋ kë yök yïn wakɔ̈u, nɔŋ kë yök yïn akɔ̈lic, ke wɔ kääc wɔ në yïn. Ku ka nyic, wala rɛ̈ɛ̈r nhial kɛn ë thɔn, ɛn ë bɛ̈ny röt thii Aŋakuɛɛth tënë, acïn raan ë ca bï kuany në kɔc ka tiɛɛl yiic, ka tɔ̈ man ë ke secretary muktam yiic. Raan cɔl Bol Aguek ke ca bï kuany ë ka tɔ̈, can ca bï loor, can ë paani, ë paanda wɔdhia. Ee kënë, ke we röt thii, kë kaar ee kë cɔl mɛt. Na nɔŋ raan piɛth piaai bɛ̈n, raan tɔ̈ thɛɛr, ke wɔɔk wɔ ye Aŋakuɛɛth, rinkuɔ aa ye ke cɔl Aŋakuɛɛth. Ku kërë Aŋakuei, ladhim yen ba ya looi. Ke we ye kɔc cï bɛ̈n ka Aŋakuei, anɔŋ ka juëc looi keek, ka cuk looi cï man ɣööc wäär alui wɔ thïn. Ɣööc Të tɔ̈ yen thïn man aŋiɛckë, acuk lëu ke wɔ ye röt thiic. Ke wɔ ye röt thiic ëbɛ̈n, ku nɔŋ raan ë tɔ̈ kɔ̈k bï wäär, kën mär wɔ në wocë yic ku looi ku woc, yen ke bï ɣɛɛda ke wɔ ye paan Aŋakuei. So kën athɔ̈n week, ke wek kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n, acï bɛ jam arëët, acan kë bï kɔc ëtënë, ë ba we luɔɔr, kɛn ë bɛ̈ny röt thii, ku man ë gɔl ëköölë le tueŋ, ke wek röt thii ke kɔ̈k Atiɛɛl, wek cï mɛr Aŋakuei, kuan bï kɔc wän we, na nɔŋ kë kɔɔr ye bäny, kan bï kɔc wän ë yïn. Nɔŋ këdun cï la nuaan, kïn bär Aŋakuei, an bï kɔc wän yïn, ku wek cakë leec. Shukran. Në tënë, ɛn ke cɔl Thɔn Gäi Thiɔ̈ŋ, an ke bɛ̈ny röt thii ka Aŋakuei Bor. So, ë kënë yen ke ŋadë ke ka rin ciɛŋ. Dhaman cï yen wɔk akoor arëët, ku wek cakë leec. Thank you. Malec, wek cï 8 minute aca jɔt, ku acï rɔt bï ba lëu tɔŋ raan dɛ̈. Kɔc juëc abä ke nyaai, ëmɛn ɛn bï cööt, Sultan Ŋɔŋ Awan atɔ̈ nyin alir kutic. Raan bä cɔɔl, ë Sultan Biöör Rɛɛm. Man yen lui Biɔŋ, lui represent. Lui bɛ̈n Sultan Biöör. Ku duëc gɔ̈ɔ̈r 3 minute, but abï ya 2 minute. Thiɛɛi Nhialic pïïr, rin ke Bɛ̈nydït. Paan Baidït aca muɔ̈th, Aŋakuei, ke paan ë Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, kɔc ëbɛ̈n ke kɔc kueer, aca muɔ̈th rin ke Nhialic. Ke ye ɣɛn, ɣɛn ë Biöör, ku ya raan Makɔl Cuɛi, ɣɛn ke bɛ̈n weyiic, ɣɛn ë raan Baidït. Pathuyith, man ë tëë wek kɔc akën bɛ̈n. Aya ɣoi ke cïn kë dït tɔ̈ thïn, ke an, ɣoi ke cïn kë tɔ̈ thïn, ke yïn ye kur aguɛk, yïn cï bɛ̈n we kɔ̈k, ke yïn cï kɔ̈k ke waar, kɛn ke tëë man, akɔ̈k puɔ̈n wedhie. Ku na ye Biöŋ man kääc en, ënɔŋ raan nhïïm raan bï tɔ̈ kën yen bï raan ë liu ke raan. Man ë kööl wäär, lu we alanduɔ̈n ë man, ala ɣɛɛr tök. Ku na wäär cä bï lu, ke jäl kën yïn ke yïn ye kuur. Go luŋ lueel, ye Pathuyith lueel nɔŋ raan ya laŋ lual, ku aca bɛ duŋ piny, alan acï tɔ̈. Ë bï teem ayïn cä lan dhuk aca bï bɛ̈ɛ̈i bei. Wän alan thɛɛr wään. Raan cï duŋ ke ye raan cï duŋ Pathuyith aca lan de bï bɛ̈ɛ̈i bei. Ake bï looi aya. Ke ka mɔ̈k ke kë man. Ɛn ë jam alë. Na dït Aŋakuei ku koor Pathuyith ku koor Biöŋ ke Baidït akoor. Ku na tɔ̈ ke ke cï röt gam ke Baidït adït. Aya lueel alë, kë ca lueel në yïn kuur yen ke yen. Na cï kɔc ku döŋ tɛ̈n ku cï ke biöök apiɛth, ke ka cï bɔ̈. Ku na ye ke biöök ke ke ye kɔcku, aba maduön biac we Pathuyith, ke we röt liec, we ya cie rac. Ee ya lueel alë, jam abï piath ënɔŋ week. Pathuyith man kën bɛ̈n, ku luaar tɛ̈ɛ̈u alath we kɔɔr. Ë Biöŋ man ë rap ëtɛ̈ɛ̈n, alandu ë tëëu ke yïn kur agök, go Biöŋ lɔ, le dït ke yïn. Alan raan ye cɔl, acï Biöŋ bɛ lɔ, go bɛ lɔ dït ya. Të man cïn amar cɔl tɛ̈dë bä amar bɛ cɔl abï bɛ biɛt kɛn lɔ kɛn ye Biöŋ. Bɛ lɔ diɛɛr ë tïtï. Aya ɣoi ke wun tök, ë Baidït ë tök. Kënë atɔ̈ ya, ɛn ë jam apiɛth ke röt. Wek cï röt bï thiaak ëman. Ke ye week, we bï ruääi, cï we röt dhiëëth, abï tɔ̈ kënë. Man ɛn ë jam ëlë, bɛ̈n lut tënë, anhiɛɛr Baidït. Anhiɛɛr Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, anhiɛɛr Aŋakuei, anhiɛɛr Baidït Biöŋ. Acï raan, ë Baidït ke bï yïn thïn. Kë ya kɔɔr ba lueel ënë. Ke wɔ ye kɔc ke Baidït. Athiäŋ ë bɛ̈n bei, ku ë Baidït. Tɔŋ ë bɛ̈n bei, ku ë Baidït. Raan cï wään Baidït ëman ë Makɔl. Aye ɣɛn ka ya lueel aŋadï akën bɛ waan. Ee ke ye cɔl le ku kuany. Ke ka bï döŋ tënë, lakin duɔ̈n rin luk luk, ke ye kaku. Cäärä, ba Baidït aa piööl ku cïï këdu yï tök. Wai jäl ku ya guɔ bï a Baidït. Kënë ka tääu ë löŋ ë cï we jam thïn. Wël ja lueel kë kan ye biöök. Ke yïn ye bäny ka Aŋakuei. Raan ye jɔc Manyaŋ Kuɔl. Köör Makëër. Ɛn ë jam ëlë, ala ë tök nɔŋ yïn lel. Ku ke dhiac cï man akënë ë ya thiëëk. Kë kaar ba lueel kë. Yen a jɔl a paandu. Ku yïn cï cieŋ paandu, ke yïn cï raan acï ben la wɛ̈t kɔ̈u, ke wundu bɛ ŋaany, acie yic kën. Kööl wäär, wek kë cï nya jɔt nɔŋ ɛn, we cï koc acï keer. Ke yen wom 45. Ama ëmɛn, yïn cï bɛ dhuk thïn ëmɛn, yïn cï nya bɛ diëëc nɔŋ koc. Ke nɔŋ ruöön, anɔŋ ruöön ku pɛ̈i ke dhïc cï nɔŋ koc, ka ca bɛ diëëc. Ye ya koc ye kɔɔr ka ye biöök kɔɔr. Kënë ë jam, na ye bä ye tök, ke kënë takë, ba wɛ̈c le thok. Ku lan cï wëë jɔt an, acï mïth la duööt, bei ku tääu ke wëndï. Na ɣɔn ca bei, acï mïth bï dhuɔ̈k week. Ye kënë bä kaar ke bä bɛ looi. Ɣo ɣɛn ë jam ëlë, amadan ë piɛth ku kënë ë thal, ë bï la niin ke we, ë rin ke Bɛ̈nydït. Shukran, Sultan. Wa cath apiɛth. Mɛn ɛn bï Sultan Ŋɔŋ Awan. Ŋɔŋ Awan Tiɛɛl. Yïn Sultan, jɔku looi bï dac thök. Kɔc kɔ̈k bä ke nyaai, cakë bï miɔɔc, an, bï bɛ̈ny youth Baidït, Wal Malak, bä nyaai, ca raan cï jam nhial në security, ë bɛ̈ny Baidït, raan nhial në Gilbai. Raan dɛ̈ bä nyaai, ë bɛ̈ny nyïïr Bor, ë bɛ̈ny Guɔ̈p Wadïïr, yïn rɛ̈ɛ̈r wën wɔɔk, Nhialic atɔ̈ kenë yïn. Raan bï jam nyïïr röt thii Bor, abï këdu lueel. Shukran. We ca muɔ̈th we paan cï bɛ̈n ëbɛ̈n. We bä ke mar nïïm, në rin ke Honorable Alier Ateny Luɛɛl, man yen ŋaar wɔɔk në ye kööl në ye kënë. Në kë kën wɔ yök run cï juëc, ku acie protocol kuɔi dɛ̈. Acïn thaar në ban we muɔ̈ɔ̈th. Raan bä leec, ku bä muɔ̈ɔ̈th, yïn bɛ̈ny Kur Aguek, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët, ku në family da Tiɛɛl, ku cï bɛ̈n kenë yïn. Yïn cuk loor, cïn të mec cï lɔ thïn, ayuk lueel yïn cuk jäl piaat në ye köölë. Yïn ye mänhëda, yïn cï bï raan nyan kënëda. Raan bä tääu number 2. Në nyin jam ɛn thïn, ke bän nyin jɔt ke rou wek kɔc kuɔ, ku acie bä jam arëët yan ke nööm, ke kë kuɔny ɛn yïn aya. Ɛn jam nyin Aŋakuei, ku ɛn jam nyin de Baidït yic. Bɛ̈ny anɔn akɔ̈l bï jam nyin Bor County, ya lueel ca we kony ya. Kë ɛn jam ke nyin ke yï ke rou. Kë raan yen ë bä lɛ̈k wɛ̈t yemɛnë, ë nɔn dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ku ye wään maath. Kë ya nïn yɔ̈ɔ̈k, anɔŋ raan ë pur arëët, ku na le rɛ̈u ke le ke tääu ë jöŋic, ka dɔc thök. Raan ë raan ku ye dithɔn. Anɔŋ raan de kor wëu, ku ka cie tïŋ, raan ku ye dithɔn. Ë man cïn nyan kënëda, man ku bï ya cɔl manhëda cïn en bɛ̈ɛ̈i. Run alɔ cie kɔ̈kë. Muk raan ca bɛ̈ɛ̈i piɛth ka. Në ke ye këriëëc en amiɔ̈ɔ̈c Nhialic, nin ca leec ëtɛ̈ɛ̈n. Ke yïn nyan kënëdɛn cï bɛ̈ɛ̈i. Ku yï manhëda në ye köölë. Në nïn cän ke ye tïŋ, an, ade Aŋakuei ye mac ë nyïïr. Yïn bï na rin ku kerou. Nɔn raan piɔ̈u aa rɔt ku luel wën wuudië. Ku raan cɔl yïn wën kulëndië. Cän nyan cï bɛ̈n baai, ee yen ke rin ke kedhie. Ago raan bï en aa dhiëc ke luiik bï ciën të yen ë tïŋ, të yen ë cɔɔl amɛn awalɛn, ee thɔn wuur ke cï të yen ë luiik. Dɛ diɛn de bä tääu ënë. Na cï raan bɛ̈n wo kɔc kuɔ, ku nɔŋ ka thii ke cï röt aa looi kaamic ke ka kac ke puɔl, ku gɔl chapter jadid. Man liɛp de chapter jadid yïn Aŋakuei. Nɔŋ ka thii ke cï röt wuɔ̈c kaamic ka pɛl ke ku dɔm dɔ̈ɔ̈r. Këdiɛ̈n akër, yïn ë paan Aŋakuei. Ku acie këraŋ kën arëët, dɔ̈ɔ̈r ka, ke kɔc kuɔ. Lɔ̈mkë dɔ̈ɔ̈r, paan ë naŋ dɔ̈ɔ̈r. Yen ka ye këriëëc dik thïn. Pälkë tɔŋ kɛm kuɔn ke röt. Na nɔŋ jɔŋ cï bɛ̈n wek kɔc kuɔ, ke luek atɔ̈ paanda, ku bï thiip atɔ̈ paanda. Jɔŋ yen kë bï dɛk piŋ, ku lööm arëët. Yen mïthëkɔc kuɔ ka, cï raan ë thok rɛ̈n, man adɛ̈ ka kɔ̈k ke piɛc bɛ̈n, awär amɛ̈thkuɔ agut en kööl, bï Nhialic ë piny ë kuum nɔm ke ke Aŋakuei. Wek mïthëkɔc kuɔ piööcë tiɛŋda. Pälkë raan nɔŋ kë cï luɔi week, ku piööcë tiɛŋda wɔ nhiaar tɔ̈ rëët wɔ Aŋakuei. Dɔ̈ɔ̈r ka yen ka cän jam thïn arëët. Këdiɛ̈n akër arëët, ë kër bɛ̈n bei tɔŋ. Ke wek kɔc ke social media, ye wat amɛ̈thkuɔn ka Aŋakuei, ku yak mïth ke tɔŋ, ku yak mïth ke Baidït. Social media ka alɛ week, man kën en bɛ̈n ë thaade, ke we nyaai, ke we thok ëtï. Cän thiëëc, aŋoot ke kën wa deer wadhia, anɔŋ këdun we cï këpiɛth, ku ka nɔŋ raan de kuɔi la kueen. Kën alɛ week mälkë thïn, we have a table, ku wai paan Aŋakuei na nɔŋ kë kën dik, ka thiëc table nɔm, ku ka cï le gär, roŋ bï raan de kuɔi la piŋ. Ɛn ke ŋɔŋ awan tiɛɛl, Aŋakuei, wan ke ŋɔŋ tiɛɛl gɔɔp, gɔm aŋu thɔn në Dɔŋ Duɔɔr. Shukran Sultan, yïn ca leec arëët, yïn cï thaŋda cï riɛu. Në mɛɛn, ke raan buk cɔɔl, wek kɔc dïïr ka Aŋakuei, wek kɔc dïïr ke Dɔŋ Duɔɔr, jamduɔ̈n, yen ke looi ëköölë, wek bä ke mar nïïm, acïn raan ŋuɛ̈ɛ̈n dɛ̈ bï bä jam, ke raan Aŋakuei, ke raan ë Dɔŋ Duɔɔr, raan buk cɔɔl, ee General Tuɔɔr, Thor Aliɛɛr Atiŋdït, yïn ka bï bɛ̈n ë 2 minutes, representing Aŋakuei ëbɛ̈n, kɔc dïïr ke Aŋakuei dɔ̈rnë, ku kɔc dïïr ke Dɔŋ Duɔɔr dɔ̈rnë, ku acïn raan dɛ̈ bä bä. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin cä käk aa cäk piŋ, Thor Aliɛɛr Atiŋdït. Wärɛ cä cɔl agut mu'tamar. Ë mu'tamar wa tɔ̈ Khartoum, cï tem röt a Umar, ka kërë mal Juba. Kë bä lɛ̈k week, aya lɛɛc, acïn kë ber ku lueel në kɔc ka tiɛɛl. Ɣɔn thɛɛr, panɛ̈r Awa, akɔ̈k Parɛ̈m, kɔ̈k Atiɛɛr ku kɔ̈k Anyiɛɛr, acïn kën kɔ̈k Parɛ̈m, nɔŋ Matiɔm Ajiëth në cɔl ëdënë. Fa ake guɔ ke nyic kɛn ëmeth, ca nɛn ë lɔ Guriri gɔl, ke jɔl lɔ tooc. Kë bä than, ee yïn Dɔŋ Duɔɔr yïn ka bä thɔn. Ke yïn Dɔŋ Duɔɔr piny, na cï raan bɛ̈n, ka cïn kë ye mou, ee piny ë ke ye mou. Kɔ̈k Atiɛɛl atɔ̈ tooc, ku man tɔ̈ ke tooc, ye ŋa ye pur tooc? Cïn tëë pur. Ee ka cï rɛ̈t ëtök, ë cïn ë cïn. Ndiëŋ dït, ku ye bɛ̈ny ke Dɔŋ Duɔɔr ëbɛ̈n, bï la jak, ku kɔc dït ke Dɔŋ Duɔɔr, kɔc Atiɛɛl akör ke piny, akör ke piny baai. Yen ka yïn, yen ka rin cïn ke piath. Ku ka cie bï jäl a luel awei të tooc, ku tooc ke tooc na, ke ka cie ke paya. Akör ke piny baai. Ku yïn Aŋakuei, yïn kuai Ajak, ku yïn lëŋ Ajak. Ti wun thöny ëtï. Ka na cï yen ke ka nyuc thïn, ku ba cɔɔk ke. Kënë rou, wek wecin maŋ, na diäk. Tök, rou, diäk. Khalas, shukran. Kë an ë luel amaŋ wecin wanya. Arin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wä cïn buma de Dɔŋ Duɔɔr ë bɛ̈n bei. Dɔŋ Duɔɔr acï kɔc abɛ̈n, kɔc ka tiɛɛl abɛ̈n. Wɔ guɔ cï buma de tɔŋ ë bɛ̈n, ee këda payam ë tɔŋ ë bɛ̈n, ke wɔ ya Aŋakuei, ka kɔc ke diäk abɛ̈n. Yöŋ ëdë cï bɛ liu. Kɔc cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku week, wek kɔc dït, ke ba bï lueel ke ni ye wek dɔm duɔ̈r, kɔ̈rkï ke piny ba biic, ku pälkï piny tooc. Tooc ee këda wɔdhia, ku piny ciëën ee këda wɔdhia, ka Bor wek wɔ cɔɔk wɔ bï röt mat ciëën ëmën, yen ke kï luɛɛl, shukran. Yïn ca leec arëët, yen ke tër raandït kënë. Në mɛɛn, Sultan Kuɔl Akuei aliu, ku acuk nyaai, bɛ̈ny de community Daŋ Akuei, Bor ku Juba, acuk ke nyaai. Ee wëlkuɔn ka cï ke lueel në kɔc dït kuɔn. Bɛ̈ny Kethiep, Sultan Gordon Anɔn Akɔl, acï bï ba jam në nyin yic, abï jam në nyinden në Deputy Paramount Chief, ku yen ya Acting Paramount Chief. So acï bï jam an thïnë. Raan bï jam në tënë, ee bɛ̈ny në röt thii ke Baidït, tɔ̈ në Nimule, yen ka buk par, can bɛ̈ny Bor ke mɛ̈rë, ku raan tï, ee jël Nimule, waar wakɔ̈u ku ruk kaar bï bɛ̈n. Yïn cuk yen 1 minute, bɛ̈ny Ajuɔ̈ɔ̈i, bar 1 minute, bïn kɔc ku bï muɔ̈ɔ̈th. Protocol atɔ̈ tëde. Kɛn kën guɔ bä jam, kɛn kɔc bän piŋ në mënë, kɛn ɛn, kɔc cath ke kënë ke bï keek, awäc abä tueŋ, bï we muɔ̈ɔ̈th. Piny bï an tɛ̈ɛ̈r path, piny aku, ku jɔl aa nyan kɛ̈ɛ̈da yak. Kɔc ka ke jäl piny de Nimule, kuɔɔr miäkduur. Luel ka wɔ kuɔp la mat wɔ dɔŋ duɔɔr, kuɔp la mat wɔ dɔŋ akuëc, wɔ paan Bor, paan Bor. Kën raan ë cä wɔ tueŋ, bï wɔ muɔ̈ɔ̈th, ku baai wɔ lɔ nyuɔ̈th. Yen wek paan Aŋakuei, wek dɔŋ duɔɔr, wek kɔc ke juiir, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wek cä ke leec në rin ke Bɛ̈nydït. Yen na ye raan ye lor ala, ke rɔt lööm ke yen athiekic, pe ye atiëël athiekic, na wut Aŋakuei athiekic nɔŋ dɔŋ duɔɔr. Yen ka ye thiëëth carpet, yen ku rak wek. Carpet kënë aye thiëëth bäny lɔ nhial, yen ke tian ë ŋïn ke në buɔɔr luɔi thïn, ku jɔl aa raan lor cï manduun. Man cïn ye thiëëth carpet, bɛ̈ɛ̈r raan da atiëël cï döŋ wei, ka nyande, ku raan ŋö tɔ̈ biic, bɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈i ku bä bɛ thiëëth cï man cïn ye thiëëth ëköölë. Araan jam ënë an Mola. An ya ŋö, an ya man aŋö, ku ya tiɛɛl ku raan ŋö. So yïn wën amalan, wan man ŋö, aman ë thiɛɛk Aŋakuei, nɔŋ kɔ̈k baai jɔt. Yen aya luɛl ë pan Aŋakuei, kë kɔ̈k atiɛɛl acä juiir ke thök. Ɛn abï jäl jam wën Aŋakuei. Ku Aŋakuei, kë ca wä loi kënë tënë, aye ɛn ka luɛl ake riɔ̈ɔ̈c. Cïn ka ca wä kääc ënë. Ku na ye nyin löŋ, ke ke thapɔ buk ënë, ku luɔi ayɛn dɔŋ duɔɔr. Aya jäl wek luɔi bäny, ka Aŋakuei, nɔŋ Kon Ŋɔɔŋ, Dhïn Deŋ, ku Thɔn ë Gäi, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k tɔ̈ ɣɔn ken kɔ̈k. Aya lueel ŋö cï wɔ woi thöl, ku buɛɛr ë luui Aŋakuei, ŋö cï wɔ kɛ̈ɛ̈u wɔ Madiŋ. Acïn këdɛn tɔ̈ Madiŋ ëtënë, ë thapɔ na cï wɔ bɛ̈n ɣɔn cï wɔ ke kök thïn, ku wɔ la Aŋakuei. So aya lueel yïn Alier Atɛ̈ny, wek mïth juëc ka Aŋakuei, cï piööc dït ë ket në nhial. Ë jam ëlä, aluel galam aye gɔ̈ɔ̈r acie looi jɔ̈ɔ̈r ënɔɔn. Cï tëŋ acie wuɔɔr bï ŋɛk la yuur pande. So man cï wɔ jäl bɛ̈n wɔ mïth wäär cï piööc Alier Atɛ̈ny cï lɔ ɣeer, ŋɛk cï lɔ den cï lɔ thïn. Yeŋö cï wɔ ke ka diäŋ wäär cuk la kɔɔr rökï, ŋö cï wɔ ke le rɛ̈ŋ Aŋakuei buk la yen bɛ̈n looi. So aya lueel yïn Alier yïn ke nyin dɛ Aŋakuei ëköölë, akuma Junubi, ku yïn ke raan dɛ wɔ, akuma ëbɛ̈n, aya lueel amar cïn wɔ jic da ku le woi woi thöl ë runë, woi cak leec në rin ke wun ku wa ku jɔŋdït acie. Shukran, Ajuɔ̈ɔ̈cda. Yïn ca leec arëët, yïn cï thaŋ manda cä looi. Raan suppose bï bɛ̈n tënë, SCA në Baidït, but acï bï bɛ̈n man thiinë, protocol akuma, ku riëëu. Raan bï bɛ̈n, abäny ke BCYA, abɛ̈n bɛ̈ny Juba, abï bɛ̈n bï jam 1 minute. Ku abɛ̈n bɛ̈ny Bor, abï jam 1 minute. Ku ɛn bï kɔc në wekɔɔr. Ku we bï tueŋ ëbɛ̈n, në dɔ̈ɔ̈r tök. Welcome. Bɛ̈ny Ajaŋ Yuɛl Ajak, Deputy Chair, BCYA Juba. Bɛ̈ny Ayuen Garaŋ Kuur, the Acting Chair, BCYA Bor. Ee yen apiɛth, yïn cuk leec, wala tɛ̈n fursa cï yen wɔɔk. An wɛ̈ɛ̈r koor zaman, ke protocol ë tɔ̈ tëde, ku këthiin ba lueel, kan ye Ajaŋ Yuɛl Ajak, ku ya Deputy Chair BCYA Juba. Ke we ye paan Aŋakuei, ayök we mit piɔ̈ɔ̈th në ëköölë, can bäk raan cïn ke ŋuan bï rɔt mär week. Kën an, bï amiɛn ë piɔ̈u tɔŋ week, ku ka ya yuɔn dɛ̈ ka cïn raan nɔn kën acï lëu bï maan, can nɔŋ raan cï bɛ̈n ë tɛ̈ ŋiɛc. Ku man cïn ke bɛ̈n, aya kɔckuɔ wɔdhia, ku cï kɔc ke wan keek. Na nɛŋ kë yïk looi, ka bï ŋot ke looi kï paan ë Baidït. So kɔc ka ye kɔckuɔ, këthiin lɛ ba lɛ̈k yïn, yïn Kuur, ee cieŋ piɛth yen ka kɔɔr paan Aŋakuei buku cieŋ apiɛth, bï cïn macakël bï röt bɛ looi, buku rëër ke wɔ ya Aŋakuei, ku na nɛŋ kë cï a tuɔl, maka bï ya nyuɔɔi cï man yen käŋ nyuɔɔi. Na nɛŋ problem tɔ̈ kɔc aa nyuɔɔi. So yïn Kuur, lɔ tueŋ, wën ë bäny ke dɔŋ duɔɔr, ku cakë cieŋ piɛth cakë tɔ̈ wën Aŋakuei. Kënë adë kë lɛ ba lɛ̈k week, ke we ye paan de dɔŋ duɔɔr. Kë lɛ ba lɛ̈k paan Bor cï guëër në ëmɛn, ku jɔl akuma, man cïn käŋ lɔ në nyïïr dïïr cin, ke kɔc muk bɛ̈i aa ye diäär. Ku ke diäär ke yïn akuma akɔɔr bï ke kony, bï ya continue ke muk ke mïth niɔu kë. Na ye piny yen yïk kɔɔr ke yak yen ke ben ke mïth niɔu ke muk. Thɛmkë bäk diäär bäk ke kony. Ku ë diäär duɔ̈kï piɔ̈ɔ̈th pɛ̈th, na nɛŋ lon yï tik looi ke looi. Na ye cä yen ë yï thaal ke cïn ben yï lar. Na ye rɛ̈ɛ̈r awai yen ë yï looi ke cïn ben yï lar, cän bäk mïth bäk ke muk. Kënë dɛ̈ ke lɛ ba lɛ̈k week, ke we ye diäär, cïn mony ben naŋ kë lëu manë, ke we ya continue mɔ̈k ke mïth. Ku kööl riɛɛr röör abï bɛ bɛ̈n, we ca ke leec, fursa ba gam cän wɔ cïn dhaman. Shukran. Bɛ̈nydït ëköölë, në guest of honor, Honorable Alier, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn ca loor, protocol kamil, wɔ tɔ̈ jumande. Rin cïn ë cɔl Ayuen Garaŋ Kuur ku Gɔn Kuec. Ɛn ke acting chairperson of BCYA headquarters. Raan tɔ̈ kënë bɛ̈nydiɛ̈ Ŋɔŋ Bɛ̈r Ŋɔŋ Ajak, ke cï mission akuma cï jɔt. Atɔ̈ man ë kaam bɔ̈k taap kënë Twic East. Abɔ̈, acï rɛthken cï dak abï nin Panyagoor. Na kë rɛthken kën ke dak, kë ka bï ɣet enɔm. Yïn baai, cath ënë ɛn BCYA headquarters, acath Mariar Manyaŋ Akuɔ̈k, Mariar Baten. Yen kën coming chairperson. Yen ke bɛ̈ny bɔ̈ ke mɛnh baai dït ënë. Cath wan Ayuen Makor Kok. Ayuen Makor Kok, executive BCYA. An cath wan incoming deputy chairperson de BCYA. Yen ka tïŋ. Ku thaa Thiɔl Macar. Ku cath Mulana Alier. Yen ka tïŋ. Jël Akor Majök, ë bɛ̈ny röt thiëk Lual Anyuat, ku acath wɔka. Kɛn cï bï lɔ röt baai. Mariar ba cɔl luel ku cak leec, yen ke luel abac second ke thiëër, ku ka bï thok wul anyuc. Ee yen, paan ë Dɔŋ Duɔɔr, ku ye paan Aŋakuei, ku ye paan ë Baidït, ku ye paan Bor, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Bor. Tɛ̈dë lɔ raan ŋic akuc rin, ɛn ke Mariar Manyaŋ Akuɔ̈k. Wäär aköl, ɛn ë kai ɣɔn my brother, Gai Agɔŋ Anuɔl. Ku acï löŋ acï bï yiɛ̈n ɛn, cï kën adɛ̈ɛ̈n ke bï ya bɛ̈ny Bor ë run yic, abï lɛɛr ruɔ̈n kɔ̈k ke rou bï thök. Kë lë ba lueel ke, ë 1 minute yic or second yic. Kë nhiɛɛr paan ë Dɔŋ Duɔɔr, ku nhiɛɛr paan Aŋakuei, ee kënë ladhim bï paan Bor bï dhil nhiaar. Alë ba lueel, kɛn ë Mariar, aa lueel ka nhiaar ë kënë. Aca gur nɔm, aca gur nɔm, aca bï ciir, ku aa lueel ka kɛn. Ë miɛt guɔ̈p diɛ̈t, ku ye paan Bor. Aya lueel, ke miɛt guɔ̈p diɛ̈t. Buŋduɔ̈n agɛ̈ɛ̈r run ke diäk, ayï run ke ŋuan, ke wek kɔɔr buk cök bä kuiir. Yen atɛ̈ɛ̈m Marial Manyaŋ nhial, ke we jɔl buk celebrate. Ë buŋ aya cɔl ë buŋdiɛ̈, wek cä ke leec. Ee yen, shukran Marial, yïn jam të kuɔlë. Yen ka bä ke lueel an, jal dï, man thiin tɔ̈ wok piny ënë paan Bor, wɔ nɔŋ incident rɔt looi. Incident rɔt looi, chairman de Abuɔdï, ë moi pan akïm tök ëmën. Cï jɛ cï moi, cï dhoŋ ɣam, la pan akïm, ku jɔl pan akïm, la tïn ë looi, ku jɔl adhop pan akïm. Ë cɔl Thɔn Gai, Thɔn Gai cök. Raan ë moi, wɔ bï lɔ tɔ̈ yen man. Na lɔ ku tök jam man lec, wɔ bï jɔl wɔ dhiɛl yic thiɛɛr, ë paan ya tɔ̈ wɔ dhënë. Cï kɔ̈r bï waan. Yen, raan buk leec wɔ ë Bor, yen Boric. Acie dɔŋ Bor cï kɔc bɛ̈n nɔŋ yen, acie Pathuyith cï kɔc bɛ̈n nɔŋ yen. Ku buk leec abac, ë process that taken. Jël cuɔl kɔɔr, ke cïn jam, cïn ka lecku. Cän wek jël Bor, ku bäk Bor. Ku dhil ke dhil ciɛɛŋ. Cï wɔ leec cï Pathuyith, cï wɔ leec dɔŋ Bor. Ëkööl yïn dɔŋ Bor na tiëël kuur, ee yic tiɛɛl kënë. Ku yïn döŋ ë cök ee yic pial. Ke yic tiɛɛl thiëëk yic pial ke jäl bɛ̈n. Cï woi paan Bor nɔŋ bɛ̈c cï kɔc ke ya jäl, ku ŋɛk lɔ tënë laar ɛn tënë lɛ. Ami ago thok lɔ puɔ̈r ku le bɛ̈n tëde wäär ken jäl thïn. Ke yic thiëëk ee yic pial kënë. Kënë bï paan Bor cï nɔm jäl kuur ke bï jäl woi ëmënë. Ku cï bɛ̈n ë wec cuk ë loor paan dɔŋ Bor. Na bɛ̈n jäl bɛ̈n dhuk cuk kuɔn wäär yiic, ku ka liep baai ke yic pial ke ca bɛ̈i. Ka cï cuk kuɔn yiic. Kën bä lɛ̈k dɔŋ Bor, raan cï bɛ̈i ke piɛc bɛ̈i nɔŋ yïn acï wuɔi roor. Kën ke bï kën awuɔɔk, yïn bï kuɔn ke bɛ̈i bɛ̈ɛ̈r man abï dhuk. Kën acï meth bɛ̈i bɛ̈ɛ̈r cï bɛ̈n jël kan tui lɔ bï a cam awal wala bï a cam ke kuɔn ke cam ku cï bɛ̈n biɔ̈k ke tabou. Ka jël nhial, tɛ̈n akën ke looi war akën ke yen. Kë raan ajël, biɔ̈k ka tiël ë kuur ka. Ka ke kɔɔr, yakë yen. Cän kë piɛc bɛ̈n ë guɔ jäl. Ka mɔ piny, na wɛ̈i kë röt acän bɛ̈n awek adhur awek jäl. Ku cï pial ca yen atiël ke pial këduɔn ke kë raan duɔn acän ke tal piny. Ka bäk lɛ̈k wek. Ee yen, shukran duɔn, yïn cuk leec, yïn bɛ̈ny BCYA Bor, ku wek Bor, wek bäny piɛth arëët, bɛ̈ny piɛth ë time keeper, yen ke ya bɛ̈ny piɛth. Ku 2 minutes, yen ka ben bɛ̈ny CA, aben en jam, ku në Nhialic. Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r oyee! Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r oyee! Kë jam wɔk ye köölë, ë bɛ̈n Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, ë bɛ̈n Athiɛl bï yen Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, tɛ̈n ë liny pïïr. Në man köölë, ke kë thaar nhial, ɛn ke Michael Majur Aderek, ɛn ke CA Baidït, kë thaar nhial, ɛn ë kɔɔr Kuɔl Akuei bï tɔ̈, raan bï Kur Aguek thïn. Ke na nhial aca bï yöök, aca yöök Kuɔl Akuei, ku la yïn Kuɔl Akuei, raan wäär jël nɔŋ yïn, aloi wɔ celebration de, yï lueel ku dï. Go lueel ɛn, Kur Aguek aca puɔ̈l, rin ke wun Kuɔl Jɔŋ Villages. Kur Aguek aca puɔ̈l. Ku kë cän jal lɔ, ye bä lɔ lueel adï? Ku ka ca bɛ puɔ̈l. Go lueel acïn mushkila, go lueel ɛn cïn mushkila, amanë Kur Aguek acï puɔ̈l në Kuɔl Akuei. Këde rou, lëu bän jam thïn, ke yïn Aŋakuei, gɔl në ye köölë, yï Aŋakuei në bɔ̈ Juba, wala yïn bɔ̈ Nimule, wala yïn bɔ̈ tënou, bär baai, ke gɔl në ye köölë, ke kërë Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, ke na kuaak akɔɔr, aca luöny bei man në Ayieth. Rin ke wun Kuɔl Jɔŋ Villages, ca luöny bei Ayieth man, akana ca jël bɛ lɔ jam. Acïn kë bï Kur Aguek bɛ lueel aye raan wäär ye duɔ̈ɔ̈r gueeny ku lueel ake raan, ë raan ë Pathuyith, ëmɛn acï a raan, acï a raan Aŋakuei. So yïn Aŋakuei, Kur Aguek ka. Kur Aguek ka. Kur Aguek ka. Yïn Aŋakuei. Kur Aguek ka cï bɛ̈n ke mony Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r. Acïn kë bërë bɛ, cïn kë bërë bɛ, cïn kë bɛ lui cocu. Iya. Kë tɔ̈, baai. Acïn bɛ̈ny aa bɛ̈ny kɔc, kɔc ë thou. Bɛ̈ny ëbɛ̈n, Sultan ëbɛ̈n aa bɛ̈ny kɔc pïr. Wek bäny, akɔɔr bäk ya diɛɛr, bäk ya diɛɛr ë kɔc mac keek. Akɔɔr bäk ya diɛɛr ë kɔc mac keek, ke kɔc mac keek, ke ka na kɛ̈nkï kek dɔ̈ɔ̈r piɛth, ke ka la lɔ në ŋadï, ke ka la lɔ në mushkila yic. So, ke yïn Aŋakuei, kɔɔr ba gɔl në yeköölë, cï man ë cïn ye lueel kɔc juëc, ya Amar abï jäl looi, akaar bä Amar bä jäl looi, rin ke wun ku wä, ku jɔŋdït lɔ jik. Amen. So, ɛn cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Shukran du bɛ̈ny CA. Ɛn ke yï akuma kënë. Abur Makur, ayuk kɔɔr bï kët in 3 minutes. Ku bï wɔɔk wään, bï cä lɔ thöl, ee kamanda, yen ë cuk cɔɔl, thaŋkï wɔk awäc, në kë cï rɔt looi, ku moc alɛ̈i, Abur Makur, yïn bï bɛ̈n, ku raan buk kaŋ jɔɔl, ë la thöl kɔn guɔl abuk cɔɔl, DJ. DJ, ŋoot bï ma. Tɔŋ, pan nhiaar ke guɔ̈p arëët. Ku ɛn ë pande. Ë Marial pande. Ka thënde ëbɛ̈n ë tɔ̈ baai pandiɛ̈. Lɔ ke nɔŋ dhukdiɛ̈n run rou ë diɛɛr yen. Ku ka kuöc ku. Ku thok dau. Ë yɛn ë diɛɛr jɔ ku tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n, ku nɔŋ kï bï ke cï ke kɔc, ka yïn keek Abur Makur, ka ke pandiɛ̈ kedhie, wek cä ke leec. Ënda, cï bɛ lɔ piny nyin. Wute, lɔ ke tïc jɔ tɛ̈m piny. kɔc ëbɛ̈n, wek cä ke leec, rin ke wek rin ke muɔ̈th, malɛika wä pɛ̈i. Raan buk cɔɔl man, ee chairperson Jonglei IEC, Honorable John Majuk. Yïn ku yen 1 minute. 1 minute, 1 minute. Cïn wɛ̈t kënë duëër, aŋa kuɛth cï jam. Yen ya kɔc kɔ̈k, so, kënë wɛ̈t yen ba lueel, na de kë yen wok kɔc atiɛɛr, wek cï ke looi, ke wɛ̈t yen ku shukran. Deputy Minister, ku bɛ̈n paan Bor, Honorable Mayor, bɛ̈ny cä muɔ̈th. Ka ba jal a cɔn dït. Wɔ bï lɔ tëde ŋadï dï. An cï wok në piny wɔ lɔ tëde. Yïn community, Aŋakuei, yïn ke leec arëët, ku occasion kënë, kɔ̈k ka thiëëk ka looi. Yen ë gɔl rɔt dhamandiɛ̈, ba la tuuc, an cï lɔ nyaaŋ, an cï lɔ paan yen cïn kanitha looi thïn. Ku ya woi nyan ade, bara, tuuc ëtök. An ye tuuc tök. Tuuc ëtök. Tuuc ë kakël thii tuuc, acï wur ë gɔl. Bɛ̈ny Alic ë thii. Bɛ̈ny ë thii, wala tɛ̈ny ë wut ë thïn. Ë kuɔl ë tit. Tit. Wo cï la wän ë thii, ku bï la yöök. Tëë kɔc cï kɔc thïn. Ba we, ka tiɛɛl, ba ye paanduön. Kë ye lueel bɛ̈ny ënɔɔnë akölë, yen ke bï looi. Authority wïc ku confirm, ku we tɔ̈ bïn Aŋakuei. Ba ee kë cɔl acïn ke abï looi, cän ënɔɔnë ka thiin ë cï rɔt looi tɛ̈m kɔc bï luaar. Ba ɣɛn ë jam yen ke kënë adek nɔm ba looi. Wɛ̈t dɔŋduur, alɛɛc kek ya bï kɔ̈th acï kuany cök. Yen ë ben cïn buk bɛ̈i, ca bï them acan bï thee aŋiɛc kaamden, kën Pathuyith. Bän ca bï la yöök, ke Pathuyith ya, cïn dït ca. Bän bï jäl alat kɔn tɛ̈ɛ̈u. So, mabruk, yen ka cä ŋiɛc manɔ, kë cï looi, në paan Bor cïn ke bɛ̈n abï ŋa witness it. Welcome. Du witness it, kënë ya yöök na de witness it. Yïn Atiɛɛl, yes, anɔŋ ka cï looi thɛɛr paan Bor. Ku keek aa yen kɔc ke yïn tïït, anɔŋ raan abï jäl, ku ber ba bɛ̈n, ku ber nɔm ya ba lɛ, ku cïn aa ke tïŋ cïn ŋuan, cïn aa jɔl ku, kënë sometime ë ya meth. Nɔŋ raan cïn wɔ jam ku lɔ raan, ë jël thööny ke man wën akɔ̈l ku bï Makuac. Na ku luaar ke be la cuɛi këër, ba la jäl ke këër wäär, në lir ku nyaŋ aliir baai nɔm. Ka ca bï le wɛ̈t ye kɛn commissioner, ku lɔ yï bï jam nɔ. Ka aa ka ye tɔ̈. Ku eeŋö, ee ke anɔŋ cï la riir nɔm. Ka tɔ̈, ku an jam yï la, yïn cï bɛ̈n for good, so cïn paandu. Ee yï dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ya. Ye dhil dït guɔ̈p, ku luaar, ku ma yak bɛ̈ɛ̈i bei, cak bɛ̈ɛ̈i bei ëtök. Luaar kërë laŋdït, kërë yɔm cïïr, ku kërë gameth, ku jɔl aa kërë Pabɛ̈u. Aake bɛ̈ɛ̈i ke bei, ke civil witness ku community ke cï gɛ̈t awarɛgɛ bei maktamdu. But yen dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ë bɛ̈ɛ̈i bei ke cïn community Aŋakuei. Cï lueel. Kërë bɛ̈ɛ̈i ënë bei, yen ë historical place wäär, yen bɛ̈ɛ̈r ë tɔŋ, yen bɛ̈ɛ̈r tɔŋ madït ëtënë. But ayen yen ke part akën anyaŋ la kër akumada. Yen ke tɛ̈ thïn thïn, yen ke tɔ̈ akuma thïn. Baai dït atɛ̈ thuk thïn, kɔ̈th nɔŋ kakë jiëc, acie ke nyuɔ̈th, të tɛ̈ thuk thïn. So baai dït wäär, ke nɔŋ cï tuŋ dɛn tɛ̈ wɔɔk, but ayäŋ dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ke tɛ̈ ka akuma ke thïn. Yï thïn. Atiɛɛl ku thïn yï röt bɛ̈ɛ̈i bei. So wäär cän akuma dhil lueel ke lɔ Baidït temporarily. So cä bï lueel akuma ku të Baidït alë, ke ayɛn abï dhiëc ke luk athithu ke historical place, ke wɔk tɔ̈. So ɣɛn ë jam mabruk ë bɛ̈ɛ̈i de cï luɔk thïn, na bɔ̈ Aŋakuei, ku lɔ gäi, yïn buk këde nɔm. Acan akɔɔr bï nyic, guɔ lueel ke cak a bɛ̈ny dɔŋ Bor can bï bɛ̈n tɔŋ a. Because ɣɛn ë luɔi kɛn därë, because nyic, ɣɛn adä yɛn athiɔ̈k, ku anɔŋ ka akuma tɔ̈ thïn, ku anɔŋ guut ke yïk. Mana, wo nyaŋ akuc loi, abï dhil ɛn cɔl loi ëcä. So kënë aya lueel mabruk alek ku bɛ̈n miɛtduɔ̈n, ku la kɔ̈k a ŋɛ̈t man gɔl. Ba kë tiiŋdiɛ̈ lueel taban, ɣɛn leec raan cɔl Ŋɔ̈ŋ Bɛ̈ɛ̈r. Taban nɔŋ, ɣɛn bɛ̈ɛ̈r wääc ɣɔn kɔc. Na nɔŋ raan cä wääc këde ɣɛn, nɔŋ wɔ personality, nɔŋ raan loi këde baai, ɣɛn kääc ɣɔn yiic. Ku lɔn tuɔɔc yï Ŋɔ̈ŋ këde Mariaar. Yes, Mariaar ë wïïk, because raan tök kɔɔr Bor. Mana Mariaar ë nyaŋ, ë bï dhil bɛ̈n ke ŋadï, ë bï dhil a tënadhil ë Ŋɔ̈ŋ Bɛ̈ɛ̈r. Ku mënë run wäär kërou, ɣɛn tɔ̈ baai tïn ɣɛn kɛn. Ɣɛn tɔ̈ wën ë Ŋɔ̈ŋ ke luk, pan Mariaar acïn kɔn a dictating system, Ŋɔ̈ŋ Bɛ̈ɛ̈r until bï time bï lɔ. Kënë wäär, acïn Mariaar acï nyic ɣɛn, acie lui oppose. This is why cïn kɔc kënë Mariaar. So wään mäth gäi, ka ba yɔ̈ɔ̈k, Bor anyic daai, yïn thiëc nɔŋ, na bɛ̈n cam. So na cä wïïk, ku yï jam määr kɔc yïn, ku luel kënë loi tök, na të bäny cie thou, bäny cie biɔk. So you still get another chance. An example, bäny kuɔr paan Bor bï la liɛɛr, ake cï kɔc kënë Aliɛɛr Maŋiir. But ɣɔn cïn Aliɛɛr, cïn wïïk, wäär cïn wɔ bɛ̈n nhial, Aliɛɛr Maŋiir bï yen ka thou kënë ku piŋ Bor, cu luel Aliɛɛr, ye adhil yïn ë juëc bï wäär cï kärac, so löŋ ku piŋ kë. The same akër Majol Adol, ë wïïk dhaman ma jɛr gäi. But Makir wäär cï Bor bɛ̈n ku luel ayï Makir, ë time du yïn ë jɔl kuɔn. Ka woi na adë, ë na cä Bor. Yen ke caŋ kɔc juëc. Ayï thiɛɛn wäär, wɔ ke yï munafith wɔ raan cɔl Kima Jiëth, kënë mayor. But akën ke bï bɛ̈n. But an kën cï advertising system akën ke mayor, but wäär, akën bï dhil laŋ ë voice, bɛ̈n ke wäär bï na bɛ̈i 2018. So ye nyuɔɔth ya, caŋ yen wäär atëc piny, ë cï Bor jɔ̈ɔ̈ny cï rɛɛc yï cuk kɔn, ku ë cï maan, but wäär, ɛn ca thok maar thïn ɛn ke ya ku luɛl ayen, acï bï rɛɛc yïn aŋuŋ köl tïŋ. Ba cak atëc bɔ̈ bï Bor bï ŋuŋ. Can ni aköl, ke bï cie tɔ̈. So, ya gɔ̈k, alecku, ku yïn bï naŋ can de bï kääc wën ŋadï. Yïn Baidït, taban baai cie tëë. Na cï kɔc aa cak thok aa jɔt, ke we loi lɔ duɔ̈n. Ɛn wäär ɛn ë cï ë kuat acuk laar, so thiëëc ku tɛ̈ɛ̈k we luɔi cï compound wäär. Acan wäär cïn Jɔn, cïn döŋ kën wɔɔk, wo kɔ̈k Makuac, we try ku thiëëc ayɔ̈ɔ̈k luel ku Jɔn ayï, ku ka, ku thukul dɛn ka pär aloi, acuk bï contribute acan cï paan Bor cï bï looi. So luɔi kë, ŋadï, luɔi kë compound ben thiëëc ke thïn, yen kë caŋ tëë caŋ akuc yen wɔɔk, kɔc diaal cï bɛ̈n bɛ̈ny communities bɛ̈n. Ake cï pata 5 kilo, ba cal 5 kilo cï yen wɔɔk ku wɔ ya akuma, bï plan, bï ben cï wɔ cuk wei thïn. Kënë ya woi nɔn adë, ke tham ke ba dhiëc ku luui ke thïn, kɔ̈th cï dhïc aken wɔ tɔ thïn. Ku ɛn acïn kë luɛɛl yïn, yïn Makuac. Taban baai, kɔɔr consultation ya. Consultation yï looi electing commissioner, ba, can ba wɔ bï rɛ̈c cï jɔ. Lakin aliɛm tɔŋ yïn, and especially këdɛn Makuac nɔŋ de mi cï tuur wäär, bï, but that ye propaganda. Kënë now, ca lɛ̈k yïn nia, ku thäm ku bï naŋ kë cï lëk kɔc yen ke kënë adë kë tɔ̈. Ya, ɛn cï jäl wäär laar Baidït, ɛn thök bɛ̈ny yïn ke ŋadï, wäär laar Baidït, ë cïn të diɛn yïn Madiŋ. But yï ku lueel policy den Mabiöör lik, government to people. So wur diaŋ cï bɛ̈n athɔ̈ɔ̈c wäär, initiative ba yï thïn wäär Baidït. Pa, but sabotage wa looi sabotage, luel adɛ Makur, ke nɔŋ la ka wun nyan, wun nyan Athɔ̈i. So yen, ku kɔ̈k ke dieen, aya Athɔ̈i. So yen, headquarter Bor County is supposed to be Wërkuk. Aca ŋen kɔc akï la Wërkuk nɔm patik. So we request you, you say ba Wërkuk looi, you say, cär looi ke Madina, aa ka ke mayor, acie ka commissioner, because urban council a rural council. Pa yen ke liɛm, ku panda ku dhiël ŋɛnë, ku shukran. Ku cak leec, malec, ke ma diël lɔ, akënë jam, ku panda. Thank you, Honorable. Yo, Mayor, you do not gonna hear. Then I do, thank you. Thank you. Honorable Deputy Minister, Minister Walata, Deputy Minister of Government Affairs, Government of the Republic of South Sudan, Acting Commissioner of Bor County, the former Commissioner of Bor County, kɔc dït ke kanitha, Bishop the Diocese of Baidit, Athïn, Paramount Chief, ku jɔl a Sarathïn ke Baidit. Kɔc dït ke baai kur piny, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic ku rin ke panda. Ëkööl ë taban ë kööl tëkic, man ë kööl tëkic, wɔ ke bɔ̈, can buk rëër të wän week, buk cɔɔl të wän week, wek kɔc ke Baidit. Wo bï share në miɛt piɔ̈uduɔ̈n. Ëmën cï wo paanduɔ̈n bɛ mat, kɔc kɔ̈k cï bɛ bɛ̈n cï röt määr weyïïn. Kɔ̈k atiɛɛl cï bɛ̈n lɔŋ dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ku bïk lɔ wut Aŋakuei. Wɔ ke wɔ ye kɔc ke paan Bor, wɔ ke bɔ̈ cak buk piɔl wän week ku buk daai në miɛt piɔ̈nduɔ̈n, ku piɔ̈u miɛt të wän week. Wo yï wut Aŋakuei, ku dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, ku jɔl aa kɔc cï röt määr, ku cuk leec, ku cuk muɔ̈ɔ̈th. Bɛ̈n cï kɔc bɛ̈n lɔŋ week, ee bɛ̈n piɛth, ee bɛ̈n ye peaceful, ee bɛ̈n cïn ë jam. Yen ke dï piɛth ke käu röt aa luɔi thïn. Jam raan ku luel ɛn, ɛn mɛɛr ɛn wäär maath. Ku jiɛl dɔ̈ɔ̈r, ku jiɛl nhiɛɛr. Ke cïn teer ke ya ku piɛth kënë. Wek kɔc atiɛɛl we cuk ke leec. Aku tïŋ wuk Pathuyith, ku jɔl a paanduɔ̈n Aŋakuei yen cï we röt mäth. Yen Aŋakuei nɔŋ wɛ̈ɛ̈r cï cɔl yïn wën. Raandun cï bɛ̈n arëër ba lɔŋ tï, ku le bɛ̈n, ke ye bï ɣɔ̈ɔ̈r, ye nyuɔɔth cï bɛ̈n la thïn. Ku kɔckun cï bɛ̈n, kun cï jɔl rin tɔ̈ aliɛɛr cï lueel. Na de ke kɔ̈kë, ake tɔ̈ toc Pariak. Ku na cï bɛ̈n cï ɣɔn, ke ke thɔm keek, ba ke nyuɔ̈ɔ̈c ya baai. Ba ke nyuɔ̈ɔ̈c baai, acan piny ee piny dït Aŋakuei, ke piny rɔt kedhie. Ke ba ke kɔ̈k ba ke nyuɔ̈ɔ̈c, en ke maar, maar en ethok jam ɛn. Ciɛɛŋ diɛt, ee ke cɔl unity cieŋ. Ku kɔc bï dhil aa cieŋ ë dɔ̈ɔ̈r. Ee wun Aŋakuei, ee paan Bor. Ku kɔc bï dhil aa cieŋ, ku kɔc kɔ̈k baai, ku kɔc baai aa cieŋ ë dɔ̈ɔ̈r. Bor Town, yen tɔ̈ wɔ thïn yen wɔ ɛn. Bor Town ee paan Bor. Bor kek, kek aa kɔc kɔc nyuɔ̈ɔ̈c. Kek aa host, kek aa kɔc nyuɔ̈ɔ̈c kek kek. Kek jɔl a paan Jɔŋlei. So my appeal to wek, wek Bor, kɔc ya bɛ̈n, Wek amär, yek kɔc paan Jɔŋlei, yek kɔc paan South Sudan. Agut acï Elvis kɔc ya bɛ̈n lɔ̈ŋ wek, ke ku bï kɔc ku bï ka maar wek, yï ku bï ka ciëŋ, ke ke wɛ̈t amɛ̈th kɔ̈k wek nyïïr ë kɔc kuɔ. We want unity. Ku ca raan cïn amär, raan cï bɛ̈n raan cïn raan, ku cï cɛn ciëŋ en ke yï bï raan nyiɛc juëër. So I'm appealing to you, wek kɔc paan Bor, ku issue of peace in Bor Town, ku unity in Bor Town, ku Bor aa lööm ke paan kɔc kedhie kɔc kɔc bɛ̈n thïn. Këdiɛ̈n ee kë cɔl wek wek Bor, an kɔc aa lëu bï wek aa luɔk, an wek aa luɔk käpiɛth. Narrow mindedness, ade këde paanda, këde paanda, acïn raan nɔm pïïr ëtök, cï kɔ̈k kɔ̈k. Na yïn ëtök, ke yïn cï raan pïïr ë tuur nɔm riɛl island. So please, ku wek kɔc rɛ̈ɛ̈r in Bor Town here, ku bï Bor Town aa lök, ee paan kɔc tɔ̈ thïn kedhie. Wek cä ke leec, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Jam ë tënë apology. Ɣɛn raan cï toc, I Honorable Samuel Ateny Bey, bɛ̈n jam on his behalf. Aliɛr. Baidït weye! Bor County weye! Bor County weye! Aya, Honorable Alier Samuel Ateny, the National Deputy Minister for Cabinet Affairs. Other protocol atɔ̈ tëden, youth leaders, Salatin, ŋɛɛr acting paramount chief keek, diäär ku röt thii. Ku cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Ee yen a raan kääc tënë, ɛn cɔl Aliɛɛr Lir Makec, Makec Aliɛɛr, ɛn Executive Director de Bor County, ku ɛn raan Baidït Payam. Yen kääc ɛn thïn ëköölë, ɛn kääc yen Commissioner de Bor County, ɛn ya acting Commissioner. Commissioner duɔ̈n, Honorable Samuel Ateny Peny Ariik, anɔŋ ë government function, mission cï lɔ, cï lɔ 2 years, ku ke lɔ duur. Ku man jiɛɛm wɔ ke, atɔ̈ dhil ke bɔ̈. So by God grace, ka bï cök baden, assembly. Ke yen ba lueel wek kɔc kuɔ, kööl ë miɛt cɔɔr arëët, acan buk kɔc aa tiɛɛl, buk ke receive, ku wɛc kɔc ke Baidït, ku kɔc ke Bor County. Ë kë ca looi ëköölë, wek dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ku wek ŋa pei. Yen ke yen kɔc nhiam, kɔc ke baai kedhie. Can acïn kë rɔt looi bï cï raan ë looi ye. Ku na cï raan tök looi, ka jël kɔc ke nïïm lɛɛi. Man cï wek looi ku wek dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, aŋa kuc ëbɛ̈n abï nhiam yen, ku Baidït ëbɛ̈n abï nhiam yen, ku Bor County abï nhiam yen. That mean, na nɔŋ raan den dɛ cï bɛ̈n nɔŋ en, ku ke loor ë luɔɔrë, ka dhil a message nɔŋ en abï rɔt dhil a juiir, ku abï raan dɛ abï loor kë ca loor ëköölë. Ku mabruk alaikum. Kënë rou, idara cï rɔt looi, kënë ni payam cï ke bɛ̈n bei, apiɛth ënɔŋ wɔɔk, ku acïn kë wɛ̈ɛ̈c ënɔŋ wɔɔk ëmënë. So wek kɔc wään nɔŋ atɔ̈ weyiic, man adekë baai cï rupë puɔ̈u tai tai, cï puɔ̈u tai tai tɔ̈. Baidït de ke Baidït. Ku Kolnyaŋ de ke Kolnyaŋ. Ku Anyidi de ke Anyidi. Ku Jalle de ke Jalle. Despite ku naŋ new administrative unit. So acïn kë ke rɔt. Aya duk ake tek yiic, go ya lɔ rɔt kɔc thok. Go cïn adhiɛk cï wääc tɛ̈n tɔ̈ ya. Kë buk looi ku akuma de county. Ke new administrative unit cï decree duaarë. Wɔ bï administrator jidïr, abuk ke lɛɛr thïn. Acan bä tha necessary procedure cï döŋ, bï ke jäl completed. So kënë, akɔɔr ba nyic, so në wek community jidïr, ku lɛc darin jidïr ke bɛ̈n nɔŋ wek, ku wek duɔ̈k bï gäi, ku wek cie kɔc jidïr wek yic luɔi wën thɛɛr, na tim ba luk cooperate wën keek, because käŋ ke ruaar bï rɔt looi. Number one, abï aa jidïr nɔŋ wek. Number two, resources abï ke dhil tei. So, ku kë yïn naŋ resources, yen ke yïn naŋ tëër. So, akɔɔr ba wek thiɔ̈k wai piny, ku na lak mïth kuɔn, ke ke ya ke yöör ë payam thɛɛr wäär ke yïn lak ke tëë, ke tɛ̈ kek piɔ̈ɔ̈th piɛth, piɔ̈ɔ̈th piɛth, piɔ̈ɔ̈th piɛth arëët. Kënë ke lɔ ba thɔ̈r week. Kë we Aŋakuei. Kërë kɔ̈k aa tiɛɛl, kënë akuaar. Ë bän ŋicku. Yen aril aril, ku akɔɔr bï we kɔc kuɔny yen. Piny wäär cï lɔ, ë cï riɛk aril bï kɔc aka ber bɛ rɔ̈m. Commissioner de Bor County, committee acï bï kuany. Committee bï lɔ tooc, committee ŋaar ɛn, kɛn executive director. Ku jɔl a director bï lɔ CID Bor County, director police, wɔ cï bï lɔ. Wɔ cï kë cuk lɔ tïŋ, acuk lɔ tïŋ. Ku lon acuk bï looi, acuk bï looi, ku cuk yöök man ë ke nɔŋ kɔc kɔ̈k, cie bɛ̈n ë maktabi. Kë cuk bï looi wɔ akuma, wɔ cï bäny ke baai de, bäny Aŋakuei ëbɛ̈n acuk bï cɔɔl, ku cɔlku bäny ke Biɔŋ, ku cɔlku bäny ke Pathuyith. Ku cɔlku keek kë cuk looi, kë cuk looi, acuk lueel luŋ cä lir kut en cï luɔn. Cïn e lueel ë barden ë cɔl Kuaŋ Ŋuäär en yen kɔc rɔ̈m thïn, anɔŋ nyin tɔ̈ kaam ë cï lueel nyin ë cɔl Kuek Arëu. Abï na tiɛɛl, abï a dep lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ la lɔ̈ŋde. Yen ë däŋ nyaŋ. Ku Akuak abï a dep lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ la ciëër. Ku luelku week, luŋ ɣɔn cï looi alir kut acïn raan cï dhum week. That mean, luŋ kënë dhum, ku we cï agree wën ruling cï rɔt looi paŋë, ë cä gam. So week, ë luŋ ɣɔn ka cuk dhökic. Na nɔŋ raan nɔŋ kë lɔ rɔt we piɔ̈u, cï lɔ dhum luŋ ɣɔn alir kut. Lɔ kuany lɔ dhulë ku lɔ tueŋ, ku acï tɔŋ bï ruk kɔɔr, wɔ akuma de county. Kënë ka cuk bï looi. Ë kɔn cuk looi, ë bɛ la dhökic ëmën, kɔc aa la tooc, Akuak aa la tooc, kɔc aa tiɛɛl aa la tooc. Ku kɔc aa röt piööc ë jam ë wël kɔ̈th. Wël kɔ̈th kek aa ke jadid arëët, ku cɔl yï cɔk jali. Ku kë cä piööcë, wek Akuak wën kɔc aa tiɛɛl, akɔɔr bä pɔ̈l ë köölë le tueŋ. We cï lɔ wec maktab acä liɛm nɔm, na bɔ̈ ŋɛk, ke bɔ̈ ke luel dïïtë. Luel tëër yiic, na ben ŋɛk bɛ bɛ̈n, ka lɔ bï kën ŋɛk bɛ wɛɛl piny. Na le kɔɔr, acïn le yök. Duɔ̈k baai, duɔ̈k ba muk wël kɔ̈th. Ee kënë, akɔɔr bä pɔ̈l wën kë wäär cï looi. Ë man thiɔ̈ɔ̈kë, kaŋ wën kɔ̈th ke dhorou atɔ̈ tooc ënɔŋ kɔc aa tiɛɛl. Kaŋ wën kɔ̈th ya ke dhorou ë thoŋ Jiëëŋ atɔ̈ tooc ënɔŋ Akuak. Ku na bï ka bï jam, ku ka nyïn, ku ala nyïn juëc juëc lë ku ye wan. Ee wan, ee wan, ee wan. Kë bï tɔ̈ thïn tɛ̈ɛ̈n, të cï wek bɛ̈n, ke tɔc, the entire tɔc Aŋakuei ëbɛ̈n bï shut down, bï thiëëk, bï akuma bï thiëëk. Kën ye gɛ̈i kënë. Acan a thiëëk yen, ke ke nɔm lu, ë cɔk. Because a thiëëk ëbɛ̈n, ka cïn ëbɛ̈n ke thïn, ku ka ya bï cɔk, ku na cɔk kɔc, ke ye bï bɛ̈n kɔc nïïm. Ku wɔɔk, na thiëëk ku tök, ke duɔ̈k luel cïn police nhial, police abuk deploy, ku lɔ̈ŋ abï kɔc aa tiɛɛl cam, ku lɔ̈ŋ abï Akuak cam, alɔ ye bɛ̈n wedï. Ku na ka röt piɛth, ke dɔm thok ëkööl ë cïn kɔc lɔ̈ŋ, ku kɔc aa mat, ke cïn kë bï rɔt bɛ looi. Ca kɔc tɔ tooc, ca ke keek, ca bɔ̈ biic. In peace, ca ke ca bɔ̈ biic. Otherwise, abï cɔk abï jɔl wek. Cɔk piɛth arëët. Because a thiëëk mën le thiëëk alë kë cɔk bɛ̈n awek. So, thälkë wël kɔ̈th, kul kul, because anyiɛɛi, cak aman ku cɔl raan wek ku jiɛɛm. Ka cït kë lɔ bï raan gɛ̈k ëbɛ̈n abï kɔn bï kul abï thök. Kë liel akɔɔr bä pɔ̈l. Ke wek bäny ka Akuak. Wën bäny kɔ̈k aa tiɛɛl, yïn Maluk, yïn Maluk Wööc, ku yïn Yɔɔr Duk. Yïn ya lɛ̈k wek tɔ̈u wek, baai acie muk piɔ̈u thok. Kɔc aa röt päl, yen ka yen wëi yïn ke tɔ̈. Kë la kak kën week, pälkë. Na cäk päl ku le thök, ke bï kut wek. Akuma de Ateny pec ë këdï lɔ kën kɔc na lɔ rïïr rïïr. Ku abï raan dɛ̈ bï wek kony, cɔk ya jël raan dɛ̈ baai. Kënë wɛ̈tduɔn. Ɣɔn ë yemɛn, ke ɣɛn acï kɔc, an, Honorable Alier Akeny, aba welcome bï kɔc ke bɛ address. Honorable, welcome. You are not go. Not go. Tɔ̈ hotel yic. Acting Commissioner, Bor County, Lin Makuei Alier, Doctor Gor Mayor, Bor Town, the last former Commissioner, Bor Town. Kɔc cie kulu cä thiëk, kul dït aa piny. Wek ca muɔ̈th. Raan ëbɛ̈n cï bɛ̈n kɔ̈k ku community, salatin ku community, kɔc dït ke baai cï bɛ̈n, wek wede wek ca ke muɔ̈th. Yen bï de ruu akɔ̈l ë cuɔl. Acïn kë dït ba bɛ lueel. Kë tueŋ yen ba lueel ke advice nɔŋ kɔc cï looi, ajuɛɛr piɛth cï kënë. Ka looi keek, we shabab, we kɔc dït ke looi, ka bï kɔɔr ba consider. Kë tueŋ, ajuɛɛr cï ŋic biu, yen pol jadid, ku cɔl jam koor. Kë muhim, wël na cie ke lël kɔc juëc, cïn en yic, yani, riääk tɔ̈ thïn. Kë muhim ë kööl yic wën, ee ke shabab bï bɛ̈n bï naŋ fursa bï ke dït. Ye ya bï looi, ku ke piöl bï ya. Cän kënë cɔl celebration. Kënë ye thank you, aa guur ba ya looi. Organization wën apiɛth. Ee kë ye jam, të tɔ̈ nɔm kɔc diäk. Agut anɔŋ raan ë bɔ̈ Juba, zaman koor kë bï dhuk, kë bï naŋ that flexibility. Abï jam thök saa 4, ke nɔŋ fursa lë ben thök. Abï jäl daai aa yiɛm ku lɔɔr, can yïn ye daai ye consider. Dɔm dït den ë ya pol. Agut bɛ̈ɛ̈i piny acïn raan ë piny ëtök wën. Wun cï lueel kek, wun lueel ye raan ëbɛ̈n cï rɔt piny. Aca piny degree ke 15 class. Kë nɔŋ dït cï ënɔm. Ba këriëëc ëbɛ̈n, wën dïïr, ke bï them bï naŋ dhaman, ku pol bï dïïr. Kë rɔt bä bär, Na de kë yen kë loiku, acuk confirm yen akököl piɛth. Acuk lueel wodhie, ee kë piɛth arëët. Lakin acän bï ya kë piɛth ë luɔi yic, ka ke kɔc bɔ̈, kura bɛ̈k, ee bɛ̈ny. Ku bɛ̈ny kun yïn cak wun ku nyaar, yïn jiɛɛm wun. Wun kɔc piɛth. Ku bɛ̈ny piɛth wël, ë ka yï cäŋ piath. Cän cäŋ piɛth ë rɔt gɔl wël piɛth. Cäŋ rac, ë bɛ̈n wël rac yiic. Tɔŋ tuɔŋ ëbën ke piny nɔm, ka tɔ̈ baai tënë aya ke ŋiɛ̈n agɔl wël, agɔl wël rac. Bï bɛ̈n ëbën aa lëk yï tɔŋ. Ku tɔŋ ë bï aa riääk. Ka kë kaar ba lueel, acän bï aa kë piɛth ëkënë. Ke wɛ̈t wën cït Gordon, Sultan Gordon, anɔŋ cï lueel ke kɔɔr piŋ apiɛth. Jam ku lueel, kɔ̈k atiëër, ku kɔn nɔm teer kënë ke tooc, akɔɔr bï naŋ dhamandï, akɔɔr bï juëc, ku bï naŋ dɔ̈ɔ̈r. Wën ë muhim, acï rɔt looi, cï celebration looi ku tënë, ë ciɛɛn. Ka loi rɔt ke endorsement, ku mushakil en rɔt la looi tooc. Ka dɔ̈ɔ̈r bï ke nyuɔ̈ɔ̈c ku bï jam, bï ke cï ŋɔ̈ɔ̈c kɛmken, bï ke puɔ̈l, bï ke muhim. Ku këde kɔn rɔt akuc ku looi. Bï Gordon, bï lɔ ku duya. Ku ba looi wɛ̈ɛ̈r abac, kɔn bï lɔ ku ba looi. Ku dhiɛl ku wɔ bɔ̈, këden, ku dɔ̈ɔ̈r ku tɔ̈. Kerou, yen, wën rïïc cï ke lueel kën, cï Gordon acï lueel yadë. Promotion loi rɔt payam, duɔ̈kkë luk bï ya tek thok. Aca tek thok kamkuɔn. Täŋkï bï kë we mar, ku thɛɛr bï dhiɛl kï wek mar. Acï Mathiäŋ cï abɛ̈n bei kë payam, ku bɔ̈ tɔŋ bei kë payam, ku bɔ̈ ŋa bei kë payam, ku we instructions kuɔn ke tɔŋ thɛɛr nɔm by the community duɔ̈kkë riääk. By the community, ku jai kë ye community duɔ̈n association, wo mani. Ënë ke cäŋ de wek kɔc ke Jalë. Acie na raan tök cï döŋ rin ke Jalë, kë yïn ka cï ke päl ke yen. Jalë acie kë Jalë, ku tɔ̈ Buɔɔrdït, ku Alian, ku Juëc. Kë Jalë community. Unity ë muhim. It's very important. Baidït, ku cï raan cï rin ku Baidït löŋ, ka dhiɛl cï piɛth. Acï cuɛr goi, acï ayï lëu rin ku wodhe wadiäk. Löŋ, ka ka kuc, ku yïth. Acï ayï lëu Baidït community association, acï riääk. Awun nɔŋ raan bɛ̈n rin kë yïn löŋ baden ku lueel an, ke Baidït. Ke kïn, na ye opinion de yen töŋ ye, ke ka päl ke ke rin ke raan ëbɛ̈n. Lakin na nɔŋ payam töŋ cï cɔl Baidït, alë kë cï pɛ̈l yen, jai Baidït ke Baidït community. Cï man yen Bor, yen Bor community. Aca county cak bɛ̈n bei ke juëc baden, ku Bor community abï jai cï tɔ̈. Këde muhim, ë mɛ̈th ë cï tɔ̈ ke baai. Ke luɛɛl, yen, cieŋ ë lou, ke very important. Kë wën cï acting commissioner cien jam. Ca tïŋ man ë bɛ̈ny kɔ̈k, bɛ̈ny bï kɔ̈k ë Junub. Kɔ̈k ke kïn aröm thɛɛr, akë nïm agör ku rɛ̈ŋkë. Na kɔɔr kë ke röm, kɔɔr cuk ke cï dɔc yiëë cän ŋö? Lueth ajuëc, lɔ ka yiëë cï wuöör. Yïn raan kɔɔr bï kony, acie yiëë cï bɛ̈ɛ̈i lɔ yiëë. Yen ë wɛ̈t wën ayam muhim. Raan kɔɔr bï bɛ̈n ku wɔ bï kony, Ku dɔ̈ɔ̈r bɛ̈i, duɔ̈kkë jam, duɔ̈kkë lɛ̈k lueth, cän bï kony. Na la kɔc dak, ku pɛ̈l week, ke cïn të le gur, ke bä run ë nïn kuɛny abac. Cï ka loi röt të dhiëëu cï bɛ̈n, kï rɔt kɔn looi wun thɛɛr. Tïï kënë duk, bï röt aa nɔ̈ɔ̈ŋ, thïn ku miäk duur aa den dïïtë. Kï rɔt kɔn looi, ku cak ku köl la. Lakin, acan kɔc rɛɛc wël ke, kɔc bï lueth ke aake päl, ya ke wël lueel. Ku guur, yen thöŋ kë röt wën, wën yï Gordon. Wël bä ya lueel, bä yen yï looi. Bï raan muk, cï bï ya lueel ka maana, cï wɛ̈t ye piŋ. Ka cïn kë yïn a bɛ̈ny, yïn bä ka lath. Ayï bɛ̈ny, yïn bɛ̈nyden, ke raan abï yï dhil a piŋ thok. Wɛ̈t abï lɛ̈k kɔc aa kuath baden, lënë ke yï. Acï yen bäny dhaman, kë täŋdu, täŋdu ku wëlku kek aa yen ke baai muth dhaman. Yen ke yen bɛ̈ny wäär yen ke cɔl bäny. Ana mada ye ke cɔl bɛ̈ny. Akɔk raanë, akɔk raanë, akɔk raan cɔl kënë. Cän baai akääc wɛ̈ɛ̈t wek dhaman ku täŋdu. Acïn kë rɔt dɔc piny të muk, ke rɔt gɔl nɔm yïn, ke rɔt gɔl nɔm yïn. Kɔc ayï ke piööc, bï wëndu ya piŋ. Acï wëndu piŋ, ke wën jäl, ku wan keek. Akɔɔr dɔ̈ɔ̈r, ku cï kërë dɔ̈ɔ̈r, ke yï ke muk wëde. Ku ka ye bɛ̈ny dɔc, ku mac, nɔŋ ë cï baai riɔ̈ɔ̈k. Cïn nɔm wɛ̈t yïn cï lɛ̈k ke, ku liu kɔc. Kɔc bä wecin dɔm, ku le kɔc ka kuath, bï dɔ̈ɔ̈r bï dɔc bɛ̈n. Kuɔny kɔc. Ɛn ë kɔɔr bä jam wën, yöŋ cïn akuɛɛc cï ke cɔɔl kë piɛth yiic. Ke cä wä piɛth de bï nɔm kë cï lueel. Wël wën ee wël kɔ̈k kɔ̈k dɔ̈ɔ̈r. Ee raan loi yen, ka bï jäl kɔɔr kɔc bï kɔc tëde jak wek we bäny. Täŋkë cï kɔc bï luui wek dhamandun. Raan ë muhim, ënë wek bï wɔ piɛth ŋuɔt ëköölë. Raan ë muhim, ënë wek wɔ paan America piŋ, ku cï baai piny nɔm bɛ̈n tiaam, kek aa juëc awär kɔc, ku aa rëër awär kɔc. Cï kɔn röm, ca kɔn piŋ, cï kɔn röm, alë bï röm kenë kɔc kɔ̈k. Kɔn rɛc wël ke, ë cï na cï röm ke pei, cï dïïtë. Wën raan tök cït man yïn ke ye muk. Ë raan tök cït yïn. Ka le kɔc wäär ku luɛɛl man cï wɔ, man yï wɔ jäl lë buk lɔ kör yï la jat, paan kawaja, yen ayï lɔ yök, yen jäl ë ke raan. Ë raan cït mandun. Ku ba yï kɔn, yï kɔn ciëën yï lom bï ya paan piɛth, yï cäŋ ku bï bɛ̈i. Ku tɔ yïn ë wëndï, kɔn ba yï wëndï, yï kɔn yï lom. Ye kɔc piɛth yïn kɔn ba ke muk, yï kɔn ke luui nɔm ëtï. Ku lɔ thïn ke looi. Ku ke wɛ̈t ke kɔc. Ku na ye raan cie tak, yïn cie tak wakɔ̈u, kɔn ba paan yïn, yïn cieŋ thïn. Bï na ye kɔc muk kek bï yak piɛth yïn. Ku cieŋ kek bï yak piɛth yïn. Aye la bɛ̈n paan kawaja, acï daŋ run ke piɛth bï paan kawaja. Kï jal woi nhial cɔl mara, yï kɔn ta, kɔc cɔl wok raan tök. Rɔt ku yïk tɔ̈ɔ̈në. Ëtï na liu tɛk. Wär jal cɔl kɔc tik ye riit, wɔ wär ke kɔc tɔ piny nɔm. Kɔc tik ye riit wël nyin. Alë guɔ lɔ paan raan, lë ku lɔ luui lac. Alë guɔ lɔ kör miëth nɔm raan dɛ̈. Cï thiëëdu yam. Ku wën cɔl yic thiëëk. cï rɔt looi thïn. Ka wek, ë cöŋ ë lou yen ke muhim. Ku wël dɔc apuɔl wël cï baai le tueŋ. Ku ke cï cɔl muk. Ba teer cï ke riak muk. Ɛn kë baai naŋ anɛi kë thiin koor cɔl kɔɔr bäny, thiin bäny. Association, Shabab community. Ku ke naŋ ateer, ku ke naŋ group, ku ke le tueŋ yïn. No, but so much difference. You don't move ahead. You don't go nowhere. Yïn raan cï bäny, tëër kënë yïn yï man, ku ŋun thou. Yïn kuc raan de kë raan ëbɛ̈n nɔm kɔ̈u raande. Ale jäl kënë kɔ̈kke, yïn ënë kɔ̈k ku kuc lɔ nɔm. Ku en cï lɔ tueŋ, Africa. Ka culture kɔɔr ku buk geeri. Ku culture acï lueel kënë arac. Këdï yïn cï lɔ kɔɔr kɔɔr. Ba cuk bɛ bï lööm, acï wɔ le tueŋ abuk thɔl. Wɔ bï lööm këpiɛth cï kɔ̈k kɔ̈k le tueŋ. Wek ca leec, cï jam arëët, ade cï wël lueel wën, wek aa piɛ̈n. It was confirmation, and everywhere confident building. Paan ya paandun legally. Acïn raan bï kuöc dhïc të cïn yïn ala raan apiɛth. Acïn raan bï kuöc dhïc të lueel yïn we raan apiɛth. Kënë confirmation. Ku bï la cäŋ cï röt kɔc piɔ̈ɔ̈th bï dhöl ë kööldɛ, wɔ kɔc cï bɛ̈n thïn, wɔ kɔc cï piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr, atɔ̈ wecin. Ku cïn raan lueel en ya ku lueel en kë duɔ̈n wä luɔidu. Cï bï aŋö? Ë abï wɔ yï piɔ̈ɔ̈th wajä, wek ca leec. Thank you so much. Ku kë luk gɔl wɔ lon yïn bɛ̈ny pïïr, ee gɔlku në lɔ̈ŋ, ku wɛ̈ɛ̈tdu Nhialic Nyabɛ̈ɛ̈r. Aberku guur man ë Bɛ̈nydït në lɔ̈ŋ, yïn tɔ̈ wën wɔ Bɛ̈nydït tɔ̈ wën, yïn col wën wɔ ŋö yïn Nhialic tɔ̈ yïn Nhialic da thɛɛr, yïn cïn gɔc, yïn cïn thök, wɔ ka naŋ gɔc, ŋö yïn ke cak wɔ, yïn Bɛ̈nydït. Ku na ca wɔ lööm, ca wɔ waak riɛm ë Yecu Kërtho Wëndu, ku abï ciën thök Nhialicda. Ee kënë cɔc ala tueŋ Bɛ̈nydït ke kë cï pial në ye köölë, ke ya thiɛɛi Bɛ̈nydït kaam de kɔc ke bɔ̈, ku kɔc ke luɔl kɔc. Bɛ̈ny pïïr, cï dɔ̈ɔ̈r bï tɔ̈, ku jɔ kɔc cï ke yök ke kɔc tɔ̈ tuɔɔc aya, ku man kek nɔŋ dɔ̈ɔ̈r. Nhialicdan kɛmken, yen ke yuku lɔ̈ŋ Bɛ̈nydït tënë, bï ke tɔ̈ ke lɔ yum, Bɛ̈nydït kɔc cï bï tɔ̈ ke nɔŋ, bï tɔ̈ ke nɔŋ mac, bï tɔ̈ ke nɔŋ dɔ̈ɔ̈r ke raan ëbɛ̈n, ku bï kɔc ke nhiaar, bï ke ya riëëu në kɔc kedhie Bɛ̈nydït, bï rinku ya leec Nhialic Nyabɛ̈ŋ. Në dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ yïn Bɛ̈ny pïïr, paan ë Baidït, man yen paan ë Aŋakuei, Bɛ̈nydït, në köölë ye paan ë dɔm duɔ̈ɔ̈r, col akɔ̈k kuɔn tɔ̈ tooc, tɔ̈ tooc yɔu. Ka ye piɔ̈n ë baai, paan ë Jiëŋ Bor ëbɛ̈n, wɔ ye dɔ̈ɔ̈r ë ku ŋɔ̈ɔ̈th Bɛ̈nydït, bï baai bï nɔŋ dɔ̈ɔ̈r, bï kɔc wɔ jɔt tɔŋ, kɔc peei, kɔc mec, ba ke jɔ̈ɔ̈ny yïn Nhialicda, ba ke jɔ̈ɔ̈ny Bɛ̈nydït, bï cïn raan bï tɔŋ jɔ̈ɔ̈r, Bɛ̈nydït, paan ë Jiëŋ Bor, baai tɔ̈ ke dɔ̈ɔ̈r, Bɛ̈nydït, kɔn cuɛi kër ë bï rɔt miɛt ku toc, baai nɔŋ dɔ̈ɔ̈r, ke yïn buk ya leec Bɛ̈nydït, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Awädan tɔ̈ nhial. Rinku abï ya riëëu, cɔl cieŋdu cɔl bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔl looi në pinynɔm cït piny nhial, ye wɔ miɔɔc në ye kööl ku ya cam, ye wɔ puɔl kärɛckuɔ cï man yï wɔ kɔc kärɛc lu wɔ puɔl, duɔ̈n wɔ cɔl them, ye wɔ luɔ̈n kërac, cieŋ ë këdu, riɛɛr ë këdu, muɔɔm ë këdu athɛɛr. Amin. Nhialic cɔl wɔ rir. Athiɛɛi Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhiɛɛr Nhialic, mɛ̈n ë Jɔŋdït Lajik, au bï ke ya tɔ̈ kën wɔ wedhie athɛɛr. Amin.